Суьйре дика йойла массеран, марша могушдойла. Муха ю вай? Маршалла. Вай статья йоьшу вай, я хӀун ду вай, как там, готовы? А, ничего, дика хир ду, статья 6 ю вай по счёту. Ю, по большому счёту, мы и морально подошли уже к этой статье, потому что вот эти вот статьи, ну, радикально, так сказать, вывернутые наизнанку, мы уже обсудили, по большому счёту. И вот нормальное русло, так сказать, жизни, внешней политики и так далее Чеченской Республики. Ну, давайте прочитаем статью сначала. Статья 6. В своей внешней политике Чеченская Республика, уважая права и свободу народов, руководствуется общепризнанными принципами и нормами международного права. Она стремится к всеобщему и справедливому миру, основанному на общечеловеческих ценностях, к тесному деловому и взаимовыгодному сотрудничеству со всеми странами. Выступая за расширение международного сообщества, основанного на господстве права, Чеченская Республика может входить в международные организации, системы коллективной безопасности, межгосударственные образования. По большому счёту, всё чётко высказано. Ну, сами вот эти две, так сказать, фразы, или как их там называют, абзацы, да? Два абзаца у нас в этой статье, и в обеих абзацах чётко выражена мысль статьи, что внешнеполитические связи у нас будут в смысле основываться на международном праве, соблюдая, уважая права и свободу народов и руководствуясь общепризнанными принципами и нормами международного права. В общем-то, здесь и комментировать нечего. Мы стремимся, значит, влиться в международное сообщество на общих правах. Не какие-то там новшества вносить или, наоборот, отстаивать какие-то средневековые или даже до, значит, исторические какие-то там традиции, обычаи, и даже не нашего народа, а, в общем-то, других народов, одним словом. Наша задача, значит, соответствовать международному праву и влиться в международное сообщество государств соответственно этим правам. А это значит, вот по этой Конституции у нас получается полное соответствие. Вот соответственно этой Конституции, если мы восстановим наше государство, и если наши граждане будут, значит, придерживаться вот этих вот международных прав, и в соответствии с этим выборы сделают и всё такое, в результате мы получим, значит, встречные движения международного сообщества и вольёмся в ихнее, значит, общество как полноправный и полноценный, значит, член этого международного сообщества. Вот насчёт выступая за расширение международного сообщества, основанного на господстве права, имеется в виду расширение каким образом? Мы туда вливаемся, уже расширяется международное сообщество, да? Точно так еще, если мы способствуем или там принимаем кого-то, или помогаем кому-то, значит, это международное сообщество будет расширяться, но оно будет все время расширяться только на этих международных правах, вот этих, где уважают права и свободу народов, где руководствуются общепризнанными принципами и правами, нормами международного права. Вот в этом отношении, когда говорится о том, что мы имеем право вследствие того, что мы вот выполним вот эти вот функции, вольемся в международное сообщество, мы остаемся суверенным государством. Но наше суверенное государство имеет право по нашей Конституции и, значит, при определенных условиях мы, если нас это интересует, только если нас это интересует, а нас это очень интересует в данный момент, мы, значит, можем войти в систему коллективной безопасности. На сегодняшний день нас очень привлекает НАТО. Это вообще на сегодняшний день это решаются многие вопросы безопасности, защиты. Если бы мы были членами НАТО, представьте себе, в 90-е годы ничего бы, никаких войн. Представьте себе, каждый из нас, вот тот, что имел, имел бы, и еще вот за эти 30 лет процесс наращивания экономического, морального, духовного на тот базис, который был. А мы сегодня оторваны от этого, и нас почему-то все, и соседи, и тираны, и сбоку, и слева, и снизу, и сзади, везде все толкают в какую-то, к обрыву, к какой-то яме. Ну, видимо, заинтересованы они в этом. Но нам это не интересно. Мы хотим жить и жить хорошо, с удобствами, комфортно и соответствуя международному, значит, праву, влиться в международное сообщество как полноценный и полноправный член этого сообщества. Ну и международные, межгосударственные образования, это вот понятно, да, что это ООН, там, ну и прочие, если будут там Европейский Союз, мы с удовольствием бы, ну, понятно, я думаю, это ясно. Вот мы имеем право, и вот по нашей Конституции нам все двери открыты для этого. Но по этой же Конституции мы имеем право вступить и в Исламский союз, и в восточные какие-то блоки и прочие удовольствия. Тоже там никаких преград и для этого нету. Вот. Если какие-то вопросы, пожалуйста, если, может, кто-то хочет что-то добавить, тоже двери открыты. Парам, баркалла. И, значит, попроще аьлча, нохчийн маттахь аьлча, хӀинца и ООН елахь, важа Евро хӀун елахь, важа елахь, цара хӀан-хӀа бохуша, тхоьца царна товш дац хӀара хӀума бохуш. Эца вай статья тӀехь дац, и дац, и цара хӀан-хӀа эр долуш хӀума дац вай. тӀехь. Даций? Иштта бохург дуй хьан? Абсолютно. Вай не просто не противоречит международному праву и международным законам, и, ну, понятно, да? И вообще не нарушает никакие права ни граждан наших, ни свободы не нарушает. Но наоборот, проговаривает, вот в основных статьях проговаривается, именно подчеркивается и о равноправии граждан, и социально, и духовно. Все, что хотите, пожалуйста. Лишь бы вы в соответствии с международным правом это делали. Наоборот, в этих определенных статьях постоянно подчеркивается, чтобы соответствовать, чтобы не выходили за рамки, чтобы не диктовали, не нарушали права граждан. Не в смысле там царих тардала гӀерташ ду вай, а в смысле того, что вай къоман, вай пачхьалкхехь волу вахархочунна цхьа а зе ма де, паргӀат лелийта, шен ойланца, шен бахамца, шен таронца, шен ойланца, шен вистхиларца, все свободы, все свободы, свобода, значит, слова, свобода вероисповедания, свобода, ну, одним словом, все свободы в нашей Конституции очень даже подчеркивается, что они есть. И человек защищен нашей Конституцией от всяких, значит, притеснений в этом отношении. Никаких ограничений у него нет. Единственное, он должен не мешать другим, не навязывать вот эти вот свои личные там интересы, желания там и религиозные, духовные, там, воззрения какие-то, идеологические. Он не должен навязывать это другим. Вот иштта хӀума ду-кх. Это очень, даже можно сказать, что у нас образцовая конституция в этом отношении. Ай хаттарна жоп дали аьлла хета-кх суна ас вай. Фарама, баркалла, дика жоп дара, гӀехь тӀаьхьакхуьуш, и тӀаьхьакхиа луучунна хӀетте-ветте дика ду иза. Оцу хӀуманна юкъехь хӀинца и дехьа берш, сехьа болчарна, даже Ӏарбой болчарна, вукхарна дац противоречить деш хӀума дац. ХӀинца и тахана, и вай, хӀинца ахь йийши-кх и статья, иштта, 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 иштта аьлла. ТӀаккха хӀинца и вай действительно чӀогӀа а ю иза, адамалла ю цуьнан царний дац, юьхькӀам болуш ду и международ. ТӀаккха хӀинца сопоставить я цхьа хӀара ю аьлла государстве, иштта вай санна иштта конституция ю аьлла цивилизованный цхьа государство я ю вай иштта цхьа обозначить я, иза он движение хир, скорее всего, иштта цхьа сопоставить ца йо иза. ХӀара уггар цивилизованный государство ю, хӀокхуьнан царний йохуш ю, хӀара вайниг аьлла, да? ХӀинца ген долу вай бакъдерг аьлча, замахиваться если. Ну, вот если с претензиями говорить, наша Конституция не уступает, в общем-то, по большому счету, вот, в правах, в свободах для граждан нашего государства и, значит, гостей нашего государства. В общем, все, кто находится на территории нашего государства, по нашей Конституции защищен законами в соответствии с международным правом. В общем-то, если так коротко, наша Конституция не уступает вот самым образцовым, ну, с моей точки зрения, конечно, там есть, может быть, лучше, хуже, из того, что я так знаю и сделал вывод, не американской, которая, в общем-то, можно сказать, тоже образцовая, не французская. У нас очень... А кхиберш шорта багар бан хир бу уьш, там какие-то, может быть, точки, запятые кто-то найдёт. Иштта хӀума ду. Баркалла, Раму, да, дика кхийтти хьуна, сом кхийтти иза, тӀаккха кхин берш кхетта хир бу. Хьо дуьне тӀехь уггар лоруш йолу пачхьалкхаш яц, вот насчёт прав, насчёт свобод. Церан йолу праваш, свободаш вай пачхьалкхахь йолуш ю-кх. Единственное, даже не единственное, абсолютно никаких загвоздок здесь нету. Просто если говорить о воплощении в жизнь, цара и кхочушдина, а вай мохкахь а баьккхина, тӀаккха вай халкъа Ӏазапехь латтош ду, дӀасадаьржина ду. Цхьа хӀума ду кхин, ша кехат тӀехь иза вочу агӀор хийцамаш беш бац нах, оцу тӀекхийдаш берш буй. Цара халкъана зе дар бен кхин цхьа пайда бина бац я беш бац тахана. Оцу вай конституци тӀекхийдаш берш, оцу вай халкъ царна цхьа гамо йолчух тера ду-кх церан. Иштта хӀума ду-кх суна гуш дерг, иштта ду. Вай халкъе бехк бу конституци лар ца яр дац. Ахь бохучун реза ву-кх со, суна хета иштта. Амма генара воккха мостагӀа, онда мостагӀа тӀелеттача, оцу дийнахьа там бер лазийний, зуда лазийний, да лазийний, нана лазийний, вийний, ваьккхиний, Ӏазапехь лаьтташ вуй, чов йиний, ког баьккхиний, бӀаьрг баьккхиний, меженаш кегйиний, кхидерг. В основном граждане нашей страны в этот момент озабочены, значит, бытовыми, как бы выжить, как бы и дисина бер муха лардийр дара те, цуьнан кӀелхьара муха вер вара те, хӀун дийр дара те хӀокху бисинчарна, лазийна елахь нана, йиша, ваша, уьш кӀелхьара муха бохур бара те олий, стаг ойла оцунна хӀуманна тӀехь хуьлу. А именно оцу моментехь йина ма ю и шадолу, и вай конституци зенаш динарш. Иштта цхьа хӀума ду-кх, цхьа зенаш динарг цара-м цхьа хӀума ца динера. Вай хӀинццехь гучудоккхур ду хӀара, гучудаьккхина-кх уже. ХӀокхунна дан хӀума дац хӀокху конституцино. ХӀокху конституцино ша шен хӀолцунах ларъеш ю-кх хӀара. Цхьа а хехо ца оьшу. ХӀокху тӀехь яздина, ша меттах ма яйе, шаьш тӀом чекхбаьккхина, маьрша пачхьалкхе шаьш дӀахӀоттайой, тӀаккха хӀокху тӀе кхийда мегар ду, нехан лаамца. Хийца йиш ю статьяш цхьацца. Не ша ерг, хӀокхара динарг вообще къаьда ма дай. Иштта хӀума ду-кх. Фанамир, ас бохург ма, да, вай цу моментехь вай наха дан хӀума доцуш бохкуш бара. Ну, хорошо. Цул тӀаьхьа хийцина ма ю, первый тӀом вроде как выиграть дина аьлла моментехь, статьяш хийца боху, хийца, хийца. Хьуна хаарий и хийцина? Судеш дӀа а яхана, судеш тӀера дӀадоладелла ма дуй, получается. Муха ца хаьа иза? Хьуна хаарий, и хийцамаш биний? Если власть поменялась, получается, за одну ночь суды ушли, ерш дӀаяхана, ерш дӀахӀоттийна, ер православный исламский судеш дӀахӀиттина бохуш, кхета ца веза хийцина конституция? Или наплевали на неё? Дело в том, что народ, ещё раз повторяю, это же была война, тӀом ма бара. Оцу тӀамехьа нехан баланаша и шарӀ хилчи, любой суд хилчи, мегаш ю-кх нахана цхьа закон хилчхьана оцу пачхьалкхехь. Оцу закончарна царна и шен бер кӀелхьардаккха йиш хилчхьана. ТӀаккха и законна оцу нохчийн гӀуллакхна, хӀокху конституцина тӀекхийдаш юй, нехан ойланаш оцу тӀехь ма яц. Бакъала боху ас. И конституци йовзуш нах ма бац. Я оцу, и хӀунда йовзу, хӀунда Ӏамайо, хӀунда йоьшу и тахана? И сехьаллера де вайна тӀекхаьчна дера, вайна хьакъ делла дера, вайна чов йина дела, вайна зе дина дела, вайна теш-бехк бина дела. Цундела хӀинца нахана массарна а йовзийта, и шадерг хилларг нехан бехк бац, ахь бехк бу бахахь, 100 шарахь кхечу къоман куьйга кӀел а дахана, кӀелхьардовла гӀерташ, муха а тардала гӀерташ, охьатаӀе Ӏошехь, хӀу даха гӀерташ лелла вай къам. Хала делахь, атта делахь, баьхна-кх уьш. ХӀинца таханлерчу дийнахьа оцу вай къоман гинарг хӀокху 30 шарахь, аса-м хьалха лелийнарш дийца а ца дуьйцу. ХӀокху 30 шарахь вайна гинарг атта вай къоман численности хьаьжчи, вай ладелларг дуй, и атта лалур ду аьлла ца хета-кх суна кхиболчаьрга, амма иштта дийца йиш яц олу цхьаболчара. Иштта кхечу къаьмнашна гина шайн баланаш хилла. Баланаш хилла. КӀезиг маӀар къовзийчи, бӀешерашкахь дийца а дуьйцуш, шайн чов юьйцуш, лелаш ду кхидолу къаьмнаш. Вайл даккхий дерш а, кегий дерш а. А вайна деш дерг, это тотально, это же натуральный геноцид ма ю. И тем не менее, юха а тахана вайгара гӀо оьшу массарна а, Африкехь колодаш вай яха еза, Иерусалим вай паргӀатъяккха еза, афганцаш вай паргӀатбаха беза. Ва, хӀуй, Палестина мукъа яккха езаш дерш вай ду. И гӀазкхийн махкахьа массо а къаьмнаш паргӀатдаха дезаш вай хилла-кх. Украинехь дерг-м иштта-виштта, массара а гӀо деш, вай а дакъа алсамо хилла ара цигахьа. Иштта ду вай гӀуллакх. Не, ас бохург-м просто в дальнейшем боху ас, вай нах кхета безаш бу, кхето Про дальнейшее мы и говорим. Мы говорим о дальнейшем, а о прошлом ты говоришь. Ты же сейчас упрекаешь нас за прошлое. Я тебя не упрекаю. А за дальнейшее мы говорим, надо вот знать Конституцию, нужно просыпаться, нужно становиться, значит, плечом к плечу и отстаивать своё государство. Шу паргӀат Ӏарха, хьуьл я Ӏарбо, я китаец вогӀур вац шу пачхьалкхе паргӀат яккха. И шу латта хьадаккха вогӀур ву. Ас а боху, что я полностью согласен, боху, и то же самое. В дальнейшем не просто отстраняться не должны, народ должен понять, что Конституция — это как отдельно йолуш санна, Ӏадеш дац. Я не интересуюсь политикой, ца бохуш. Интересоваться надо каждому, это каждого очень проблема. ХӀинца боху ас, молодёжь, ас меттехь, я цаьрга ладугӀуш, хӀокхаьрга ладугӀуш, лела ца лелаш. Надо изучать свою конституцию, изучать, хьо мичара ву, хӀун ду, 300 тысяч дӀабахана Европе Ӏаш бу, результат. Почему получается объединяться, хӀунда ца до аьлла. Вот это нужно понять, хӀунда ца гӀа, хӀунда меттехь болуш должны были давно уже объединённых хила безаш бара аьлла хета суна цигахь берш. Ну, сегодня выясняется, что кто-то же менял эту конституцию, кто-то же вмешивался в это. А значит, какая-то заинтересованность была. Ну, там был критический момент, там объясняется это у кого-то, что-то, почему-то. Ладно, хорошо, мы поняли. Это был критический момент. Люди хотели получить положительный результат, получили отрицательный. Теперь понятно, что из этого получается отрицательный результат. И что же делается дальше? А дальше продолжается и развивается, и во все щели, во все микрофоны несутся на чеченском. Я про русский уже, ладно, то, что они там объясняют, то, что там разрабатывают эти в кабинетах этой Лубянки, ладно, мы не про это. Но эти, которые, значит, они заинтересованы. Чем? Материально там, какие, цхьа хӀума хила ма деза, цхьа бахьана хила ма деза. ХӀунда къоман зене, хӀунда арабевлла? Вот поэтому нужно, раньше мы хотели лояльно разговаривать, мягко и добро, но когда они так откровенно, общим фронтом начали наступать на правду, понимаете, когда поэты, ну, во всяком случае, в моей юности такие высокопарные фразы были: «Зло поднимает голову, бесчинствует оно», там, типа, это нужно справедливость навести и так далее, порядок. И вот сила добра должна, значит, противодействовать этому злу и не давать не то, что ей голову поднять, а в смысле, ну, бесчинствовать, а даже голову поднять не позволять нужно. А тут, в общем-то, тут бесчинствует боху, хӀума дац, хьо харц ву бохуш, хьуна тӀе нехаш хьоькхуш, во все микрофоны. Тотально хьоьца тӀом беш бу, хьо бакъдерг дийца араваьлла. Хьо, ты просто хочешь сообщить дерриг вай къоман хуьлуш дерг, вайн деш дерг, динарг, хилларг, ахь цхьа а тӀетухуш, дӀадоккхуш хӀума ма дац. А просто ты сообщаешь вот эту вот абсолютно прописную истину. Цхьа ничего не меняешь. Хьуна ца олуш хӀума дац нохчийн маттахь, Ӏарбойн буьтур вай. ГӀазкхий буьтур вай. Нохчийн маттахь хьуна хӀун олу, ахь бакъдерг дуьйцу де. ТӀаккха иштачарна дуьхьал ца ваьлча волу хьо? Какая лояльность здесь может быть? Конкретно нужно называть вещи своими именами, нужно ставить этих людей на вид, общественность должна знать, что они делали, что они делают и что они говорят, что они говорят налево, что они говорят направо, что между собой творят, что творят там, планируют, как они, значит, меняются. Ладно, эволюционировали бы. Кстати, они эволюционируют некоторые под нашим влиянием. Но всё равно это противостояние продолжается. То, что мы говорим, они знают изначально. Представляете себе? Ну так увлеклись, и вот потихонечку, там, микроскопическими шагами возвращаются к истине, иногда словесно. Но шайн новкъара дӀабовла дагахь бац. Харц луьйш болу дела, уьч буьту дела. Парамо, низкий тириса бохучух. И 30 лет назад эца наха вайга шаьш открыто дов кховдийна, тахана вай и тӀе а лаьцна. ХӀан-хӀа, 30 лет назад вайга дов кховдийнарш гӀазкхий бу. А хӀорша, хӀара тахана гучубевлларш буй, уьш оцу вай пачхьалкхе кхуллучу хенахь нохчий болуш, накъостал деш, цхьаьний вай нохчий долуш лелла. Ткъа хӀинца Ӏарбой хила лаьа шайна бах цара. Ну, иштта ца бах цара. Цара-м хьовзийна дуьйций. Но, по большому счёту, вай нохчийн Ӏадаташ тӀехь, международное право тӀехь кхоьллина конституци ю бах. Цхьа а шеко яц цу тӀехь. Амма цара и конституци дӀа а яьккхий, нохчийн гӀиллакхаш дӀа а дагӀий, Ӏарбойн гӀиллакхаш даржа а дай, шарӀ лелийна олу цара олий. Вай а шарӀ алар вай баккхийчара юкъаметтиг тоеш лелийнарг гӀазкхий закон, порядок йоцу дела, харцо йолу дела, нам приходилось между собой иногда урегулировать вопросы, потому что было в этой Советском Союзе по отношению к нам беззаконие. В любом конфликте чеченец, значит, становился виноватым. А если два чеченца, то там вообще справедливость никто не искал, а кто рубль даст, тот и прав. И в связи с этим, по большому счёту, и с этим сопряжено было в большей степени это. Вай шарӀаца дерзор ду алар юкъаметтиг тоеш. Вай шарӀаца ца, шарӀ хӀун ю, оцу дешна нахана хаьа хир ду, деш олу-кх вай. И Ӏарби, хӀу, и динца долу, и дешар деш. Деш боху нохчийн маттахь галдаьккхина-кх иза. Деш нах, серьёзно учёные люди, а это цхьа агӀо Ӏама а йина, важа агӀо хаа а ца хаьа, кхечу агӀо. Массо а хӀума хаьа олий, дӀа а хӀутту. ХӀуъу талла а хӀутту. ХӀуъу шайна цкъа хезна доцу хӀума талла хӀутту. ТӀаккха харцо ца лелош цу юкъахь хир ма вац. ХӀун бакъо, хӀун нийсо йийр ю таг шена ца хууш долу хӀуманна юха къеваьлла, и талла, эцигахь нийсо йо ша бохуш, шена луург деш волу таг. Цкъа а нийсо хир ма яц цигахь. Ну ладно, я уже ушёл в сторону. И шарӀ, вай шарӀ, вай лелош дерш, вай Ӏадаташца доьзна долу, вай бакъо, нийсо лелийна вай баккхийчара. Далла сий дойла церан. А хӀара шарӀ бохург, ой, да даларгехь, ма генахь ду-кх и вай нохчийн гӀиллакхашна а, вай нохчийн Ӏадаташна а. ШарӀ бохург вайца догӀуш дац, вай гӀиллакхашца догӀуш дац. Аьттехьа дац, аьттехьа. Хьарамо, оцу гӀаьскхи бац, церан цхьа керла конституци яра церан, и обнулить деш, цхьа юкъаяьккхина. По-моему, чисто иштта хӀу ю иза, выпускать йичхьана иштта, печатать йичхьана конституци. Кхин там, по-моему, у них никто ничего не принимал, уже сразу просто новую конституцию они напечатали. Абсолютно верно. Уьш паргӀат бу. И вай махкахь лелош йолу, гӀаьскхаш лелош ерг бахьа? Не, иза-м хьала ваха цара лелийна ма вуй, я, ну, по всей видимости, помнишь, вот они обнулили вот эти сроки, сейчас та поправка шина бохуш. Поправка аьлчи, кхин цхьа а поправка хӀума цхьанна вообще гина а яц, просто новую конституцию издать йира цара, иштта печатать. Не, ну, цара-м цхьа кепаш лелайо, ИбрахӀим. Цара цхьацца кепаш лелайо, ну, по большому счёту ты прав. Ну, всё равно цхьа имитация, цхьа сурт ду, цхьа кеп ю. Но всё равно цхьа кепаш лелайо. А хӀокхара кепаш ца лелош, вообще заруби. ХӀокхара динарг вообще адам ма ду. Не, йира те цара, по-моему, цара иштта дера кепаш ца хӀоттира. Не, цара лелайо кепаш. Лелайо, лелайо. Я просто пропустил этот момент. У них заседания бывают, эти, короче, как обсуждение. Обсуждение, кепаш лелайо цара, лелайо. Ну, хӀокхара бакъдерг дийцича, хӀокху вайчаьрга-м цхьа тупо, просто новую редактировать яйтина, иштта хӀума дайтина. Как раз вот эти вот в регионах цара ма боху, шайн деш бу уьш, а вуьшта цхьацца кепаш нагахь лелайо, ну, генеральную линию свою пропихивают там насильно. А вот что касается Думы, там они этот, и цхьацца кепаш лелайо цара. Хьуьлла вайн дуьхьа ца лелайо, я халкъан дуьхьа ца лелайо. Хьуьлла международное там право туда-сюда, и цхьа хӀума ма ду церан. А таханлерчу дийнахь в связи с вот этими вот делами, конечно, у них теперь можно там вообще, президент у них может всё, что угодно делать, уже там всеми правами он себя наделил. А теперь ещё военное, ну, там не военное, как оно у них там получается, называется. Короче, шен луург деш ву кхин доццу. Ну, там и окружение его, система такая бандитская, короче, иштта эр ду. Конституция никогда согласовывать деш, закон принимать деш бац, так что надо, то и приняли там. Парламент принимает законы, не согласуясь с Конституцией у них. Ну вот этом я согласен с вами. И до цара принимает, ну, принимает всё равно. Понимаете, о чём вот Ибрахим когда говорил о том, что это, я имел в виду, цара цхьа кепаш лелайо цара. При всей своей идиотизме, при всём при этом. Там есть форма какая-то хотя бы. Имитация. Ибра, и Парамус дика ответить дира. И цхьа шайн, цхьа выбораш йолуш хенахь, цхьа парламент делахь, там, хӀун, там, хӀун выбораш елахь. И шайн выбораш йолуш хенахь хуьйцу боху дарий хьан, и цара шайн иштта конституци хӀума, и цхьа выбораш йолуш хенахь, цхьа шайн цхьа пайда долчу хенахь, иштта хуьйцу боху дарий? Ну, иштта цхьана хӀуманна тӀедогӀуш хуьлу гуттара а хийцамаш, и конституционный хийцамаш буй, статьи какие-то меняются по поводу там чего-то. И потихонечку и цара, кхера муха кадаьлла ца хаьа суна. Вообще, цхьа демократический конституция яра церан, оцу Ельцина юкъайоккхуш, аса уьш дика бу ца боху, но во всяком случае, статьи. ХӀинца церан вообще оцу цхьана стага караделла-кх цара, халифат йина-кх цара цигахь, короче, иштта. Ну, я утрирую, конечно. Но в любом случае там тоже уже все свободы потихонечку, потихонечку ограничены в ихней же конституции. Одним словом, она из демократической превратилась в такую, в диктаторскую. Бардак. Ну, там, конечно, какие-то остаточные явления ещё есть от демократии. Ас хӀун боху хаьа, вахархой, ас просто пропустить йина момент. Суна дагадогӀу цара хӀинца тӀаьххьара цхьа обнулить еш. Цхьа обнуление еш. Цхьа оцу моментехь шайн конституци хийцара цара. И хуьйцуш уже печатать йина, уже оккхул тираж кечйина, оцу цхьаммо дӀайоьшуш яра. И конституци уже просто новую напечатать йина, иштта лаьтташ яра церан. А вот после этого цара и матташ лелийна, ца лелийна, со в курсе вац, но уже кийча, короче. Муха хир дара хӀинца? Масала, хӀинца вай конституци ю-кх, хӀинца хӀокху муьлш бохуш, Къуръанний, сунний дӀахӀиттош берш бац дуьнен чу. Цара иштта, хӀинца вай конституци ю, цара дӀа а боьлхий, керла конституци печатать йо, цу тӀехь уже первая статья тӀехь отныне чеченские, все законы, короче, да, Чеченская Республика Ичкерия, исламское государство, все законы принимаются в соответствии с Кораном и Сунной. Олу, масала. Уже напечатать йина, и иштта йоккха тираж, уже кийча муха хир яра, вообще цхьаьнгге хӀума ала. Дан иза ду цара цигахь динарг, но иштта официально печатать йина цхьа, распространять еш. Цунах иштта тера хир дара иза. Иштта дина, а юха цул тӀаьхьа цара и моттарш лелийна я ца лелийна, со уже в курсе вац. Ас пропустить йина момент. Муха дийца. Цхьа гӀазкхий иштта цхьа шай хӀума ду церий, да, цхьа царна юкъахь лелла хила везаш ву хӀуманна тӀаьхьакхиа, да, тем более политик хӀуманна чӀогӀа тӀаьхьакхуьуш хила веза. И шайн цхьа предварительно шаьш деш долу хӀума дац хӀинца, цара бохуш цара, и перепечатать йина, и конституция яц. Заранее шайн бух кечбеш дац, перед выборами до цара, перед парламентские выборы или там губернаторские выборы, депутаты выборы, там президентские выборы, цхьа заранее доккху цара и хӀума дац иза конституция, уж к чему-то доккху цара иза. Цхьа уже хаьа царна и хӀумаш дац, настолько. Ну, цара хьох террорист олу, параллельно хьо террорист хилийта бахьанаш леладо. Иза ду-кх ИбрахӀим цица дуьйцург, оцу шайн конституцица и лелийна хир ду-кх цара. Но, во всяком случае, цхьа кепаш лелайо цара, бакъдийдича. Иштта просто дац. Они и перед тем, чтобы это напечатать, тоже у них и заседания были, и вот эти вот вопросы они поднимали о том, что там вот эти функции там президенту, там, ну, они даже спорили там об этом как-то. И встречи с студентами. Некоторых своих оппозиционных депутатов парафинили и, в общем, в конфликты вступали. Там у них были такие периоды. Сейчас уже этот процесс давно закончился, о котором я говорю. ХӀинца все одобрямс. Там всё уже гладко, шёлково. Уже можно писать прямо на Лубянке любую конституцию или там в Кремле. Можно садиться, писать, и что хочешь, пиши, выноси на парламент, и там будет одобрямс. Иштта парламент ю-кх церан тахана. Церан муха ю аьлча, дог-ойла, цхьа кхетам, хӀун бен ю конституцин бохуш, хӀорш муха бу иза? Дин нах хӀоттош берш бу, церан иштта хӀун бен яра иза? Оцу кепара ю оцу Россияра уже настроение. ХӀун бен яра иза, Путин дика хӀокху яра иза? ТӀаккха царна, вукхарна шаьш лелош долу хӀума серьёзно ца хета-кх царна. Дуьненна хьалха и серьёзно ду, дац аьлла, иза интересно дац царна, я админ иштта хета аьлла, интересно дац царна, дац. Шаьш а ца беша шайн хӀумах тӀаккха. Выходит, так хуьлу-кх, иштта хуьлу-кх, хуьлуй? Цара шайн паччахь вуй, и паччахь ву цара лоруш верг, и президент ца лору цара, и паччахь санна отношение ю церан. Иштта Ӏемина бу уьш бӀешерашкахь. ТӀаккха оцу паччахьана и Дала вазвина ваийтина ву, цундела цунна дика хуур ду, цо диннарг мегаш ду баха цара. Иштта цхьа бу-кх уьш, иштта ойла ю-кх церан. А вай нохчий, вай хӀора нохчий велахь, нохчий са делахь цунна чохь, гуттар ойланца, хьекъалца, гуттар и хӀун дича хӀун хир дара те, халкъана зен хир дацара те, я хьан чохь болчарна, я лулахочунна, я хьан доттагӀчунна диканиг хир дацара те, пайда хир бацара те, хӀокхунах зе хуьлуй те, олий, хьуна ца хилахь, хьан шичина, вешина, дӀай-сай. Иштта ду вай гӀуллакх, вай ойланца, хӀора нохчий шен пачхьалкх, ну, пачхьалкх вай иштта ца хилла, пачхьалкх лоруш. Вай тайпа, тукхум, керт, ков, цӀий нах, вава, къоман нах, иштта цхьа мохк нах, мохк а ша, керт, ков, урам, юрт. Иштта цхьа оцу хӀуманна сагатдеш хилла-кх вай. ХӀинца иштта дисна дӀай-сай баьржинехь, иштта ойланца, иштта ду-кх вай нохчий. Ну, тӀетаьӀӀина вай хийца гӀерташ, къахьоьгуш-м бу цхьаберш, бакъдерг дийцича. Ассаламу алайкум ва рахматуллах. Суьйре жумасаре. Конституция хийцара именно и цхьа спецслужбаш юкъахӀоттина хӀума, кхидерг, и шадерг дӀадаьккхича оцу правительство, оцу куьйгаллехь Ца хеза хьуна, хьо юкъера веле хьо, дика хезаш вара, чӀогӀа хезаш вара, дапъаьлла дӀаеха хьай. А, хӀинца хезий? Хезо, хезо. Хеза, хеза. И конституция хийцар бахьара ас, оцу спецслужбийн интерес кхиаг дӀаяьккхичи, оцу правительствой, оцу куьйгалхой шайн интерес ю аьлла хета суна. Шайн хьекъале, кхетаме хьаьжжина и конституция дӀа а ца а хадийна, цу тӀера цхьа ши-кхо кийсак дӀа а яьккхина, цу юккъе Дела оьцуш хьанна, шайн декхарш шадерг а, сан керахь хӀумма дац, Дала баккхийш вай, вай Далла тӀаьхьа хӀоьттина дӀадоьлхуш ма ду аьлча хьанна, ответственность дӀайолу царна тӀера. Медицина чпин тӀе я къиста тӀе дӀаяхьало полностью медицина, шу пайхамар лечениех ца тешаш бу гӀолиг. ТӀаккха наука то же самое, Къуръан тӀехь дерг далахь, дика ю книга, цу тӀехь дерг дац, а яги олу, цу тӀе дӀахьо. ТӀаккха массо а хӀуманна церан шай, царна шайна, шайн болх атта беш хӀума ду аьлла хета суна, оцу шарӀ тӀе бовлар ду е. Къоман хьалха. Къам хьала вахьа Делан шариӀат иза важа а бохуш дӀалаьтташ бан дай шайна ца довзаре тера. Да, да, есть. Нагахь санна церан Ӏедал дӀахӀоттахь, уьш Ӏедале багӀахь, хьо нийса луьйш хир вара. Амма цара лелош йолу кеп юй, и цхьа а хӀокху дуьне тӀехь цхьаммо и чекхдолуьйтур доцу хӀумаш ма ду. ТӀаккха цундела уьш Хьалхарчу хала хенахь цара динарг дуьйцу ас, хӀинца дан гӀертош дерг, иза-м отдельная история, иза ю-м, ну, хӀинца йист ялаза ю, хьалха хилларг дуьйцу ас, уггар оцу чолхечу хенахь цара цу юккъе дӀатоттуш, схьатоттуш цу юккъе лелийнарг. Иза массара а бертахь цхьаьний ца дина аьлла хета суна, иштта цхьа вовшах къийсамаш болуша, цхьаберш гӀазкхаш лелош хилла, цхьаберш Ӏарбош лелош хилла, цхьаберш ахь ма-бийццара. Ну, уьш а, вуьш а шайн ойла еш хилла, амма ахь ма-бийццара, шаьш цӀена лелаш берш буй, цхьанне бохка а, белла а боцуш. Уьш а хилла, уьш уггар турпалхой лорур вай. Уьш а хилла. Цара ахь ма-бохху динчух тера ду-кх, леллачух тера ду-кх уьш, иштта. Мохь беттар а бекъ ма биллаш, хӀара цхьа променад ю сан, хӀу оцу нах некъ бахал, машенаш дукха йолуш, ца хазан кхоьруш бетташна. Вистало, вистало. ХӀинца Фарамус аьллачунна цхьа чӀогӀа и цхьа нисло вай иза. ХӀинца и Ӏадаташ, и законаш вай дуьйцуш долу, и бохуш долу, и хӀума, уьш хийца, хӀинца эцу хенахь, хӀинца 97-й год ду вай, эс тӀе дӀадуьйладелча, вайна гина ду иза, гинаш дукха бу-кх, и хӀумаш ган ма гина вай. И адам Фарамус подчеркнуть дира иза. И адам действительно дац Ӏада а дина, шайн больнице вига везаш верг, чувоьллинарг хьаваккха гӀерташ, вайнарг, дӀабухкуш берш, шайн хӀуманна тӀехь бохкуш бара. Эцу момент тӀехь цхьа а пропаганда яцара вай конституци тӀехь йоьдуш, я информационный яцара, я кхечу агӀо яцара, цхьана а меттехь вай конституци юьйцуш яцара, хӀокху хене девлла вай и йийца а ца юьйцуш дац, нахана и йоза а ца йовзара, муха ду а ца хаьара. А цара кегош дерг а вайна и цхьа нереальный хӀумаш хетара, цхьа шайн луъург лелош. И нах а бара, а тӀаккха эс простой болу нах бац, уьш алсам ма бай, царна юкъахь цхьа а пропаганда яцара вай, эс конституци тӀехь, и Ӏадаташ дуй вай, и хила ма-деззара ду. Эс тӀехь яцара вай дуьйцуш, хьалха даьккхина телевизор чохь, школехь и программаш дӀахӀиттош, и движение вай лара а ца дира эс моментехь. Ну, факт, эц адамаш тӀехьа, и адамаш тӀаьхьа ца кхиира, эц хӀуманна тӀаьхьа ца кхиийтира. Юха цул тӀаьхьа хӀокху хене девлира-кх вай, тӀаьхьа ца кхуьуш. И конституци тахана бан йийца йолийна а яц иза, и тахана йийца йолийш дац, Делахь бу. Дукха генара нах ма бу. Дела реза хилийша шу. Ма дика ду, хӀинца Турцехь болчара олу, Панкисехь болчара олу, английский маттахь яьккхина ма дика ду, и гӀазкхи мотт ца хууш дукха бу, Турцехь бу, Панкисехь бу, и английский матте йоккхур йолуш, иштта нохчийн матте йоккхур йолуш аьлча дац, чӀогӀа хазахета царна баккхийнаш буй, царна хӀета ветий хазахета, и вай йолуш, и бух болуш а чӀогӀа хазахета массарна а, хӀоттий. А вукхара эцу хенан чохь кегийна долу хӀумаш а вай истори юкъадахана а ду иза, оха международный право юкъехь яздина а хир ду церан иза дац, цара лелийнарг харцо юй, тахана конституци хийца гӀиртина болу нах буй, цара кегийнарг, вукхара кегийнарг, и Европа, Запада хьекъал доцуш яц, хӀуманна тӀехь кхуьуш бу, шайн архиваш хир ю церан, шайн хӀумаш хир ду церан иза хӀуманна тӀехь. Мелла а иштта цхьа продвинутый ма яй и Западег, Европег иза хӀумаш тӀехь. Царна дика ма хаьа иза. Ну, вай настолько колхозная хӀокхахь поправка ший догахь аре, важи бохуш дац. И цхьанне а агӀо дохуш хӀума а дац иза. И всё равно дац, настолько глупо тахана поступать деш ду-кх вай оцу хӀумаш тӀехь. Баркалла шуна. Хаттар дара-кх со шуьга, дера хӀунда цхьа, чу хӀунда мега а ца гина суна, хилан цхьа диъ ду баха, цхьа платформа аьлла ю-кх вай свободного голоса. Чу ахь яц, чу алла олуш выступать цара дуьйцуш. Цигахь вайх кхайкхина цхьа а вери цига юкъе, хаттар дара-кх со. Хиллийла а хаьржи масане да. Акелла, уз кхербаш, платформа, мувахьиди, хӀу ю церан, президиуми, дукха ю-кх церан уьш, юха-юха. Разный дублировать еш, всё равно гӀуллакх хуьлуш дӀа ца доьдучух тера ду. Уьш-м иштта кел-кел юкъе йовлар, разный каналаш юкъе догӀуш ю. Ой, дан хӀума дац, царна хӀинца украинчу цхьа правительство кхоллаеш болчух тера ду. Декларация ю цара юьйцуш, о суверенитете, иштта. Нохчашна правительство кхолла эр болчух тера ду украинчу. Как бы ца хилла йиш яц бохуш. Шайла, видимо, на Коране и сунне, что же вовшах тоьхна, хала цхьа хӀума ду. ХӀинца хӀокхул хьалха оха стикларес лийцина долу хӀума дарий насчёт вот это шариат бохуш. ХӀума юкъах деттар дац. ХӀинца шариат, иза облапошить еш йолу общество юй. Оцу обществога, как бы, иза юкъ, посыл юкъ иштта. Шайга а цара и дуьйцучу хенахь шарӀ ду, шарӀ хила деза. ХӀинца шадерш дӀа кхерина ма дуй вай, шарӀ, шарӀ бохуш. Иштта вай ма чӀогӀа страшно боьха хӀума ю, и цунна дуьхьал верг бохуш. И дуьхьал хила, за хила, и хӀу ю, мичахь ду и дан, и шу шарӀ хьалонаш, оха кхузахь дӀаяздина ду, цхьа шарӀ ду хӀара. ХӀара боху тхан шарӀо, хӀара ю-кх тхан конституция, я цхьа устав ду аьлла. И шарӀ, шариат олуш йолу, и киншка хуьлу иза, я цхьа хӀу ю иза, цхьа А4 тӀехь тарлур ду аьлла ца хета суна, шайн цхьа любой бен яц, цхьа брошюра ю, и хӀу ю, и шариат аьлла иштта. И еха еза, и дуьйцуш верг вуй шарӀ, шарӀ. Потом и ша шарӀ дош мичара даьлла, хьаэлича, хьадийцича шайга дац. И мичара высосать дина из пальца, и хьабаха, и вообще леладан, хьо, например, Къуръан хьаэца, цу тӀехь стагиг цу тӀехь бохург хӀун ду, харцо ма лелае, бо-бери хӀума дӀакхачае, тешнабехк ма бе, эшна ма битта, вен ма ве, хӀунда аьлла дуккха а ду-кх цу тӀехь дац. Да, понятно, иза ша дерг морально адаман дика посыл ю цу тӀехь дац. ХӀара, хӀара, хӀара. Но хӀокхара дуьйцуш долу шарӀ оццул чӀогӀа и дӀахӀотта дезаш хилча, исламское государство дӀахӀотта езаш хилча, цуьнан и шарӀ, и цуьнан и низам, конституция, и мичахь меттехь иштта хьалойш дешийтийша аьлла, и запрос яхьара аша дац оцу нахе. Цул тӀаьхьа и запрос хӀокху чу хьатассийна шуна, ссылка аша цара хьаеъийтинарг юй шуна, шариат, чтобы мы тоже могли ознакомиться, что это такое, с чем его едят, откуда это, кто это сказал, что так должно быть. Вообще, мичара даьлла. Ибрахим, хьо иштта гена ма вала, оццул кӀорге хӀумаш царна мичара, это вообще там томами надо писать. ХӀокхузахь вот две странички, три странички уже написанные у них есть. Вот просто вот цель и, значит, вот этого исламского государства, вот в чем план, руководствуются чем они, что они собираются делать. Это вся цель заключается, подготовка и, значит, джихад. Вот два условия защиты ислама и мусульман от кафиров и мунафиков. Подготовка и джихад на пути Аллаха. Весь смысл вот этой вот конституции, или как у них там она называется, вот цель жизни, вай нохчий, а с кем, как? Это значит, вай нохчий, вай дуьнен дуьхьал довла бах, массаьрца тӀом бе бах. ТӀом бан йиш яций, ницкъ баций хьан, кечам бе тӀаман. Кечам бини, тӀом бе. Вот наша цель нашей жизни получается, по ихнему понятию. Ну, и хьоьга и дойтур, и цкъа а хин доцу хӀумаш ма ду. Но самое интересное, что шаьш хьаькамаш ма ца хуьлу уьш, Мажлисул Шура вайна тӀехь хуьлу церан, вай къоман тӀехь. А шаьш вай къам хьуьлла цхьанне дӀалуш ма ду, цхьанне эскар ма хуьлу вай къам. Хьуьлла цхьанна хӀокху дуьнен дуьхьала а дуьйла, тӀом бан кхоьллина ма ду вай къам. ХӀокхара хьадийцарехь. ХӀокхеран лайш а хуьлуш, тӀаккха хьуьлла кхин дополнительно кхечу цхьана гӀуллакхаш кхочушдархьама тӀом беш. Алал, Ибрахим, хӀун ала гӀерта? Со-м хӀун ала волу хӀара, Стиклорес ма-аллара, они шаркъа а олий, юха цул тӀаьхьа ахь хӀинца дӀаешшаг яц, иза хьоьга а ма язло хӀинца вахьа а хиъна, цель, короче, делать из кефиров, короче, из кефиров бутерброд аьлла. И записать йина, дӀаелча, тоьуш ма дац иза, понимаешь? И шаркъ аьлла, ца ша вай кхера а вина, юха вахьа а хиъна кхуза. ХӀунда аьлла кефиров надо на первом столбу вешать бохуш, цхьа хӀуманаш ас дуьйцуш хилча, и хӀун ю, низам, шазам аьлла, цхьа хӀума а йина, цу тӀе яздича, ца тоьу. Это недостаточно. Просто зритель, которого они дурят, он должен задать вопрос, где этот, аша юьйцу, хьавел, Дала, Священное Писание это, ну, юй там для мусульман. Цо мичахь боху, покажите, вот хӀара хӀокху меттехь хьуна цхьа шаркъ дӀахӀотта деза, хьуна хӀокхузахь цхьа паччахьалкхе кхин дӀахӀотта еза, Мажлисул Шура а хила еза, хьан низам а хила деза хьан аьлла. Цхьа, то есть, цхьана, цхьа бух хила ма беза оцу хӀуманна цара хьадуьйцуш долу. Ну, и вай даже гена дӀаоьхур дац вай цига, низам ши цу тӀе, просто и шариат, кхин хӀума а дац. Оццул чӀогӀа кхера вой аша цуьнца, вай шаркъ буьйху хӀума ю, вай дуьхьал дин чуьра араваьлла шуна, шаркъан дуьхьал бу шуна. Хьаввалар, хьагайта тӀаккха, мичахь ду, где это шариат? Покажи мне. Цхьа шариат чӀогӀа деза святой ду боху, покажи, где это записано, какой-то твой шариат. Если ты хочешь меня напугать, шариат, аьлла, а потом бин Салман, цуьнан карманный молланаш бац, бин Аббасши, Маббасши, путинский, Маббасши, разный, Баббасши. Церан и бурда суна хьан чу етта гӀерташ валахь, со уже цхьа бежан хила ма деза, аша бохург деш. Иштта аша бохург деш, цунна тӀаьхьаваьлла со. Ва биъ когара лелаш болу оцу шайн шайхина хьалха болу нах муха бу аша приходит ечу? Цунах тар ма ло со. Со кхера ма ве, кхера а ца веш, вай дин чуьра ара волий, шаркъ ду шуна, вай буьйху хӀума ю шуна. Хьагайта цӀа и хьаьжча, ахь дуьйцуш долу. Вот шаркъ, и ты должен по этому шаркъу. И где этот шаркъ? Покажите его, чтобы его прочесть. Иштта хаттар кхолладала дезаш ду хӀоранна, дац? А не чтобы хьо шаркъ кхера а вина, потом хьуна хӀун аьлла, Ӏусайминс, Мусайминс аьлла, хӀун аьлла, БаӀазо, короче, МаӀаз аьлла, МаӀазо БаӀаз аьлла, ЗаӀзаӀаз аьлла, короче. Бур-бур-дай, бур-бур-дай бохуш, Ӏарбо маттахь цхьа ши-кхо дош а олий, хьуна бур-дай чу ечу. Это я тоже могу покруче. Даже я могу новые слова какие-то придумать, сам вахахин, да? Даже пофантазировать ничего. И хӀуманаш ца дуьйцича, хьан олий хӀокхуза, там, хӀума дуьйцуш ду я, что этого самого деза ду, иза бен хила дезаш дац. Хьо дӀакхалха веза, и дӀахӀоттадо хӀун аьлла. Хьан вон а тӀе хьан гайта, мичахь ду, суна ма дац и каруш. Мичара делла шуна иза, Дела? То есть иштта шайга на лжи построенная система боху ду иза. Я цхьаъ цаьрга оцу молланашка, оцу бӀазийзашка, муьлш бу уьш, Абузад, Мабузад, цаьрга хаттийша иза. Цаьрга хетта юха-юха, хьалвал, хьавал, хьайн шаркъ хьадал, мичахь ду, кхера а ца кхоьруш. Или хотя бы кхера анонимно хатта. Юха шайн кара догӀу цара шуна, хьалой, и шаркъ а, хӀокхуза там хьатасийша, цуьнан шариат аьлла, цуьнан линк яц, и хӀуй ссылка яц, и ссылка хьан чу тасийша там, вот, чӀогӀа интересно дара вайна деша. Матис только бабу базизи, мабу мазизи багӀи, хӀара хӀун аьлла, багӀи, Ӏеламчу нах багӀи, уьш ма бац иза вай Делой. Где Бог это предписывает, иза хьатасийша. Кхин цхьа хӀума ала хьуна. Оцу, хӀун олу цунах, кхин дӀора ца волуш, цхьа жиммал, хин долчун шен цхьа вклад ян лууш волу стагана. Пропадает, да. Шегам цар бис. Хьан стихотворение, дӀанисси интересно, да? ПӀелг дӀаяй. Алло? Буьтуш бу аса хьуна нехан дӀавоьдуш, массанхьа дика йолуш тера дац интернет. ХӀинца хезий? Хезо. ХӀинца ца хеза моьттуш, айса дӀабаьккхира. ХӀинца хезий со? Хеза, хеза. Ас хӀун ала гӀертара? Ша цхьа, иштта доккха дакъа лаца ца хӀуттуш верниг, цхьа, хӀун олу цунах, цхьа кханенна цхьа ойла еш волчу стага, и цхьа бакъдерг лохуш, цхьа хӀума, цхьа нийсонна тӀе ван гӀерташ волу стаг, оцу чу Стихотворение юха а хеда хьо. Интересная тема юьйцуш ву хьо, но микрофон дӀанисъян езара ахь. Кхин гӀоле ма кхелла, хьайниг яц хьуна, цхьа геннара хезна хьо. Алло. Хеза шуна стихотворение. Дела, хӀинца юкъа ма валахьа. Оцу юкъе, цхьа ДӀора цхьа гуча а ца вуьйш, цхьа кханенна ойла еш, цхьа дакъа лаца гӀерташ волчу стагана бахара ас, именно и молланаш боцург, вообще хьан даллаг дуьйцуш, оцу чохь Кутаев, Мутаев, ваха а ховзий, цхьа философи доктор ву, къа де ву бохуш, шайн и цхьа хӀумаш придумать дина, цхьа къамелаш деш, нах бу тӀаьхьахӀиттина, нах болуш. ТӀаккха со иштта лелла, цхьа хьекъал долуш, кхетам болуш стаг лоьхуш, хӀун бахте хӀокхо, хӀокхунна бухахь болчара хӀун бахте бохуш. Со санна лелаш кхин а хир буй хаьа суна. Оцу комментареш юккъе цхьа оттарне иштта а доцуш, баккъала а шайн кхетам царний, хьекъал царний, шайн долуш долу вопрос оцу комментареш чу аша дӀаяздой. Просто и Кутаев, Мутаев воге дӀаволу шуна шу дала жоп доцуш. ТӀаккха и комментареш йоьшучара ойла йо шуна оцунна. Ас айса иштта йина дела боху ас. Делахь хӀара а порядочный стаг волуш тера ду, хӀара а лар тӀехь адам долуш тера ду бохуш. Оцу комментарийшка хьежа а хьоьжуш, цуьнан царна оценка лора-кх аса адаман, дуй? Иза чӀогӀа эффективный метод ю шуна адам кхетам чу дало, цхьаъ далийна. Ахьен цаьрга ладогӀа ца деза цара, кӀур буьйцу шайна цара. Пал ма юьту цара, ахьен шина сахьтехь, сахьтехь цаьрга ладогӀа ца деза, соьгана ца ладогӀа, цара кӀур буьйцуш. Гуш ма хуьлу уьш. ИбрахӀим, хӀунца дика хези со, хӀа? ХӀунца дика хези? Там мел а волу ву хези те бохуш ву со. ИбрахӀим, цхьа хӀума хаттар соьга, ткъа хӀунца первый, второй, третий часть аьлла яра цига а яздина. Цара чек ма ю вай 92-го года Конституци тӀе ца лаьттахь, цхьа а гӀуллакх хир дац бохуш. Виктор вера цу чохь, Украинера вай хилларг. Цара хӀун дийца те? Цхьаъ дийца цара, юха важа дийца цара те? Цара хӀун боху хаьий хьуна, цара 92-й олу, юха дуьйцу, дуьйцу догӀу. Хьо цхьана, цхьа йолу супермаркет чохь чу вахча, цу чохь гинай хьуна, цхьа скидка йина олий, цхьа доккха цӀий кехат хьала а тухий, юха бухахь цхьа кегий оцаьрца буквашца яздина хуьлу, а 10 эца аьлла дац. Иштта оцу кепара цара и 92-й Конституци, цхьа юха цхьана раз ял юкъе кхуссуш с поправками олу дац. Так, с поправками, с какими поправками? С изъятием из статьи 4 двух пунктов, за которыми последовало введение понятия, что наша государственная религия ислам, затем зачем последовало потом полный ввод шариатского правления, зачем после этого последовал в 2002 году низам, зачем потом последовало провозглашение Эмирата Кавказ, зачем последовал потом ИГИЛ, Байат Бубакару Багдади, Багдади, Магдади, ву именно из. Да, иштта цу тӀе дӀадоьду иза, кхетий шу? Да, и поправкаш. Только цара сацо, цу тӀе кхаччалц дӀадаха ца лаьа тхуна. Цхьаберш 99-м году соц, цхьаберш 2001 году соц, цхьаверг 2007 году соц, а цхьаверг самый искренний верг до конца дӀавахара, до Багуза. Так, хӀорш, и дӀабаха ца лууш берш буй до Багуза. Цига до Багуза дӀабахча, цига Багдадис полностью дин чуьра эр ма кхийсина, уьш тобин цицкаш санна мел верг эцна. ХӀунда аьлча по исламу вот эта версия Ахлю Сунна, все должны присягнуть Курейшиту, который халиф появится. Он появился, он ша верг массо а тӀекхайкхи цо хьавола, ша массаьрга хьавола аьлла, тӀедуьллу ша аьлла. Ткъа цул тӀаьхьа ша берш цхьацца дӀалевча дац, под корягу все позаползли. Так, после этого и ша берш вуьш тӀе распотрошить бина дӀабаьхначул тӀаьхьа, хӀинца шай-шай, короче, версиш яц, на 2007-м, на 2002-м, на 99-м, иштта цу тӀехь юхане, короче, кал буьйхуш бу хӀорш дац, Лубянке дуьйна даш, иштта я хӀума а Ӏуьттуш, короче, дац, юхане подстрекать беш. Иштта процесс ю кхуза дӀайоьдуш. Цундела и цара 92-й Конституция йийцахь, с подвохом юьйцуш ю иза. То есть, с чего всё и началось. А и подвох вай цунах ловза йиш яц. ХӀунда аьлча Простоквашино ю, но гӀаьскхи приход тухуш ма дийцира шайн луъу шо Конституция еш. Печатать еш. Печатать йина Россия Конституцию. Иштта хила йиш йолуш дац. Иштта а дац, и вай Конституци, но мага ца до иза. Цигахь основной, самый, хьуна бакъдерг деза, самый мощный и четвёртый статья ю вай Конституци чохь. Вай Конституци, ну, самосохраняющая, иштта чӀогӀа дика ю шуна. Вот четвёртый статья, ну, вообще къамел хьа ца дойту цхьаьнгге. Вот именно цу тӀе кховдина, цунах и шайна переписать йина, шайна цхьа дневник йина, цара Яндарбиевс, Идигов, цаьрца хиллачара, короче, шайна цхьа Уже конституция, вайн конституция ма яц, хьо дона, ван хьайн цунах цхьа записной книжка переписать деш. Хьайн иштта лела йиш ю хьан ма тов. Хьайн лаахь цу тӀехь хьо король ву аьлла дописать дан йиш ю хьан. ХӀун ю иза? Луна, короче, хьан подчинение ю, Марс, короче, вай керахь ю аьлла, хьайн луъург тӀе а язйеш, лела йиш ю хьан, конечно, хьоьга цхьаммо хӀума бохур дац. Эцу максимум хьо цхьана заканюрташ хьажур ву, дӀа цхьа жимма проверка яхьа. Хьо серьёзно и дуьйцуш вала. А так вай цхьа тергал дан дезаш йиш йолуш хӀума дац. И цара лелийна долу и дополнение бохуш долу хӀуманаш дац. Кхин тӀетухур дара суна, вуьшта коьртачу сера, машалла. ХӀун дора, и любой правление, любой власть и приемлемый ю цу юккъера къам дика Ӏаш далахь, дуьзна Ӏаш далахь, болх неӀ а балахь, дика ю любой правление. Вай цхьанний законийн дуьхьал дац, любой закон деъча, божественный закон, тем более хилча, цигахь дика ду, йо тӀаккха и къам дуьзна хилча. Ну, хӀокхузахь къам чекхдаьлла ду цигахь, уже хаьа хӀун лелийр ду наха. Адамо хӀун лелийр ду хаьа. Цундела цига действительно боккъален цхьа тоба бай, хӀорш тахана спорехь хӀунда бу, хӀара демократический парти яли, хӀорш вовшена 20 шарахь кхузахь вовшена барт ца балуш, барт ца балуш, даже оцу Дала пайхамар бохучун некъа тӀехь, оцу Къуръан суннат тӀехь барт ца балуш лелаш бу. И бахьана-м понятно, и хӀунда ду. ХӀунда аьлча цигахь цхьаъ эмир вахахь, цхьаъ харжахь, например, оцу чохь ма-аллара, тхо 5000 ду, шу 200 стаг бай вац, значит, тхо большинство ду, значит, тхо, это очевидно ду, и, значит, тхо хир ду эмир бохуш ду, и тӀаккха важа 200 ущемлённый ву, кӀезиг хилла. Ю, цуьнан подчиняться дан деза, силу надо подчиняться. Цхьа иштта, то есть цхьа гӀазкхий, точно гӀазкхий политик санна хӀума ду цигахь. ТӀаккха хӀорш цхьа идеологи, они прекрасно вовшен хаьа царна, цхьа идеологи бай классе ян йиш йоций. И идеологи классе еча, церан акитол шаркъ дӀахӀоттадеш хилча, а шаркъ это, ИбрахӀима ма-аллара, яздина дац, покажите аьлча, хьагайта а дац, хьал философия податься дой, до самого Бога рассуждать деш, окхо хӀара элар, окхо подтвердить дир, хӀара реза ца хилар, ну, хӀокхо, окхо кӀент-кӀанто иштта элар бохуш ду, арабский цепочка без конца. Короче, шаркъ йийр ю хьуна, и шаркъ йинчул тӀаьхьа хьо реза хир вац цуьнан, хьайн дӀалачу тӀехьа группировка яцахь, значит, хьуна тӀехь таӀзар ду дуй хир. То есть всесторонне выгодно ду царна шаркъ дӀахӀотта. ХӀунда аьлча и цхьаъ к власти бахкахь, важнаш подмять бина, ницкъалха охьатаӀийна, короче, къам охьатаӀийна хир ду конкретно. Дала боху бохуш, массо припечатать веш. Уьш бай бакъ хир бац. Шен, царна тӀехь суд хир а яц, даже мечтать не надо, ду, царна шен тӀе суд тӀе кхаьчча, нийсо къасте йолаелча, и къастуьйтур ю бохучун, моьттучун, бакъ дац шуна. Вайн гина хӀумаш ду уьш тоже. Цундела иштта цхьа, да, когда-то, может, чисто намерения были, и хуьйцучу хенахь, цхьа и конституция хуьйцучу хенахь, цхьа, всё, ас окху векехь ас, хӀу олу цунах, бусалба пачхьалкх дӀакховдийна шуна, хӀинца дӀахьо вала, цхьа иштта, не знаю, личные амбиции или желание осуществить какую-то референдум йина йоцуш, мечту какую-то народную вообразил себе, дуй, осуществить. Цундела разный ду адам, цхьа коьрта чохь хӀун фантази ю хьаьжжина ду, но закон нету, чтобы устава нету, прочитать хӀинца ИбрахӀима ма бахара. Хьагайтийша бохуш, оцу ИбрахӀимина дӀагайтийша и устав, шаркъ дуй. Хьа а даьлча цуьнан хӀара хӀун ю али, дӀагайтийша цхьа, хӀара бусалба нах освободить байнаш дӀа а гайти дац, оцу цхьана стагина, иштта дуьхьал далахь шу дуй. Покажите. ТӀаккха дацахьа, и фантазировать ма де, оцу элари, хӀокху элари, шу дац дӀагайта, я сун гайта а дац, я цхьанна гайта а дац шу дуй. Цундела и гибельный политика ю аша нахана лелош, чӀогӀа гибельный ю. Шу, наоборот, шу ду и Дала бохучун дуьхьал девлла нах уггар чӀогӀа дац, уггар ямартло, харцо юьхьар йоцуш. Цундела не надо людей обманывать. Конституцеш хийцинарг цхьа 92-й Конституци ю, но яц и пункташ хийцина. Юха до Багдади дӀайоьдучу система ю шу, юха девнехь лаьттар долуш. Без конца по кругу дов латтийр долуш ду. Демократия — это просто у вас показывает, что аша лелайо дац, оха 20 шарахь нахана тӀехь лелайо яр издевательство яц. И ю оха гойтушиг, кхин хӀумма а яц. Наоборот, оха боху, шу дика Ӏийр ду при демократии, шу дин дика хир ду, шу ша дика хир ду, шу мел дика, можете молиться, разногласия хир яц шу дуй. Будет каждый исповедовать свою акиду дуй. Так что демократические партии единственный шанс вам, чтобы соблюдать закон. Кхин цхьа Дала бохучун дуьхьал дац цара. Чисто шен нохчийн къам интерес защищать еш йолу демократия ю хӀара. Иштта хӀума ду. Сайн баркалла дерригаш ву. Суна хӀун аьлла хета, хан а хӀунда цӀера все равно молодёжь хьая йолуьйтуш, цигара дац шайн, цигара арабевлча, сразу дуй кхин дӀаса ца бовлийта. Царна еш ю а дукхох. Хетах кхуза хьан араваьллачун мотт Ӏамалой, цхьа шо, ши шо даллой. Естественно, овш шайн кхеташ болу мотт чу бовлу, чат чу. Эцци уже перехватить бай, сразу всё, аьлла, цу тӀе а ховший, кхин цхьаннахь шайн я мотт Ӏамба а ца боьлху, я хӀумма дан а ца гӀерта, суд хиллалций, ер хиллалций бохуш Ӏа, кхин цӀахь араваьлла, кхин цига хӀумма гина а воцуш, естественно, цара сразу цу тӀе берза овша. Дала ду, чӀогӀа болх чӀогӀа бо цара все равно. Дала галболийла церан, веза воккхун Дела. И нах кхоьруш берш хӀун ду? ХӀара нохчий иштта кхоьруш берш, демократи аьлча цхьа хьал зударий галбовлар, тегри галбовлара, цхьа кхечаьрга маре эхара, дӀа эхара, и ду кхоьруш берш. Вай собар де, вай всю жизнь России Конституци булахь Ӏаш, ялеш чу, мечка а ялеш, гӀуну дукха божий мечканаш яле, царех доьзалш а бина. Хьан гайта мила вац? ХӀара мел йолу России заработкаш бахнаш галбой хилла. Бу-кх просто тахана а даже, тахана а бу-кх оцу шорта. Это. Да, я что хочу подчеркнуть, мел чӀогӀа цига супер-пупер шариат дагӀахь, ша воьдуш верг гӀур ву, шен чохь Ӏама вар дуй, шен распутство ма-хиллара, хилла а бу, массо а заманашехь и нах хилла бу, хир болуш бу, цхьа а шаркъиг сацалур бац, цхьа а Дала боху багӀахь сацалур бац, ахь вех кхин 10 вер ву, и сацалур долу, и хӀума ша, цхьа и мелочь юкъе детташ, и кхерам туьйсуш хьажал, хьуна лаьий хьайн доьзал, хьайн йоӀ хеча йоьхьа лелийта лаьий хьуна, хьуна лаьий иштта кхеча ма бохуш, и пугалкаш чу а кхуьйсуш, слушайте, похуже леладо делахь, аша и дуьйцуш бершчара, кхин а чӀогӀа похуже леладеш, цхьа вовшен ойхьаз а ца дуьйцуш, гуча а ца догӀуш вовшен, Ӏа тӀаьртуьйла. Ӏа тӀе, и хӀумаш ма дийца дуй, хӀара вай дуьйцуш дерг Ӏал цхьа политический хӀума ду, хӀара закон ду хӀара вай дуьйцуш дерг, хӀара нахаьрца дӀатардар, вайна тӀера ярлык дӀаяккхар, терроризм ярлык тӀейиллина йолу гӀазкхаш, и дӀаяккхар вайна тӀера. Вайна и ца яхар, вай культура царна и ца яхар. Вайн ницкъ бар дуй, цара бехк дуьненахь доцуша, значит, эццахь ши цӀено эккхийтина вайн тӀаьхьа, и шолгӀа там тӀехь и государство йохаяр. И мел йолу исламистский, и мел йолу муьлш бу ца хууш, хьан чу а балийна, специально. Хьан чу финансировать беш, цӀена долларш, царна финансировать беш, хӀун леладо ца гӀой. Хьо самал волавелча май ца хета цу хӀумаш ях дуй. Цундела цхьа нохчаш вопрос шен нохчий решать дан дезаш ду шайн вовшен юкъехь чохь. А ненан юкъе битан деш ца хуьлу решать дуй. Наша проблема мы сами будем решать. Иштта аьлла хета суна. Цундела ши галволу шуьга, галвер ву шуна, шуьга нисса лур вац шуна. Я бакънекъа тӀехь вега харц ваккхур вац шуьга дуй. Ма дийца хӀумаш. Оцу балгӀа, айса вуьйцуш тахана, оцу ютубе хьайга висвелларг тӀе хӀума а ваьлла. Хьалха хьан ма хуьйцу цхьа цу видео хӀума. Иштта цхьа фатхьа вуьйцуш, цхьа нах бу оцу чохь вовшах кхетта. Цхьаберш по голосам бовзуш, безаш берш бу цу юкъахь. И вот я послушал царна. Полениться а ца дина, ладуьйгӀира ас церан оцу чохь дуьйцуш дерш цхьа. ХӀинца дукхаберш шайн кхета а ца кхеташ, цу чохь шаьш яьржуш йолу пропаганда дуй, просто использовать бина, вот кто это инициирует, иштта хӀума дуй цигахь дина. ХӀинца фатхьа самый первый вайн русский международный исламский терроризм хьан чу еанчаьрга. Иза ду дац, иза и оцу Халимовец церан цхьаьна церан кхоьллина йолу Русская партия исламского возрождения. Иштта оцу меттехь на старте. ТӀаккха цхьа дика стаг варе, вон стаг варе, персон ма яц кхузахь йийцаеш. В том-то и дело, что цхьа нормально иштта приятный хилар, воккха стаг хилар, кӀай маж йолуш, нохчий куй боьхна. Оцо ма лаьцна, мел лаьцнарг дац. Оцунна Ӏехавина догӀу. Цхьа притча ма яра оцо. Цхьа хӀуй, цхьа олхазаре бӀаьрг баьккхина бара, цхьа ма цхьа дина. Оцу мажах Ӏехаделира ша. Оцу кепара иштта цхьа. Ай, цара разный цхьа историш юьйцу цунах, историш аьлча, в основном ша верг вара, ма иман долуш вара, вара, ма дика вара, вара, иштта цхьа энергия яра цунна тӀера хьайогӀуш, сюда бохуш, и хӀуманаш дуьйцу. Даже цу хенахь оцу фатхьаца бала ца хилларш, как бы задним числом ша цуьнца ассоциировать веш, цу хенахь я цхьа жамаӀат ши, мамаӀат ши бала ца хилла болу нах а тӀе. Может, даже цаьрца конфликтная ситуация хилларш. Юха тахана уже шаьш как будто бы цу хенахь дуьйна дац. Цо дуьйцуш дерг, цуьнца шаьш ассоциировать деш, одним словом, иштта нисло. Юха оцу чохь къамел деш ша цхьаммо боху, хӀун аьлла, иштта цхьана Абдурахманца аьлла. Короче, Фатхьис Алжирехь тӀом бина ма боху французашна дуьхьал. То есть Афганистанехь Фатхьис тӀом беш хилла, Алжирехь хилла, Боснехь хилла боху цара. Ша йолу международный движение шац, за первую уж приписать еш ю цунна. И потом его идеология, его идеализировать веш, и вот это вот, то, что он нёс, это чистое, святое бохуш, как иштта ойла санна иштта хӀума ду. И все вот эти, которые там участвуют в разговоре этим, человек способствует деш ву уьш. ХӀоршам жизни, короче, цхьанна Сири чу кхуьйсуьйтур болуш бац шаьш. Цхьанна и геополитически, о дуьнен чу фронташка чу кхуьйсуьйтур болуш бац, уже чу ца кхуьйсуьйтина, уже хьан ма гина вайн. Сири ца бахана, кхечанхьа ца бахана. Но для следующего поколения они цхьа неосознанно закладывают камень туда, вот этот фундамент, да, цу, наверное, вот туда-сюда. А вожа вукхо дӀакхайкхош дерг Афганистанехь тӀом, то есть халифат дӀахӀоттош вара вожа, да? Цу тӀе ма догӀу иза. ТӀаккха иза типа иштта. О, иман дара иза, цо дӀакхайкхош долу дин а, шадерг уггар нийсаниг дара, туда-сюда аьлла. Цу тӀе дан, юха шаьш противоречит до оцу юкъа деш къамел дац. У, цхьа хӀун аьлла, Фатхьис иштта элари, вай нохчашна юкъахь санна гӀиллакх дац аьлла цо, Ткъа и дуьйцу, юха цул тӀаьхьа, суна а хеза и оцу хӀотташа дуьйцуш. ХӀунда аьлча нохчаша зударий хьалагӀовтту воккха стаг чу йолаелча. Иза вай бен, хӀинца нохчаша бен дац, массо а зудчунна хьалагӀоттуш ву. Нохчий бен зударий. Ну, тӀаккха и Фатхьи вогӀуш хенахь нохчашна юкъа, нохчий шен цхьа особенносташ йолуш къам ма дара. Шен латаллечу маршо яккха а гӀерташ. Шен цхьа культурный ценносташ йолуш. Цхьа къам дара, а хӀинца Фатхьи-гӀара вай обработать динчул тӀаьхьа вай по-русски а мегаш ду вайна. Вай любой, короче, Ӏарбой санна, марбой санна, шадолу гӀиллакх-гӀуллакхах догӀа а доьгӀна. ДогӀа вай цӀахь хилла волу Абу Ӏумар бохуш вара кхин цхьа. Тоже, короче, оцу Фатхьица церца. Цхьанна иштта связке хилла ву-кх иза. Цо бахара-кх иштта. Саудовский Аравия паччахь мунафикъ ву, цунна гона дӀа иштта Ӏелам, дика Ӏелам нах бу, туда-сюда. ТӀе оцунна тӀе тӀе ма девлла иза. ХӀинца вай цӀахь по-русски дӀахӀоттийна паччахь ву, цунна гона дӀа, короче, присмыкаться дан мегаш ду. То есть цу тӀехь тӀедалийта цара шадерг иштта в итоге, да? И культура вайна хьае, и вай культура выветрить еш, выхолостить еш. Иштта. Юха цул тӀаьхьа удивляться до вай, хӀара иштта хӀунда хилла? ХӀунда аьлча нохчий гӀиллакх-гӀуллакхаш чӀогӀа ду. Баха кхузахь, юха кхузахь, короче, зударий хьалагӀоттуш, ца гӀоттуш. Юха цхьаммо вообще баха оцу чохь. Совет Ӏедалехь иштта ма Ӏеммай вайна и зударий боьрша стагана хьалагӀаттарий. Вайн мичара Ӏемма совет Ӏедалехь, гӀаьскхий шуьгара хьаэцна ду вай зударий боьрша нахана хьалагӀиттарий, церан вообще иштта ма дац, церан къанделла зуда, стага любой метте дӀакхуьйтина, хьерча а хьерча, олуш хаза дацахь. Цхьа гӀиллакх-гӀуллакх доцуш къаьмнаш ма ду уьш. Уьш ша бу, Ӏарбой бу, кхин царна вообще гена бевлла бацахь уьш, абсолютно кхузахь гуш ма бу уьш. ХӀара дуьне мел ду кху Европехь. И сигерка церан багана йина йолуш санна, оцеран зударий и багара сигерка дӀайохкуш йоцуш. И ша йолу турко зуда, сирийский зуда, и ша йолу оха Европера вдвойне болх бан йолаелла хӀара фабрикаш сигеркаш юкъа йохуш. Церан кхуза хьабехкинчул тӀаьхьа и нах. То есть иштта, и вай цхьа культураца доцуш долу хӀума, иза вайна иштта, шу нийса дац, динехь хӀун динарг иштта хила деза аьлла, и арабский хӀума хьадахьаш бу уьш, короче, потом шаьш реза ца хуьлу, о, вай хьалха иштта бара, хӀинца вай цӀахь, и Абдурахман бохуш, ма хилла тоже иза вара цу Иорданера. Иза вара цхьана дийнахь. Велла, ну, бӀаьргах хи а даьлла иштта. Со-м цу чуьра аравеллара, со а кхин цхьаъ аравеллара, уже цхьа неприятно долуш дац. Иштта первый тӀом болуш иштта дацара, хӀун дина, гӀарчӀ аьлла бара вежарий, цхьа хӀун дина дара. Дела, иштта да, ду иза, вот я щас это думаю задним числом. Первый тӀом болуш, цу хенахь и бедуинизм яцара вайн яьржина, и шадерг юха цул тӀаьхьа яьржинчул тӀаьхьа дӀаделара, и шадерг второй тӀом болуш. А нормально гӀарчӀ аьлла, цхьа одним единым кулаком цхьа дӀа а хӀиттина. Цхьа хӀума а дацара цигахь. Одним словом, иштта цхьа дукха эмоцеш яра сан оцу чохь ладугӀуш. Разный иштта хӀуманаш дуьйцуш, шаьш дуьйцучунах кхета а ца кхеташ, цхьа способствовать деш, да? Вай, и дика варий, цо хӀун динарг дика дарий, и цо дика хиларий, цуьнан гӀиллакх, цуьнан цхьа энерги ярий, цхьа и ма дац цигахь важно. Цигахь хьаеана йолу идеологи ю важно, антигосударственный идеологи ю цигахь. Цигахь параллельно до кхоьллина йолу бараевский жамаӀатший, антигосударственный хӀуманаший, цхьа и хӀумаш ду цигахь важно, дац? То есть и вай цхьа паччахьалкх, цхьа исламский государство чу детташий, и несуществующий система чу етташий шариӀат бохуш. Тахана вот и ма дуй вай, цу тӀехь буксовать деш ма дуй вай. Цунах хилларгий, цунах хуьлуш долу зе-зуламий, и тида дезаш ду цигахь тӀаккха. Цунах иштта выводе ца Ӏемма-кх вай нахана всё равно. Аса микрофон яххий, просто иштта прокомментировать дан лаьара суна. Делахь вай нохчийн Ӏадаташ мел дерг хьаэцна, цул чӀогӀа шариӀат яц-кх кхуза дӀахьаьжча а, хьахьаьжча а карлуш йолуш. Ткъа хӀетта а хилла ши эцу Ӏарбойн маттана Ӏа деша хайтачарна Ӏа хӀуъу дийцахь, тоьшуш дукха нах бу. Ша Ӏама а дина ца дича дац, цхьаммо хьаолуш дерг, цхьа жимма воккхачо аьлча, тем более чӀогӀа ма теша. Ткъа хьалха вай кегий болуш, оцу хенахь баккхийчара дуьйцуш дерг, хӀинца дуьйцуш дерг разница ма ю. И ду вай даханарг. Дала дӀанисдерг ду, Дала мукъ лахь. Ну, хӀинца цо гойту цара нохчий хӀун аьлла, зудчун, зударий боьрша стагана хьаллоцуш, ну, иштта ю вай особенность. Иза цхьа совет Ӏедало сформировать йина особенность яц иза. Иза вай просто боьрша стаг как защитник Отечества, защитник семьи, защитник семейных ценностей. Иштта лоруш хилла юха монголо-татарщица, потом гӀазкхий монголо-татарщица, церца постоянно мужское население йойуш, чохь жима бер, например, мужского пола долу бер хьан гучуделча, дозалла деш, доккха хӀума деш, даже цул баккхий болу йижарий и чу а ваьлча, хьала а вовчу. Цхьа иштта формироваться дина традиция ю вай иза, да? Не то, что там, вот, короче, церан чуьра и вош вала, я чуьра мужского пола волу, и церан домочадец вала, короче, цхьа коьрте хаа, ой, хьетих, нет, это защитник семьи, защитник в будущем, кормилец, иштта ду иза, да? Так, и иштта сформироваться дина ю и традиция, хӀокхара цхьа хӀун аьлла, мин аьлла. Иза автобус чу ваьлча хенахь дуьйцуш ву Фатхьи. Автобус чу ваьлла ша, зударий хьалхуьйтуш бу шена, туда-сюда. ХӀара хӀунда волуш ву цу автобус чу хьалхуьйтуш? Зударий чохь болу автобус чу вала йиш йолуш ма вац хӀара, хӀокхара юха автобус разделить дан еза, шаркъахь зударий цхьаьна хилла ца де. Оццул чӀогӀа иман хилча, зударий чохь болу автобус чу а ца волуш. Ткъа кхин автобус чу или маршрутки чу, или цхьа такси лаьцна, или бусалба вежаршка дӀавигитина, иштта хила ма веза. Автобус чу зударий болчуьнга хьан муха волу, юха хӀун аьлла, разделить дина автобус, ах зударий хила беза, ах боьрша. То есть и оццул цхьа шен кхетам хилча дац, шен культура, зударий, боьрша нахе цхьана автобус чохь хила йиш ца хилар, тӀаккха ша иштта опасно валахь, шена опасно хетахь, уже цу чу вон ма волу иза, вон ма ваьлла иза цу чу. Вообще чу вала везаш вацара. Иштта противоречиш дукха ю цигахь. Дуьйцуш долу хӀуманаш дац. Ша долу именно и нохчийн особенносташ яц. Цаьрий бен нохчи веш вац. Ас ца дуьйцу догӀу цхьаболчара цхьа хӀумаш дуьйцуш хеза суна. Цхьа осал лелаш догӀу хи тӀе бахча цхьа зударш, зудберш цхьа ира Ӏаш, цхьа иштта бистхилар, и хӀума лелош хенахь, цхьа осал лелла, цхьа хӀуманаш хезна суна хьалха заман чохь иштта. Вай иштта разный меттигашкара ду вай. Вай, например, цхьа культурно разный, цхьацца особенносташ хуьлу цхьацца йолу меттехь дац. То есть, хӀинца цхьана негативный, цхьана юртахь или цхьана куьпехь или цхьана меттехь иштта момент хилла дера бохуш, и на всю чеченскую культуру распространять дан ца деза. Цхьа и санна долу осал хӀуманаш, это, цхьа, муха эр ду, порицаемо хилла иза, вообще допускать ца деш. Суна просто билггал ас, и даже озвучить дийр дац, кху чохь озвучить дан товш доцуш, цхьа хӀуманаш дийцинера соьга. Суна и дукха просто чеченский, как бы, устои ю, уьш дискредитировать ярхьама, иштта наха дуьйцу аьлла хета. Делахь и негативный моменташ елахь, и шаьш долчуьнга дӀанисъян еза-кх иза, шайна мегачу агӀор дац. Со разный ярташкахь хилла, разный дукха нахана юкъахь хилла, со гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, цхьа мелла разница деш гина, суна даже цхьана юртара вукху юрта вахча. Чохь бийца ца безаш болу мотт а буьйцуш а хезна, иштта тайп-тайпана хуьлу иза, но иза ша дерг иштта чеченский культуран тӀекхосса дезаш дац. И нагахь санна негативный моменташ цигахь елахь, дӀанисъян еза-кх уьш. ИбрахӀим, тӀетухур дара ас, и больной тема, и сам ю, и чӀогӀа больной тема ю иза, дац, и цхьа вай юкъера и хӀумаш дац, вай Диа-Юьртахь хиллера, Сиа-Юьртахь хиллера бохуш, и вон хӀумаш, уьш тайп-тайпана ниса а делла, уьш хилла а хилла, уьш делахь и распространение деш ца хилла на всю республику. Вовшийн юккъехь борш доцу хӀума даьлча, и дийца а юьхькӀам ца хилла. Шайн юьртахь и цхьа нах болуш, цхьа тайпа нах болуш уьш хилча дац, церан маршо тӀегӀертина а бац, цаьргара хӀума даьлча а хӀунда бац, шайн Ӏадаташ ду-кх церан, шайн хӀума ду-кх церан. Ткъа зударий баккхий нах, суна, и суна, сан лулахь хилла хӀума ду-кх и суна, со жима волчу хенахь гина ду-кх суна, дац. Нохчийн цӀераш йолуш бара, уьш букъ бахана дац. За 100 лет долуш а бара и баккхий нах, зударий бац, уьш букъ бахана. Ӏатий, Татий бохуш дац, нохчийн цӀераш ю-кх уьш, цхьа генара цӀераш ю уьш. Цара со уьццул жима волу дац, некъ ма ца хадабора сан. Хьан волу со? ХӀан, со, вай, цӀелой дац, уьш цхьа, хӀан, бохуш, хьан ваьлла ца бахьа хьо, дац. Цара и шайн защитник волун дела, ИбрахӀим Смалар дац, и цунах къонах веш хилла иштта зударш дац. Гуттар олуш дара, вай баккхийчара олуш дара, нанас кӀант веш ву олу дац, шен мохк ларбан. Нанас веш ву. ХӀунда аьлча ненан мотт а бу, тӀаккха и ненан мотт балахь и буьйцуш берг, тӀаккха и мохке, маттица связан ду, и нанаца связан ду, и шадолу хӀума а дац, настолько глубокий хӀумаш ду уьш. И чӀогӀа хилла вай хӀумаш дац иштта цхьа. Конечно, вонаш девлла, кхидерг девлла, вай хаа а хаьа иза, цундела и шайн Ӏадат далахь церан, шайн Ӏадат тӀехь мегаш далахь, иза нахана дац, церан хӀуманна тӀегӀиртина дац вай, лулахь гӀумкий бу вай Ӏаш, церан Ӏадат царна, и йоӀ иштта маре йохуьйтуш ю, кӀант иштта зуда ялош ю, хӀан-хӀа бохуш дац, церан Ӏадаташна тӀегӀиртина дац вай. Тхан Ӏадат. Вай вешан бухахь долу Ӏадат лардеш, и нах хилча, общий массеран дерг дуй, и лардеш хилча, например, хӀинца декъий стӀолакх вай, Дагестан, Каспий, хӀокху Чёрное море тӀе кхаччалц боху санна декъий стӀолакх вай. Эцу меттехь дац, и массара а лелош бу-кх и лахьан бутт. Буш бу-кх, массеран бу-кх иза. Суьйлиший бу, и даргинчий бу, церий бу, церий бу. Вай Ӏадат ду-кх, вай бутт бу-кх иза, нохчийн бутт бу-кх иза, лахьан бутт олуш. ТӀаккха иштта и соблюдать, вай бухахь долу хӀума соблюдать деш хилчахьана, эцу нахе вай цкъа цхьа а хӀума дийцина а дац, баьхна а дац, церан Ӏадаташна тӀегӀиртина а дац, вешан Ӏадаташах баша а башийтина, вешан Ӏадаташ хаза дуй, дика дуй, мерза дуй, хаа а хаийтина, цундела вай царна уьйр а тесна цара, тӀаккха вайх тешаш а хилла уьш, вай бахьана долуш шайна юьхькӀам хуьлий хиъна царна, хӀинца тахана чохь буьйцуш бара, и дешна нах, церан бераш муха вербовать дина, иза гӀазкхаша, кхечара а дац и хӀумаш. И шадерг а вайна тӀехь лелийна а ду, бакъ ду, факт ю иза, дац. И вай нохчийн Ӏадаташ кӀоргера а долуш, генера а долуш, хаза а долуш, мерза а долуш ду уьш. Делахь ду. Ну, хьаьнга дӀадийца а дац, юьхькӀам болуш ду-кх вай иза, дац. И цхьа дика хӀокху современный хан чохь, аса 92-й годехь гӀарчӀ аьлла мухӀар а тоьхна, вешан керахь кехат а ду вай, мел йолу агӀо дӀагайта а йиш йолуш дац. Тахана ца нислахь, кхана Дала мукъалахь, вешан киснахь паспорташ долуш, вешан миччанхьа правительстве, ООН-е, хӀара хӀун ю, Евросоюзе дӀа а дахана дац, вешан байракх дӀатоха йиш йолуш хир ду вай, Дала мукъалахь. Вешан Ӏадаташ тӀехь лелчахьана хир ду, юьхькӀам хир бу вайн. Баркалла шуна. Долчул совнах вай вешан культура кхиэг дӀа а тесна, второй, третий, четвёртый сорт арабаш вай хилчи, цхьанне вай мел паргӀат хилчи, хӀун хилчи, цхьанне туриста, цхьанне де просто къоме санна вайга интерес хир ма яц. ВорхӀоз чай хьаӀадина, чайный пакетик муха хир ю, вот иштта хуьлу и вай хьуьлца Ӏарбашкара хьа а лелан цхьа хӀуманаш лело дуьйладелчи, цигахь йолу оригинальный, шай цигахь йолуш йолу атмосфера интересный ю оцу туристна, кхечна, хьуьлла Кавказехь цхьа Ӏарбой хила гӀерташ болу нах просто Ну, хӀун ду цигахь? ХӀун оьшу нахана? ХӀун интерес ю цигахь? А вай вешан культура а, хелхар, кхидерг, шадерг и лардичи нахана дӀагайта хӀума ду вай. Вай жимачу регионера эццахь бен дан а доцуш долу хӀума. ТӀаккха цуьнгахула довзуьйту ло вайга. ХӀинца, хӀун олу цунах, хӀокху Вене йогӀуш ю-кх и грузинский концерт хелхар. Просто сайн гергара нах бохуш санна хазахета суна, валлахӀи-биллахӀи хета, со гӀур ву цига. Иштта дош ма дуй. Ӏарбой хиларх вай просто седьмая вода на киселе ма хуьлу вай. Цхьа чам боцуш, цхьа, хӀун олу цунах, цхьа вкус йоцуш. И гуьржий кест-кеста боху оцу концертехь. ХӀинца мича бохуш бу уьш цигара? Ноября, 11 то ли 20 ноября бохуш бу, Вене бохуш бу. Ну, вай и шадерг утратить деш ду. Хотя бы цара и дӀакхоьхьуш долуш а дика ду и цхьацца культурный хӀуманаш. Кхин вай юханехь иштта цхьа сама а ду, юханехь ваьш хӀуманна тӀе тӀедаьккхича цхьа бух хир бу-кх, цунна уже цхьа позитивно ду-кх и всё равно. Ду дера, ду дера. Цундела Делан Къуръан, и гуьржий вовшахкхетта, цара шайн маттахь дагардеш, шайн мотт вовшах буьйцуш, и концерт еш, кхиъ еш, валлахӀи бац суна уьш. Нахчийла хийра ца хета суна и нах. Просто сан хӀума лардеш, сан доцург лардеш, суна масал гойтуш, со муха хила везар гойтуш бу-кх, именно в культурном плане. ТӀаккха и чагӀар дерг, кхидерг, йоккха культура часть ма яй, и мала деза ца бах, и кхидӀа деза ца бах, но всё равно цхьа вай хӀокху дуьненна дӀагайта, цхьа вай культура дакъа ду-кх, хӀара хьарам ду, хӀара хӀуьнан динг ду, хӀара муьнан динг ду, ша дӀасакхосса атта ду и хӀума юха хьалахьо, цуьнан цепочка, цуьнан традици, цу юкъара даппа кхо-иъ звено а дӀаяьккхича тӀаккха юха вовшах хӀотталуш дац и ша ма-хиллара цкъа. Юха а вовшах хӀоьттича, юха гуьржашкара церан элементаш царна хьаэца хелхар хуьлу цунах. Цаьрга а дахана, цаьрга латта а лаьттина вай хьадалийча, и уже цаьрга хьаэца хуьлу цунах. То же самое винный промысел. Кхиъ, шайга возрождать я, атта яц цуьнан, история йову цуьнан. Кхетий хьо? И проблема. Да, иза даже дечиг пондар хьаэцча, иза хьакхара хӀун а дина, струнный инструмент хьарам ю, хӀун а дина, мин а дина, цхьана Абу БаӀазо аьлла, вот эцча мег, цхьа хӀун а дина мег аьлла, шайга дӀайоккхуш ма ю кхара. Хотя бакъдерг дийцича, юха кефиршна хьалха гимн локхуш, даг тӀе буй биллина дац уьш. Ну, я щас не о том, просто и вай маттах, например, юкъе название чун хӀинца дечиг, пхандар. ХӀинца пха, пхенаш, пхандар. Ю цуьнан шен название. Иза хӀинца хьакхара шадерг и дӀадаккха бах. А потом хӀинца гуьржийшна даже цара пандури олу цунах, дац? То есть изначально как бы вай дош ду, иза юха царна иштта перекинуться дина ду. Ну, даже цара и тахана леладича гӀуллакх ду иза. Цхьа дита а ца дуьтуш, да? Цуьнца хийла суьйла вай разный хӀу ю иза. Буркаша, верта, короче, и шадолу и хӀуманаш, иштта хьалха дуьйна дӀа, и лела а еш, уьш хьабохуш бу, вай цӀера дӀабоха а бина, цигахь дӀахедда вай, и ша за. Цара вайгара, короче, перенять дина и культура. Пускай даже шай сформироваться параллельно дина хилийта церан, ладно, чёрт с ним. Делахь цара и дӀакхоьхьуш хотя бы иштта гӀуллакх ду иза, потому что юьйш ма ю и культура. И разный, и лелош йолу ремесло яц иштта хьалха дуьйна. И йиссар уже гӀуллакх ду иза. ХӀинца вай пока цхьа тӀемаш, цхьа иштта выселенеш, депортацеш, и ша болу и пал оцу юкъахь дохкуша, просто цо сохраниться дар а гӀуллакх ду иза. Единственное, вай юхане и утратить ца деш, хьан кер дерзо дезаш ду иза, хьан кер ца дерза, ах, бакъдерг дийцича. уже полностью къам долчара как бы дӀадолуш. 500 миллион Ӏарбошна тӀе 1 миллион тӀекхетар ву. Это ду низкопробный. Царца атта дохуш долчу. Хьул Иракчунна а тӀехьа лаьтташ долу вообще. Дистхила микрофон, мукъа ю шуна, дистхила. Цу юьртан, даймахкан са, хьо ваьхча меттан, хьан мехкан хазаллин са а гатделла, хьан оцу YouTube чуьра цхьа видео хьайиллича, цу тӀейиллина нашид гича, сайн да вон ца дуьсу, валла ца дуьсу. И ша йолу и хазалла, кхидерг, кхидерг. Цхьа хаза меггаг хаза картина ду, эцу чохь хаза аьлча, цхьа дагах хеташ картина ду, букар вахана, цхьа нахчий воккха стаг ву кешнашкахула дӀавоьдуш. Оцу суьртан маьӀна ду я и дӀадала а лур долуш, нахчий воцург кхетар а воцуш кӀорга сурт ду-кх и. А вот и цхьа хӀун ю ца, вот цхьа зудабер аз йолуш, нашид юкъа тӀейиллина. ХӀунда луш ду оцун смысл, оцун кӀорге, оцун хазалла, оцун и шадерг оцу Ӏарбошна тӀехь хӀунда луш ю тӀе и Делан неӀалт хилла, и хӀумаш ца ехкина? Лам балахь, хи далахь, шовда далахь. Ца хаьа суна, муьлхха хӀума рассо тӀе иза а юьллу дӀадойу-кх и шадерг. Маршалла ду, кху массаьрга маршалла ду. Делан стаг вара иза. Бехк вай бу-кх, вай бехк бу-кх иза. Церан бехк бац. Шена и хӀума гуш верг и дӀаала а ца гӀутту, я вахьа а ца ваьхьа, иштта хьабаьхкина шен. Шен саннах кхоьруш а Ӏийна, шена тӀе пӀелг хьажбарна кхоьруш а Ӏийна, тахана Ӏаш а бу, кхоьруш бу. Тахана гуш ма дай вайна. ХӀокху юкъахь и шариӀат хӀоттий, и цуьнца бала болуш бац нохчий, гуш бу. Нохчий шайн дуьненан ма самукъадоккху, шайх ловзарг а деш, кхин а деш, шайн лелаш бу шайн как обычно. Видимость ю гойтуш, гӀазкхашна бохкабелла болу нах буй, уьш бу массо а Ӏуьргахь а иштта и показухаш еш лелаш. Нохчий бац. Ойланашка вогӀу ваьш болу нохчий, иштта церан коча а оьхуш, церан и ойла а ца буьтуш, иштта и царна и хӀума а дуьйцуш лелаш и хӀумаш ю. Къуръан дуур долуш боьха хӀумаш ю. Къуръан дуур долуш боьха хӀумаш ю шаьш хиларца. Цундела вай бехк ма бу иза. Тахана вай дӀаала доьхьаш ца хилча нахе. Дерг, цунах хуьлуш дерг, цуьнан боцу бух, цхьа а хӀума а, и Жимхьал ИбрахӀимас ма-аллара, цхьа а бух болуш хӀума ма дац и кхара дуьйцуш долу и шариӀатий, и хӀумаш, шариӀат дӀахӀотто дезий, хӀун динарг дан дезий. Я устройство исламского государства хӀун ю хууш нах бац. Я цу государство муха хила еза программа йолуш нах бац. И хӀун хила еза хууш нах бац. Гуш ма бу уьш, эцчу вагӀуьйшина, хӀун дина. Цхьа уггар гӀолинаш харжа безий, цаьрга кхаж тасийта безий, лидер харжа везий, халиф харжа везий, хӀун ю ца хууш уьш эцчохь. Кхин дан ма дац церан дийца цхьа а хӀума. Цундела доцуш долу хӀума дуй. И дӀаала вай доьхьаш ца хилча тахана метта. Со гӀуьйлу, кхин гӀуьйлу тахана дош дӀаолуш волу стагана тӀехӀоьттина и поддержать вар вай доьхьаш а ца хилча, вай нахана бехк буьллуш а дац. ТӀаккха нахана цхьанна агӀор нахана дӀадуьйцуш, я пайдехь дерг дуьйцуш нах ца хилчи, нахана дӀа чу юттуш ю 24/7. ГӀазкхашна хьалха евлла лелаш вайна юкъахь ерш ю, уьш ю болх беш массо а Ӏуьргахь. Цара дӀа чу юьттуш ю. И цхьа а ма дина, хӀун дийца деза, хӀун дагах кхеташ дерг. Нохчий кхералуш болу, дин хьокъехь кхералуш болу, страх вегаш долу хӀумаш дуй, Ӏамадина уьш дӀа чу а детташ, массо а чача чохь массанхьа, Гуш ю-кх шуна и вуй, Абу Зайдар, Мабу Зайдар, Халитов, Жангу шайиг, цхьа шайга компани ю-кх уьш, ахчан, церан разборка, церан шадерг ахча ду-кх церан. Шуна гуш ю-кх уьш бусулба дин дуьйцучу нахана вахьа а хуьйшуш, и моттарш а лелош. ДӀакего дехкаш, разборкаш йойлуш, ахча ду-кх цу юкъахь лелаш дерг. Ткъа и хӀумаш хууш боцуш болу нахана цецвуьйла оьшуш хӀума дац кхузахь, пайдехь дерг, цӀена дерг, хӀун ду, дац хаа. Бусулба дин дуьйцу, оцу бусулба дин тӀехь дӀа а летташ, ахча доккхуш хӀумаш ма ю уьш. Нохчий Ӏехалой хууш, дин хьокъехь хӀума аьлча. Цундела массанхьа нашийкаш хӀиттайо, шайга хӀиттайо. Ӏарбой санна лела. Вай дӀаала дезаш ма ду. Бакъдерг ала деза, пайдехь дерг ала деза, тӀехӀотта веза. Иштта вайна пайдехь дерг, хӀара дуьнено вайга хьан хьожур долуш, хӀокху дуьнено вай къобал дийр долуш долу къамел деш волу стаг полный рост бехвойтуш ма ву. По команде бехвойтуш ву со всех сторон, боьха, цӀена, осал, ца осал, шайга тӀе а юьйцуш, бех беш бу. ТӀаккха хьо дӀа а гӀуттий, лаьтташ хуьлу тӀаккха. Делахь, со цунна тӀехӀоттахь, ас цхьаъ ала догӀу, суна а хир ду-кх иза бохуш. Цундела вай хьал иштта ду, вай толам хӀунда ца хуьлу, вай пачхьалкх хӀунда ца хуьлу-кх вай, вай ваьш иштта Ӏаш долу дела ду-кх вай. Бакъдерг вай дӀаала доьхуш ца хилча, цӀендерг вай дӀаала доьхуш ца хилча. Цундела ду-кх вай иштта ловза деш хуьлу, футбольный буьрка санна цхьамма дӀакхуш, вукхо Ӏакхуш. Атти бусулба дин. Делан неӀалт хуьлу цу хӀуманна, да, явна цу хӀуманна, даггара цу хӀуманна дуьхьал волуш стагана. Цуьнца хьагӀ гамо йолчунна ас и ма эр ду. Причём тут бусулба дин, дезий, ца дезий? Шена луучунна деза йиш ю, шена ца луучунна ца деза йиш ю иза. Делах теша лаахь тешарий, ца лаахь ца тешарий. Оцу стеган шен гӀуллакх ду иза. Тахана Далла хьалха вахчарна ша жоп лур долуш хӀума ду хӀоранна дерг. Цунах тешар, цуьнца йолу юкъаметтиг. Причём и ма дац кхузахь дерг. Мурад, дезар, ца дезар бохуш ду цунна. Бух просто дин долу дела. Просто хӀокхара эццара деана аьлла дела, деза дезаш ма дац, я адам ша дезайта. Цхьа, оцу адам шеца цхьа хӀумаш хила деза-кх лелош, гайта деза-кх оцу адамо ша. Шен гӀиллакх дерг, гӀуллакх дерг, тӀаккха шегара гӀо, кхидерг, кхидерг. Ас хьоьга боху, суна со стороны, суна ладоьгӀуш, суна просто смешно ду кхара хӀумаш дац, смешно. Дуьнен чохь ша верг айавелла воьдуш, шайн пачхьалкхаш йолу, ша дерг долуш воьдуш, ваха хевшина, шен тӀехь йолу хи чу дай воцуш волу стаг ваха хевшина, Делар бохий, бусулба дин хьара дуй, шариат важа бохий, шу муртадший, шу кафирший, и балталоги еш, дац? Просто смешно ма дуй. Суна, например, Европе веана дац? Ведда гӀазкхиш, я ведда Европе веана, шариат дуьйцуш волу стаг вац. ГӀазкхи структуре балха а вахана, Делан неӀалт хуьлура гӀазкхи безачун бохуш верг. И шиъ цхьаъ ма ву. Кхетий? Европе веана шариат дуьйцуш волу стаг просто тергал ван оьшуш вац и. Он несерьёзный стаг ву иза, дац? Боьха демократи хеташ, кафирш йолчу юкъе хьа а веана, церан закон лар, церан сом кисина дуьллуш, дац? Царна къежа а къежаш лелаш волу стаг шариат дуьйцуш вуй? Просто тергало веш вац и стаг. Ну, шен леладехьа шена, но суна цхьа предъяваш еш шариат дуьйцуш ву и стаг. Просто суна смешно ду-кх и стаг серьёзно хета а дац. Иштта российский структуре балха а вахана, Делан неӀалт хуьлура гӀазкхи безарг бохуш верг ву. Иза смешно дац. Цхьаъ ву и шиъ. Мурад, хьалха цхьа дийцар дийцина соьга, кхуза Европе хьа а веана, и шен Ӏабду какой-то аьлла цӀе а хийцина, кхузахь Ӏаш волу цхьа накъост, шен хьалха хилла волчу накъостца WhatsApp чухула далахь видеосвязи ваьлла. ТӀаккха вукхо, Ва хьенех, хьо вац хӀара аьлла, цуьнан хьалхалера цӀе а яьккхина, иштта вист хилла, газа а дуккха ха хилла. Шен цӀе а яц хьуна, хӀинца ша Абду какой-то ву хьуна аьлла ву хьо. Цуьнан хьалха хилла йолу цӀе а яьккхина, оцу хьенех хи стаг ца хилира тӀаккха кхелиг ваха ву. Пачхьалкх бохуш цхьа. Просто хӀун ду хаьий шуна на самом деле? И хӀума дуй, хӀара хӀума цкъа дуьххьара осознать дан дезара. ХӀара хӀун ду хаа деза оцу стагана, ша хьалоцуш болу некъ, ша хӀун хьалаьцна, ша мича некъа тӀе ваьлла. Хаа деза цунна, насколько серьёзно ша оцу тӀехь ву хаа деза оцу стагана, дац цкъа дуьххьара. Цул тӀаьхьа тӀаккха кхо де еза цо. Просто багара шен баге а еанарш дӀа а юьйцуш дац, маршо, там, бусулба пачхьалкхий, шариат. Болтать еш вуй и стаг. Просто так. Тергал оьшуш вац, серьёзно воспринимать оьшуш вац. Кхузахь пачхьалкх бохуш долу хӀума хьайн ма гӀуьллу хӀокху дуьненна царна цхьа нисдан гӀерташ ма ву кхузахь. Хьераваьлча санна долу мировой политикашца хӀун дина тӀекхочур вара те, хӀун дича цхьа агӀо, цхьа отношенеш ялур яра те кхаьрца. Ва хӀун далур дара те бохуш, хьадди-ведди массаьрга хьаьнга аьлла тӀекхочур вара те. Вай гӀуллакхаца бала хир болуш зацеп муха ялур яра те бохуш, иштта хьадди-ведди лело веш ма ву пачхьалкх гӀуллакх дуьйцуш волу стаг. Мичахь бу уьш? Буй шуна хезий цхьанна и хӀума лелош волу стаг вайна юкъахь? А кхидӀа берш уьш серьёзно воспринимать бан оьшуш бац. Элементарно хӀара хьалха бевлла кхеран известный бу бохуш берш гуш ма бу вайн, цхьанна дас тергал беш ма бац уьш кху Европехь, цхьанна дас политикаш буй мировой, цхьанна политико тергал беш нах ма бац уьш. ТӀаккха цара хӀун дийр ду, кӀад дийр дац цара цхьамма. Пачхьалкх еш хилча, пачхьалкх юхаерзо гӀерташ хилча. Иштта хӀума лело дезаш ма ду. Шариатший, кафирший, муртадший, хӀун динарший бохуш. Просто делать нечего. Лелош хӀумаш ма ду уьш. Пачхьалкх гӀуллакхана дуьхьа лелаш волу стеган йиш ма яц и хӀумаш лелош лела. Он работает, и сингаттамехь ву. Дела, муха хьан тӀекхочур вара те, хӀун дийр дара те бохуш. Хьенан бала хир бара те хӀокху тхан гӀуллакхана бохуш. Цуьнан йиш яц. Уьш тӀехь тергал бан ца беза бохуш, нехан цхьа ницкъ бу церан. Шаьш хьуьлла цхьа даккхийчу адамашна тӀе а дахана, цаьрга цхьа къамел дина, цаьрга цхьа хӀума хийцайтар, и церан компетенцехь, церан ницкъ кхочуш дац. ХӀума дац иза, цхьа ницкъ бу церан. Цара шайна юкъахь система кхуллу, ты меня уважаешь, я тебя уважаю, мы уважаемые люди бохуш, Райкин муха дара. Вот иштта шай иза а кхулле цара иза. Юха цу юкъе цхьа жимбал цхьа хӀайтта аьлларг, цхьа жимбал цхьа чӀиркъе верг. Хьан юкъе а озой, тотте, тотте, цуьнга цхьа хьардаларг дойту цара. Ша лоруш стаг ву, ас и дича кхин а чӀогӀа лорур ву со, ас иза, иза а дина, хӀулла цхьана урс хьакха, цхьана урс дахь, цхьа вех. Короче, вообще герой хир ву шех олий, оцу наха веш ву оцу нах. Кхетий хьо? И бӀалах кхуллуш верг оцу хьардаларг дечунна, и цо деш стаг лор тӀехь ду моттайта, бӀалах кхуллуш белча, и Ӏа буьйцуш болу, и тергал бан ца беза бохуш болу нах бу, и уггар хьалха уьш бу уьш. Толпа йий, чӀогӀа опасный нах бу уьш. Мировой проблема ю иза, стиклорез. И вай цхьанний проблема яц, мировой проблема ю. И ахь именно ахь буьйцуш болу нах буй, урс тухуш, и корта хьабоккхуш, и теракт еш, и болу нах буй. ХӀокху дуьненан проблема ю иза. Это уже радикальный терроризм ю иза. Цундела вай кхача а ца оьшу, шайн сагатдеш, шайн спецслужбаш йолуш нах бу оцу хӀуманаш. Ас бохург, Ӏуьйра цхьа эрна къамелаш деш болу нах буй вовшах бетталуш. Эрна, вай хӀара дан дезий, барт хила безий, вай хӀун динарг дезий бохуш. Хир бац, цхьа а барт хир бац, кӀадда хир дац, кхузахь я барт оьшуш хӀума дац. ХӀора а шен нийса некъа тӀе дӀа а хӀоьттина, шен бан безаш болу шен нийса болх дӀабаьхчахьана тӀаккха бала хир бу вайца. Пока вай цу тӀехь доцу дела, вайца бала бац цхьанний а, вайца цхьамма къамел ца до нохчашца. Ца до йоху 25 шарахь гуш ду, ца дар бахьана хӀун ду? Вай дуьнен чохь долу низам вай лара ца лору дела ду. Оцу низамца вай хьагӀ гамо хилар ду нохчий. Цундела вай тергал ца до цхьамма а, вай гӀазкхи кога кӀелахь хилар гӀоле ду царна кхаа кху дуьненан лучше. Второй Афганистан и Сирия не нужен. Кхетий шу? Цундела мерш иштта дог-ойла йолуш болу нах бовлуьйтур бац. Если мерша а девлла, пачхьалкх йолуш, къам долуш, дуьнен чохь шен цхьа бакъо йолуш, ларам болуш, дош лелаш хила лууш делахь, къамел дан деза хӀорамма а, цхьаьнгге хьежа а ца оьшу, цхьаммо шена хьалхара и дан деза а ца моьттуш. Кху чохь валахь, кхечанхьа валахь, цхьа а ма вац, цхьамма билгалваьккхина, я цхьана сверху дон, цхьа хаам беана. Ахьа дӀакхехьа деза нохчийн къоман гӀуллакх аьлла, араваьлла цхьа а ма вац, хӀора нохчи иштта ойла а йой, шен дог лазий араволуш ву, шега Дела хӀумма далур дарий те бохуш. Цундела хӀора хьажа везаш ву, вай маьрша а девлла, вай къам хила дӀахӀитталца, вайна тӀера хӀара хӀума дуй, Ӏуьйра чу дӀа а дуьгуш, чу а кхуьйсуш, Украинехь хӀаллакдойтуш, кхечанхьа дӀа чу кхуьйсуш, хӀаллакдойтуш, вайна тӀехь лелош долу хӀара Ӏазап, вайна тӀехь лаьтташ йолу хӀара диктатура, хӀара боьхалла цкъа а дӀаер йолуш ма яцара. Цхьа промежутками хан йоуьйту, шайн иштта цхьа хӀума Ӏоттадаллалц кхобу, цул тӀаьхьа хӀума тӀе ма кхаьчча использовать до. ДӀа чу кхуьйсу, дӀа чу гӀоьхку, оправдывайте давайте бохуш. Цундела хӀорамма сагатдан деза шен хӀуманна. ТӀаккха шариат дийцахь, пускай шайна ма-луъу дийцийта. Но хьо пайдехь дерг дуьйцуш вуй, хьо низам, хьо дуьнен чохь долу закон тӀетовжуш вуй, хьо и закон уважать деш вуй хьо. Хьайн болх дӀабе, ну, шариат дуьйцуш волу стаг вуй, оцуьнца сан цхьа а отношени яц, аьллачарна волуш ву. Суна вообще мила ву ца хаьа. Я его знать не знаю, дон. Со нохчи ву. Всё, иштта дӀадаха дезаш ду вай. ТӀаккха ӀадӀийр бу хьуна дуьнено. Адекватный болу, нормальный болу, лела хууш болу, мотт бийца хууш болу нохчашна царна цхьа хӀума дола ма дина, ӀадӀийр бу, шариат дуьйцуш берш Ӏийр бу, ша берш Ӏийр бу, хьоьлла-соьлла чӀогӀа демократаш хир бу, меритократаш хир бу, ша верг хир ву. Хуьлуш хьан бохуш бу. Шуна гуш ма ду с каждым днём, ша погода санна хийцалуш церан риторика хьайогӀуш. Просто цаьрга хаам бой, царна цхьанхьара сверху, из Запада, цхьа просто намёк хези царна. Иштта хаза демократи тӀехь болуш, дуьнен чуьра низам тӀехь лаьтташ, нохчий иштта нах балахь цаьрца шаьш къамел дийр ду олий, уггар чӀогӀа шариат дуьйцург вуй, цо тахана хӀокху чохь долу вайна радикалаш ду бохуш къамел деш демократ хир ву шуна царех. Иштта бу уьш, дац? Шуна хаьа уьш буй иштта. Дала бохург деш, Дала бохург беш, кхин цхьа а хӀуманна бала а боцуш, дош а ца хеташ. Шен Ӏамал еш волу стаг вуй, политика юкъа гӀерташ ван а вац. Цо шена эхарт хаьржина цо. Цундела шен гӀийла Далла Ӏамал еш, шен цхьанна юкъа а ца гӀерташ, иштта шен сискал юуш, Ӏад Ӏаш бу и нах. Цул спокойный стаг хила везаш ван а вац на самом деле. Шен дог дуьззина даг чохь Дела волу стаг вуй, цул спокойный стаг хила везаш ван а вац, цхьанна коча ХӀорш бусулба динца нохчий слабый буй хууш, и защита йоху кхара, и рычаг ю кхара использовать еш ерг. ХӀунда аьлча бусулба дин дуьйцу, шариат дуьйцуш хилча, нах тӀаккха поддерживать во, тӀаьхьа хуьтту цунна нах, нохчий дин дуьйцуш хилчахьана. И ду кхара использовать деш дерг. Вайна хаа ма хаьа, массарна кху Европехь ша-ша волу-волчехь мел чӀогӀа оцу шариат тӀехь ларлуш бу, мне просто смешно, дац. Европе вахана шариат дуьйцуш волу стаг вац. Иза бен ма дац и хӀумаш. Мурад, иза чӀогӀа дика элира ахь, цу ма тӀехь дац. И хӀун, хӀинца хьажахь вайна хаьа цара лелош дерг, вайна гуш ду и цара лелош дерг дац. И вайна санна ца хууш, Европа хир ма яц, муьлххачу хенахь цара переобуваться дой, кхидерг дой. Цундела ца безаш хир бу-кх уьш, оцу хӀуманна тӀехь дац, гӀарчӀ аьлла дац, хьа а лаьцна шайн оцу цхьана хӀуманна тӀе а хӀиттина, дӀабоьлхуш бу, цундела и Европа а, Западехь берш, и шайра и структураш, царна а хуу хир ма дай, хӀорш переобуваться деш буй, шайн цхьана хӀуманна тӀехь лаьтташ боций, шайн цхьа хӀума хьалхадаьккхина боций, вайн чу дика бойза хир бу-кх царна. Иштта бохург дара-кх, дарий? Иштта кхийтирий со, нийса кхийтирий со? Кху Европехь, Западехь именно нохчий на первом месте бу кхеран тӀехь наблюдение еш. ХӀунда аьлча массо а Ӏуьргахь уггар галдаьлларг террористический акт ечахь замешанный болу дела нохчий. Цундела на первом месте бу тӀехь наблюдение еш ю. Ха дера кхарна. Кто чем дышит, Ӏовдал ма бац уьш тхуна. Вайга ваьш луъу-луурш, леладеш луъу-луурш дуьйцича. Просто цхьа шайн пачхьалкхана цхьа угроза цуьнгара ца хилча, трогать ца во стаг, болтологи. Хьайна я йиш ма ю, сан а ю, любойчунна ю къамелаш дан йиш. Ну, цхьа явно цхьа угроза хир йолуш цхьа хӀума кегош вуй тӀаккха, лерг тӀера лоцуш ма ву кхара. Ну, бывает, дона, теракт, яа гӀурт, кхин а хуьлу, вайна гуш ма дуй, хийла гӀерташ хьа а лоцу кхузахь, кхин а хуьлу, кхин а хуьлу. Йийна чекхъяьлла а, нисъелла а, массо а хӀуманна барам ма ца бой. Амма бохург ду, вай лелош дерш и, вай дуьйцурш и, вай яздеш дерш а долу ма хууш ду. Цундела вай изменить ца даллалца, вайца цхьамма дан дуьйцур дац. Это на руку русским. ГӀазкхашна дезарг нохчий дуьнено къобалбийр боцуш долу хӀума. Любой хӀума ду-кх. Цара вай къобал ца дичахьана, вайца хӀума ца дийцчахьана, автоматом церан кара дуьсуш ду-кх вай. Иштта хӀума ду кхузахь дерг. Ай шариатий, исламский пачхьалкхий бохуш дерг, иза гӀазкхашна на руку ду, вай иза дийцина, масийттаза дийцина, бохуш а ду. Делахь иштта нехан разный хьекъалш хуьлу, кхетамаш хуьлу, тӀехь кхин оьзург хуьлу. Наивныйчеран къа ду, а шаьш хӀун леладо хууш, целенаправленно лелош йолу боьхамаш юй, вот уьш болх беш ду-кх массо а меттехь, вай массарна хууш ду-кх, эцу динаца пользоваться деш цара лелош долу боьхамаш дуй. ХӀара бусалба вежаршна юкъахь цхьа разборкаш ма ю дӀайолалуш, вот чё-то стычки, чё-то цунах ма хезаш. ХӀара и бохуш вара со, церан разборкаш. ХӀара бусалба дин дуьйцуш, шариат дуьйцуш, мел хуьлуш волу стаг дӀакего дехча, церан ша долу хӀума ахчанца хуьлу-кх церан. Тахана гуш ду вайна кхеран разборкаш. Цхьа 20 тысяч евро ший, цхьа хӀун дина Халитов ший, Абу Зайд ший, цхьа ахча хир ду аьллерий, дӀаделлерий, ца деллерий. Ахча ду-кх церан ша йолу проблема, сингаттам. Иштта нах Ӏеха а беш, кхарна и гарзаниш а оьхуш, шайн бизнес еш Ӏаш ма бу и нах дохна. И шайга цхьа шайка ма ю, Тузик ший, Янгулбаев ший, Халитов ший, хӀара Абу Зайдарий, короче, шайга цхьа бригада ма ю иза. Бригада аферистов. Цхьа ца даьлча, цхьа ахча дуьйцу цаьрца. КӀентий, шуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна иза. ДагадогӀург хир ду шуна иза. Хьасанас дуьйцуш, шен, ша Гуьржийн махкахь волуш хьайн цхьа запчасть тӀе гӀо, цхьа ахча дала дезаш вуй, ваций, юха цхьаъ хӀокхунна чу гӀерташ, цхьа хӀинца оцу кепара дац, бусулба дин дуьйцуш оцу кепара дац, иштта цхьа ийман. Эццехь дӀадоладелла иза дац, иза тахана а дац, уццул чӀогӀа дац, трёхэтажный, семиэтажный салмиш луш дац, и ша долу Ӏала сунна, Ӏала Бухари, ша долу хӀума хаа хууш нах бу уьш, дуьйцуш бу уьш, эцу чохь дац, тузик цхьаьна. И шадерг эцу ахчан тӀехь дац. И любой хӀума касаться ду. Хьажа, оццул чӀогӀа бусулба нах бохуш, хьехамаш беш нах бохуш, хьакъаьга ладугӀуш нах а бу дац. Хьажа, оццул дац, и вай нохчийн къам, вообще къам ца хета царна. Вай хьо Ӏуттуш валахь, вай хьо ма йогӀуьйтуш валахь, вай дӀа яхийта, хӀутта, кхидерг де, лачкъе, ну, ма, къам ца дуьйцуш, дин ца дуьйцуш дац, хьай дӀакхехьа, хӀай тагай, хьо вала мича гӀерташ ву? ХӀан-хӀа, хӀинца и мел долу хӀокху адаман хьалха дац, хӀуттура а постоянно вай ду-кх цара юьхьӀаьржа хӀиттош дац. И настолько колхозна леладо-кх цара. Я политический агӀо ца хаьа царна, цхьанне агӀо ца хаьа царна, и цхьа пайда мел боцу хӀумаш дац, и нохчийн къоман бохуш дац, хьалха а детташ, и хӀумаш а дуьйцуш а дац, гӀазкхишна, хӀу иза, украинашна, вукхарна а дац, интервьюш луш а дац, цхьа «я так сказал» бохуш дац, ас иштта элира бохуш, тӀаккха ас и, хьан хьо мила ву хӀе, иштта ала, ца ала, короче, хьан ас нах дац, вообще, действительно, чӀогӀа новкъа доуьйту цара, дац, и новкъа догӀур дац, цивилизованный болуш, нах болуш, лелаш дукха нах, да. Дукха нах, хӀинца битина хӀумаш, и лаьттахула кирчинчул тӀехьа, дукха нах, чам баьлла царех. Дукха нах заметить бина ас дац. Ахча йохкур йолуш хӀумаш хила уьш бохуш. Ну, дика ваха дара иза-м дона. Дела шайна иштта ган деза, хӀоранна ган деза-кх, хьан хӀун леладо, хьан хӀун дуьйцу, хӀун дуьйцуш дерг пайда ду вайна иштта цхьа. Дальновидно хила деза вай, цхьа мер кӀела ца оьшу, цхьа хлеб и зрелище езаш, цхьа хьажа, хӀинца окхара цхьа дӀаелла, хӀинца цаьрга хьан хӀун эр ду те цара, у, бохуш иштта цхьа. Действительно, хӀуманна иштта цхьа бала болуш, дог лозуш, сагатдеш болу нах буй, уьш кӀезиг бу вайна юкъахь, иштта вай нохчашна юкъахь хӀуманна цхьа. Иштта хӀума ду, короче, не знаю. И кхеран, и ца хуьлуш болу барт бац. Ша вайга бусалба дин дуьйцуш ву, ша вайга Къуръан-суннат а ву, ша. Просто цунна хьовсун ца хьовсу те, церан рех Ӏехабелла лелаш баш бац, царна тӀаьхьахӀиттина, цара дуьйцург цхьа шаркъ ду, и исламский государство йий хӀун. Почему церан барт суна боьчу тӀом болуш, пхи-ялх амир цхьаьна кхеташ? Оцу цхьана цо олуш нисвала со. Оцу чохь а барт ца хуьлуш церан дац. ХӀинца цхьанна меттехь хуьлуш бац-кх церан. Даже и тӀом балале, и мила вара, Лабазанов, полковник ФСК вара иза. Цул тӀаьхьа ФСБ хилла цунах, цу хенахь ФСК яра. И Лабазанов шариӀат дӀахӀоттуш вара шуна. И Автурханов исламский цхьа бутт седи бина байракх. И важа мила вара, Хаджиев бусалба дин дӀахӀоттадеш вара. ХӀара Гантемиров вара ма, цунна тоже шаркъ дӀакхайкхош вара, Аслан, хьо вуй в курсе? Тоже, по-моему, дин дӀахӀоттуш вара ма цунна. ХӀинца-м цхьа бежнаш даруш лелаш вуй? Вара, вара, вара. Вара? Вара, вара, ша исламский партия создавал. Вара, вара, да, исламский яра церан мел. Риторика яра церан, массеран цхьаъ яра. ИбрахӀим, и аьлла хьоьга жимма хьалха, и бусалба дин дац, и бусалба дин дуьйцуш хилча, вай нохчий иштта оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа цхьа ларлуш ма дуй вай Делан гергахь долу хӀума, иштта Дала боху хӀума. Хьалха вай массарна дагадогӀу, хьайн дош диц ма делахь. Даже суна дагадогӀу, арахь газет, цхьа хӀума кусок тӀе Ӏарб маттахь тӀе яздина хӀума хилча, и кехата а чу а хьош, даже иштта хилла ма ду вай цхьа. Нохчий лардеш даже, Ӏарб мотт хилчи цхьа беза бу и бохуш. Цуьнца пользоваться деш ю хӀара аферисташ, хӀара ублюдокаш юй, гӀазкхашна йохкаелларш, и ахчанах, и ца ахчанах, хӀара ша йолу хӀумаш ю йолуш, иштта хьан юкъе йогӀуш, иштта оцу динца дуй, до такой степени боьха хӀумаш ю-кх уьш, дац, кхин хила йиш йоцуш. И шайн боьхалла вайна тӀе а кхуьйсуш дуй нахана, иштта нах вайна травить беш. И обидно ду вай нах оцу хӀумашах ца кхеташ, и наивный болуш. И обидно ду. Шуна тахана гуш ма ю шуна уьш. Абу Зайди церинца йоьлхуш яра, хӀара хӀинца Абу Зайди царний разборкаш ерг, хӀара а ву наха хьалхе дуьйна дӀа аферист ву бохуш, нахера ахчанаш дохуш. Абу Зайди хӀун гӀуллакхаш хилла хӀокхуьнца? Абу Зайд ший, кхин хӀорш вовший дӀа мел хьакхаелларг дуй, цхьа хьожа-мӀад йоцуш яц кхорш вовший. И хӀума шуна ца го шу, нохчий. Я шу шаьш иштта ду шу, я шуна бен дӀа ца хета-кх шуна, цхьа хӀума дац дона. Ши вариант. Масала ву аьлла, яъни, так, аьлла, дӀа ца луш, а ведлиеш, тӀера цхьана са мигар я, там чу ваьлча, слышал я там это, ещё где-то цхьа шо хьалха ду, я шо хьалха ду. Аьлла, да, выудил деньги, убежал в Европу, дӀа ца луш, там. Цхьа конторе ю ша, между Аса хӀун бан хӀинца, хӀинца дин дӀахӀиттуш веш, хьалха иштта дин дӀахӀиттуш бара, хӀу шарӀ дӀахӀиттуш, и именно оцу вай паччахьалкхана дуьхьал по-дружески вуй, ша волу эр мел ваьлларг. Именно иштта оцу дин тӀехьа дӀа а дезаш. И чӀогӀа ю церан и инструмент яц, чӀогӀа отработать йина уже. Наверное, уже веками. Ну, ши доверчивый вогу, цу хӀуманна тӀехь доверчивый вогу, цундела лохчу тӀехь. Мила ву иза? И Гантемиров выпускал первый кооператив, я сам выпускать, я ж книжка, я сам ламаз муха дан деза, дӀа муха веза, та вега и яза, и книжка выпускать, я с утра поднимался. 90-х годах. Единственное, Завгаев вацара моьтту Къуръане, суннате дӀахӀоттуш. Ну, зонтик яц. Ну, вообще коммунист вара. И Колсанов, от мозгов до костей был, да, коммунист вара. Не, ну, коммунизм как раз, дуккха идеологический хӀуманаш, политический исламизм и коммунизм, это как два брата или два пара сапога, муха ду цхьа, иштта идеологиш ма ю цигара. Короче, от коммунизма рукой подать до ахлю сунны, до этого политического ислама. В принципе, как в своей выставил своей. Вся разница юкъа коммунизме, юкъа политический юкъа даккхечу беш ислам. И разница яц цу юкъехь. Я знаю одно, что нохчаша цхьа трезво осознать ца дахьа, шаьш леладеш дерг хӀун ду, хӀун дац, цхьа бен дӀа ца хеташ, некъ дӀалелабеш балахьа, иза шайн потихоньку кхин а чӀогӀа букъ саттар доцург хӀума хир дац, кхин а чӀогӀа нагрузка хилар доцург хӀума хир дац жизни бешин, доьзалшин. Но и наха цхьана агӀора, хӀара цхьа гӀо а хилла, дуьне гӀо а хилла, хӀара цхьа Ӏедал дӀахӀоттахь, и наха кхин во веки веков оцу Ӏедална юххе близко бохкийтар боцуш хӀума дан деза ма хаьа суна, и нах буй именно. Уьш мегар дац уьш к власти бахкийта, хӀунда аьлча цхьа бух боцуш, цхьа экономический, политический, цхьа хӀума будущее йийр йолуш нах бац уьш. Это личные корыстные цели, бандитизм, убийство, грабежи, всё этим будет, под лозунгом, конечно, ислам. Уьш и нах чӀогӀа совцабан безаш бу шаьш болчехь. Нохчаша осознать дан деза шаьш хӀун некъ хьоьжуш бу, дац. ХӀара чӀогӀа шанс елахьа, хӀара нагахь санна олае хӀуманна, дийшар ма яхка. И меллега, вот сиска лекъ, какое-то время надо уделить политике, дуй, шайн дегӀана, шайн бешина цхьа дика хир долуш. Къахьега деза массара. Всем охота хаза на расслабухе жить. Ларло, Ларвалар доьху. Делахь, арара вайна гӀо ца хилахь, вай цхьа а даха дог дац шуна оцу пачхьалкх бохучунний, маршонний бохуш долу хӀума дуй. ХӀокху Западера, Европера вайна гӀо ца хуьлий, а и гӀо дайта гӀерташ цхьа а вац шуна хӀорш. ХӀокху хӀорш и дайта гӀерташ вац шуна, единственный. ХӀокху религиозный, радикальный оцу тӀехь и Ахьяд Идигов гӀар бац цу некъа тӀехь дӀагӀерташ, но и конституци юй, и ю цара незаконно йина йолу поправкаш, и кӀур буй цара йина йолу. И ю церан ошибка, гӀалат. И бахьанехь цаьрца а дуьйцур дац шуна хӀокху дуьнено цхьа а хӀума а. Цундела кхузахь цхьа а даха дог дац шуна, даже вай временно хӀокху дуьнено гӀо а ца дина я къобал ца дина, вай даже маьрша довлахь, иза а временно ду шуна. Вай хӀинца и Ичкери маьрша йолчу хенахь хилларг дуй, иза хаос хир ю шуна, обратно юхане гӀазкхий коча бохур бу шуна. Цхьаннара гӀо ца хилча, вай цаьрца ларор далахь дацахь, и шуна хӀоранна хууш ду ас дийцча. Изза картина хир ду шуна юха цӀела карчош, юха а хӀара бала, хӀара сингаттам Ӏовшича. Цундела хӀораммо ойла еза тхуна. И лар тӀехь доцуш долу хӀумаш дуй, шен даллалц долу хӀума шена далле юкъахь лелош, шен Далла Ӏамал еш, шен ша деш дерг шена деш, шен гӀуллакх дӀахьажа веза хӀо метта. ХӀора а хӀокху дуьнен чохь кхин а шорта меттигаш боллушехь, бусалба пачхьалкх шайга йоллушехь, ша верг хӀокху Европе хьагӀерташ ма ду вай. Почти ах къам ала мегар долуш. Европе хьа ма даьхкина вай, 300 с лишним тысячи нохчий Европехь ма ву, кхин а хьаоьхуш ма бу, кхин а бахка ойла йолуш ма бу хӀокху Европе. Шайн цӀа ца гинарг гина нах ма бу кхузахь. Керла ма деана, шайн цӀа гӀуллакхаш деш, шайн цӀенош деш, хӀо меттехь шаьш Ӏаш, шаьш цӀа хьа ахчанаш хьийдеш Ӏаш ма бу кхузахь нохчий, вайна хаа ма хаьа и массарна а. ТӀаккха хьайна деш долу гӀуллакх хьайн къоман хӀунда ца лаьа хьуна и дан? Оцунна ойла ма еза вай. Хьайн меттиг ма кечбина Европе веана, бусалба пачхьалкхе Афганистане, Ираке, Эритрее, хаза дӀа а вахана хьайн гӀийла эхарт а дууш, хьайн Дала бога деш, хьо цӀахь хьала вахьа вуьтуш вацахь, цига дӀавахалушшехь, Европе хьа а веана, цхьа а хӀуманна брезгат а ца деш, кхузахь белхаш беш кхарна, сом доккхуш Ӏаш ма ду вай. ТӀаккха ваьш кхузахь вайна мегаш долу хӀума вай цӀахь хӀунда ца мегаш ду вайна? Шен гӀуллакх деш, шен нохчийн гӀуллакх, Ӏадат, культура гӀарчӀ дӀа а хӀоттина дона. ХӀокхара юьйцург и пайда боцу къамелаш, ЛГБТ-ший, хӀун динарший, ша иштта йолчу хӀумано бен и къамел дийр а дац. Ша иштта йолу хӀума юй, цо бен и къамел дийр дац шуна. Осал хӀумано бен и къамелаш йийр а яц шуна. Иза а шуна массарна хаа хаьа. Шен цӀена дог-ойла йолу нохчичо и хӀума дуьйцур дац. Кхузахь тахана дуьненан царна цхьа хӀума нисдина ца хилча, дуьненан царна цхьа хӀума лелош ца хилча, гӀуллакх хир доций хаа ма деза, вайчул а 40 с лишним Чечне яллал территори йолуш, 40 с лишним миллионов волуш я украинец. 50 с лишним пачхьалкх тӀе а хӀоьттина, массо а агӀор ахчанца, герзанца, шадолу хӀуманца гӀо деш я лара а ца еш йолуш ма ю Россица. Эцу хӀуманашца просто сопоставить дан ма деза и хӀуманаш. ГӀуллакх хир далахь дацахь, просто смешно ма ду и хӀуманаш дийцар, неграмотность ма ю и. Вай къаьхьа дийр ду, вай хӀара дийр ду, вай первый баьккхина болу толам а, цхьа жиммал Ельцин волу хан цхьа более-менее демократи ларйо бохуш цхьа моттарш лелош, дуьнен чохь долу хӀуманца мелла а ларлуш, хӀокху дуьнено новкъарло еш, иштта цхьана агӀор лаглоцуш, кхилоцуш, цхьана агӀор выход елла, иштта аьтто белла, паргӀат девлла ма дара вай. ШолгӀа тӀом болабелча хӀун хилира? Полностью ша долу дуьне къахка а дина, блокада хӀоттийна, цхьа журналист, цхьа иностранец, цхьа да дона, нохчий чу а ца вуьтуш, хьан чу а баьхкина. ХӀун ди цара вайна тӀехь? Иза дийр ма ду цара хӀинца а. Хьо дуьненан цхьа внимание вайна тӀехь ца хилахь. А и внимание хилийта хьайца ларам хила хьайна лууш валахь, хьан а хила беза и ларам. Хьан кхерча ненависть йолуш, хьуна хӀокхара гӀо дийр ма дац. Я хьо мила ву, я со мила ву. А хьайна луург лелош, хьайна луург дийца а дуьйцуш дона, юха хьуна цхьа обязанный, хьуна цхьа да вац обязанный, цхьа а хӀума дан. Но хьан бакъо ю и гӀо дайта, хьуна и дайта хиъчахьана. Хьан бакъо ю, кхечу къаьмнаший, кхечу пачхьалкхаший санна, хӀокху дуьнен чохь долу низам юкъахь. И вайна леладан ца хоийта, я и леладан цу тӀе ойла вай ца йогӀийта. ХӀунда аьлча, опять же, и бусулба дин чу детта. ХӀун юьхь дина, кафирский, тагут, магут, хӀун юьхь динарг, муьн юьхь динарг, дин чуьра аравер ву, тхьовтӀа вер ву, подвал чу вер ву. Ва хьан корта бац? Но мозг яц хьуна Дала елла дона, ойла, Къуръан дац хьуна Дала даийтина. Хьайн мозгаца хьайн гӀуллакх де, хьайн ойла е. Нахе ла а ца доьгӀуш. Цундела дуьнен чохь долу хӀуманна тӀе вай ца нислахь, цхьа а шанс яц шуна вай нохчий. Цхьаллиг цхьа шанс. Ца луш дона. И ша йолу под прикрытием хороший русский бохуш йолу, ша йолу КГБшникаш дона, гонах гуллина, царна юкъе хиъна дона. И Горский республики, и кӀур буьйцуш лелаш цхьаъ ву. Иштта лелаш вуьш бу, иштта лелаш вуьш бу. ШариӀат ший, хӀун юьхь динарш ший. И Ичкери бо дош ший, и 92-й год къомо хаьржина, и конституци, и ши хӀума доцург, ша долу хӀума лелош бу-кх и нах. Ша долу хӀума. Несерьёзно хӀума ду, хьайн долу хӀуманна тӀе дӀа а гӀоьттина хьо. Хьо дӀавоьдуш ца хилча дона. Цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, цхьаъ лелош, важа лелош дона. Хьан серьёзно хетар ву? Со-м хетар вац, я суна хетар вац, цхьа а серьёзный. Кхин кефиршка муха эр дара те, уьш дехар дина, Ӏехадайтина цаьрга шу, вилет деш ерг. Просто царна там бан. Уьш цхьа а Ӏехо оьшуш ма вац, я цхьа а Ӏехо вай цхьанна несла а дац, я цхьанна дена, я хьестадала оьшуш дац, я вай обязаны дац цхьанна дена, я западна, я Европана, цхьанна дена хьестадала оьшуш дац вай дона. Я просто хьайн дуьнен чохь мегаш долу хӀума дуй, оцунна тӀе дӀагӀоттахь, и всё, ваьлла ма ву хьо. Ца мегаш долу хӀума Ӏад а дити хьо, хьо я бог земли вац хьо, я избранный ма вац хьо дона. Ас цхьа а хӀума признавать ца до, ас сайн луург до баха хьо, хьо никто ма ву хьо. Тахана дуьне мел ду волавелла лелаш дона, кхечу пачхьалкхашна низам кӀела а вахана, цара аьлла-аьлларг а деш Ӏаш ма ду вай кхузахь. И къамел муха до цхьамма а, аса я цхьамма а. Хьо дуьнен чохь вай даим олуш ма ду иза. Бусалба пачхьалкхаш, христианский пачхьалкхаш, буддистский пачхьалкхаш, массо а динехь дерш, доцурш, атеисташ, ша верг вовшах а кхетта, барт бина. Вовшийн ларам хир бу вай, вовшийн дона динца а ларам хир бу вай, культурца а ларам хир бу вай. Оьшучунна цхьа хало тӀееача, гӀо а дийр ду вай аьлла, цхьа барт бина, цхьа йина низам ма ду хӀокху дуьнен чохь. Хьо цуьнца хьо дӀанисвеллачахьана, хьайн гӀуллакх де цуьнца дӀа а нислой. Ваха хьайн пачхьалкхехь ваха ма ло, хӀокху Европехь 20 шо, 25 шо а делла Ӏаш ма бу нах. И 20 шо, и 25 шо хьайн маьрша махкахь даккхахь, хьайн махкахь ма ву хьо всё равно, хьайн луург дийца а, лело а. Маьрша ву-кх хьо, только дуьнен чохь долу низамца хилахь, и всё. Кхин бохуш хӀума ма дац. И ца хилчи, хьо ца хуьлийта. Тахана афганцаш муха ма ца хиллийтара. Вайн гуш ма бу афганцийн хьал. Доккха ма ду дона, адамаш хила, къам хила, дӀа ца боьлхуш. Всю жизнь оцу коьллаш юкъахь бохкуш бу-кх и нах. Да, долу дуьнен чохь тӀелаьцна долу низамаш ма дуй уьш. Принципе кхузахь цхьаннигара хӀума дегӀа ца дезаш, хӀораммо ша дан дезарг дайта, оцу хӀуманна вынудить ван везаш ву кхузахь ша. И принудить бан, уьш леладайта, и вынудить бан. Вай а цхьаъ хила ма деза. Вай ца хилча, кхеран хуьлийла ца хилча, цхьа такие еш, разные исламские государства, ши шариӀат, ши цу тӀехь, цу юкъахь цхьана блуждать деш лелаш а дац. Оха цивилизованный мир юьйцу, вон шайна юкъахь дӀасакхуссу ша долу хӀума дац. Шайн бакъо, права человека, я кхин шайна нормально дӀа Ӏаш бохуш дац. Иштта шайна юкъахь нормально кхетам берг, шайца тарлуш верг хьан юкъе а вохуьйту дац. А остальные все дебилаш, лела ца хууш берш, гӀаскхаш облапошить веш верг, кхечара облапошить веш верг, иштта цхьана шен идеологишкахь блуждать деш дӀалелах. ИбрахӀим, иштта цхьа постоянно ду сайн вопрос, дац иза? Сайн накъосташка а ло ас иза, дац? ЧӀогӀа лалара иза хӀуманна тӀехь хир. Баккхийчарна дика хуур дара и хӀума. ХӀинца вай с 92-го года долу вай и Ӏадат дац, и конституци. Иза эцу хӀуманна тӀехь, хӀинца хӀокху хене довллалц хьадаьхкинчу хенан чохь, эцу хӀуманна тӀехь чекхволуш волу таг, цхьа а политический агӀо я вукху агӀо, цхьа а хаавеллий вайна юьхьӀаьржа хӀоьттина? Именно эцу вай цхьа а хаавеллий вайна политикехь, кхечанхьа, эцу хӀуманна тӀехь, вай Ӏадаташ тӀехь юьхьӀаьржа хӀоьттина цхьа а хаавеллий вайна вуьйцуш, чӀогӀа интересно дара. Ну, хьан вопрос риторический ду. Вот конституцино юьхьӀаьржа хӀуттучу агӀо хӀума ма дац цунна чохь болчу лацам буй. ТӀаккха уже цунна жоп дала а ца оьшу. Цуьнца хьан веачарна цхьа юьхьӀаьржо хуьлуш хӀума дац цига абсолютно. Амма бакъ ду цу Цигахь кхин цхьа хӀума ду, ма, тӀетоха оцу риторический вопросан. И оцу Джохаре цӀе йоккхучу хенахь, и конституци цунна юххехь хьахайо, чӀогӀа дика конституци ю, Джохар президент волчу хенахь юкъе яьккхина. Цо яьккхина, цуьнан цӀе йоккху, и цо яьккхинчу санна, иза-м парламенто къахьегна и яьккхина ю, цо хьаьгна цу юкъехь къам. Амма, ну, иштта и хьахо-кх, тӀаккха цуьнан цӀе ой оцу конституцино кхин а хьала ой цуьнан цӀе. Вай первый президентан цӀе. Иштта хӀума ду-кх, хуучо, вай конституци евзачо, иштта иза а хьахдо. ТӀаккха юьхьӀаьржо мичара ю мелхо, юьхькӀам бу-кх, юьхькӀам бу-кх, иштта конституци царний болх бича, и низам дӀахӀоттийча, оцу тӀехь халкъ хилча, юьхькӀам бу-кх. Вайн массарна. Вброс яц, уьш дукха ю, цхьа Джохар независимость дӀакхайкхина, и Джохарс конституция яздина, и Джохарс просто и конституция ларйина, оцу конституцино бохуш шуна тӀехь чекхвала хьаьжа иза. Да, цигахь цхьа момент ю, кхин а ду. Ну, он чётко ша хьадуьйцуш ма вара, кхин специалисташ бац, хӀара совковый наследие ю, хӀокху юкъахь коррупционераш бу, кхин а ду. Просто дан хӀума дац хӀокху иштта. ТӀаккха иза сразу за один, одномоментно иштта далуш ма дац, до Грузия целое поколение хьалакхиира. ХӀокху Западе деша хьаоьхуьйтуш дац, чтобы Грузия, и то тахана оцу гӀазкхашна кӀелхьара ю иза. ТӀаккха иштта, одним словом, и Джохарна цхьа тӀекхуьйсуш долу хӀуманаш, и Джохарс независимость дӀакхайкхийра, и Джохарс хӀун дина, конституция яздира, и хӀун ала Дудаева вахьа а хиъна. Цхьана Маугли чуьра борзан тӀера борз йиллина, и борз вообще до, цуьнан цӀе я Юшаев ву, чётко хьан ма дуьйцу ша, геральдик автор ша ву, вай мощный художник ву иза, дац. ТӀаккха конституци тӀехь къахьегна парламент ю. Независимость дӀакхайкхинарг при Завгаеве дӀакхайкхина ю. Джохаро и шадерг в жизнь приводить деш, шена тӀеделлан долу декхарш дац, уьш просто кхачадина цо шех ницкъ кхочу барамехь ша велалц. Цундела и цхьа Дудаев, цхьа Джохар, хӀун а дина, иштта цхьа культивировать, цхьа персонах иза а дой хӀинца. ХӀинца вообще во всём интернете, во всём мире гуляет вот этот миф, да, что там Джохар и остальные абдуллаки. Цхьа до того иштта сурт ду хӀоттина. Хотя Джохар это чётко обратную сторону этого преподносил. Ша миллион первый ву. Нохчий миллион генерал ву. Ша самый последний ву боху. И Джохарс аьлча хӀун ду и? Джохар хӀун мила ву, например, я аьлча, я Джохар, я Яндарбиев, я Масхадов. Ас вообще боху, цхьана церан керахь ма дац и хӀара гӀуллакх. Нохчийн къомо дина ду иза. Джохаран лиари, Джохар, цу тӀе делла, Джохар шуна массарна а цу хенахь хиллачарна дагадаа декхар ду иза. Суна вуно дика дагадогӀу-кх и, шайна выгодно долчу хенахь. Джохаран дийнахь маса ламаз дан деза а ца хаьа бохуш, лелла нах бу-кх тахана, хӀинца хӀара Джохар шариӀат дезаш вара бохуш болу нах буй, и цу хенахь хилла болу Джохаран дийнахь маса ламаз дан деза а ца хаьа, тезе тохча, доӀа дан ца хууш, десятан тӀе дагардой, цул тӀаьхьа Фатихьа олуш, лелаш ву Джохар бохуш, лелла нах бу тахана хӀорш, и шариӀат дезаш вара бохуш берш буй. Вайна прекрасно дага ма догӀу и хӀумаш. Со а живую Джохар гина ву, шу а и гина ду. Вайна массарна а хууш хӀумаш ма ду уьш. Ламаз маса дан деза а ца хаьа цунна бохуш, цунах пригӀойча еш лелла нах бу-кх уьш. А тахана хӀинца выгодно ду шариӀат дезаш вара и баха, кхетий хьо? Иштта шайн пропаганда еш. ЧӀогӀа дика подчеркнул, да. То есть изначально они пытались дискредитировать наше государство, цунна в противовес шариӀаташ дӀахӀиттуш, Лабазанов ши, Гантемиров ши, Автурханов ши, Завгаев ши, Хасбулатов ши, най ша йолу и по-дружески дӀабуьйлабелла, да, цунна аьлла шаркъан дуьхьал вуй, зуда мечиг юй, цхьа хӀун аьлла дуй бохуш. Когда это не прокатило, сейчас они пытаются и шаьш дуьйцуш долу шарикаташ, да, антигосударственный, цунна тӀекхосса, да, как бы от его имени, и чтобы навязать вот эту вот антигосударственную систему. И чего они подметили, да, то же самое, да, то же самое, хӀума ду, только полностью босня дуьйцуш ду хӀинца. Шаьш против государства. Кхин цхьа хӀума ду, ИбрахӀим, кхин цхьа хӀума ду. Хьан дешнаш юкъера-м догӀу ас къинтӀера ваьлла. Хьажалахь. И демократи йийцина волу ЖовхӀар шен некъа тӀехь дӀавахара. И демократи юьйцуш, демократи тӀехь хилла волу Масхадов шен некъа тӀехь дӀавахара. И шариӀат дийцина болу нах хьалоцур-кх вай шаберш. Первый. Яндарбиев ву хьуна цхьаъ, тӀом ма болабеллехь хьуна. Катаре дӀа а вахана, Масхадовс цӀа вола аьлча, цунна кехаташ кхоьхьуьйтуш, хьо гӀазкхашна вохкар вуй, оха тӀом дӀабелча, хьоьца дерг къастор дуй, хьо Москва а оьхуш дона, хьо цӀанвайта гӀерташ хьан лелар ши бохуш, цунна лелуьйш Ӏийна вара, и цхьаъ ву. И Масхадов цу тӀе а хаийна, и шариӀат дийцина, Халимов а тахана Турцехь ву, Ахмадов а кхузахь ву, первый нападём на кафиров бехна волу Удугов а кхузахь ву. ШариӀат мел дийцина, ша берш, тахана дукха берш, дийна а болуш, шайн законна Ӏаш бу. А шайн демократи тӀехь, шайн нохчалла тӀехь, шайн комбайнаш, домаш дала лууш хиларш, дукха берш шайн Далла дуьхьал дӀабахана. Иза ма ду, и хӀумаш дац уьш, дуккха ду-кх уьш, хьан кего дехча, шорта ду-кх уьш. Один Ахмад-Хаджи тоже. Шайн юбканаш дӀа а гӀеций, Делан новкъа тӀе гӀазоте арадовла бехна волу. Иштта именно и дин дийцинарш бу, и шариӀат а, джихад а, бусалба пачхьалкх а йийцинарш бац. Уьш мичахь бу, цара хӀун хаьржина а гуш ду вайна. Цаьрга дона адамаш а хили, къам а хили, дӀагӀитти вай бехна болу нах мича бахана а, царна гӀойла а вайна гуш ду. Шорта ма ду уьш дийца. ТӀаккха выходит, хӀинца и ца караво вайна, ца хаьа вайна, вешан хӀуманна тӀехь, эцу конституци тӀехь, эцу демократи тӀехь, эцу Ӏадат тӀехь чекхваьлла волу таг юьхьӀаьржа хӀоьттина, цхьа а ца карий вайна. ТӀаккха хӀинца тахана бусулба дин, важа хӀума дуьйцуш, эцу юккъехь хилла болуш нах бу-кх вай, шорта ма бу вай, нах буй. И царна гуш ду иза, дац, дӀо международный хьалха и вай Ӏадаташ, и шадерг а чӀогӀа дуй, дика дуй, нийса дуй, бусулба нахана хьалха нийса дуй, хаьа царна, ца хууш хуьлийла ма дац и уьш. Ну, всё равно тӀелоцуш дац иза. ТӀаккха вопрос ма дой возникать, дац, хӀунда ду цара иштта? ХӀунда леладо цара? Значит, вай конкретно бух бу эцу хӀуманна тӀехь, тӀаккха иза гӀазкхаша, гӀазкхи эр ду-кх вай, муьжги балахь, гӀазкхи балахь дац, ну, Кремль ю-кх иза. А цара и целый система а йина, чтоб и вай хӀокху дуьненна дӀагайта йиш йолун дела дац, и 92-й год дац, и хӀума дуй вай гӀап аьлла хьалха тоха йиш йолун дела. ТӀаккха иза цунна тӀаьхьахӀиттина цхьа а волуьйтуш вац-кх цара. Вац и тӀаккха, иштта, выходит так. Иштта нислуш ду-кх и, дуй? ТӀаккха хӀинца тахана хӀокхара, хӀара вай политически арабевллачара, вукхара дуьйцуш долу хӀума, шадерг хӀумма а доцург ца хуьлу эццехь. Простой нахана хьалха массара а лелош дерг. Не имеет значения. ШарӀ дан арабевллаш берш, важа дан арабевллаш берш, дӀониг дан арабевллаш берш, Украинехь тӀом беш берш, кхидерг, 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 и вообще цхьанний агӀо, аша хӀокху дуьненан хьалха дац, и цхьанний агӀо нис ма ца лой, лой и нис. Цунна гам ца го иза. ХӀун ду хаьий, вай потихоньку юха оцу Россия иштта бухалара кхин арадевр доцуш, цу бух дуьгуш ду вай юха. И ду шадерг, мел долу секрета и ду. ХӀинца хьалха дуьйна дӀа болх бинарш, шайн дайша болх беш бу, кхин хӀумма а хийцаделла хӀумма а дац кхузахь. Уьш хӀинца цхьа жиммал даже олийча, хӀокхара хӀара шариӀат кхуллур дуй, хӀара шарӀ бан хир даций вай республикехь бохуш болу нах, уьш в составе России Ӏаддуьтуш хӀунда аьлча, хьалхарна цӀахь берш а бу и дуьйцуш, хӀокхузарнаш а бу и дуьйцуш. ТӀаккха иза в составе России деза бохург ду и. ХӀинца вай олийча, муха кхуллур дуй? Например, хӀорш муьлш болуш, юкъе бохкуьйтуш берш, протекторат юкъе йоуьйта ца лаьа царна. ТӀаккха и юкъе яйта ца лиъча, и пачхьалкх муха йоккхур ю цара? Муха Украина, хӀинца Украина толам баьккхича, муха йоккхур ю цара дальше? Дальше яккхалур ма яц и. Цхьа а хӀумма далур ма дац Россина дуьхьал. Россия юхар йолуш ма яц Украина шен границаш наладить ма йиннехь. Цундела хьал цхьа хӀокхара Западо ца йохаяхь. ТӀаккха хӀокхара Западо бакъо ца лахь, цаьрга шаркъа а кхуллуьйтуш дац. Кхетий хьо, иштта ципо, цундела Западина цхьа а шаркъа а ца оьшу, цхьа а Россия а ца оьшу. Цундела составе Ӏаддита деза шу алий тӀаьхьарчу. Кхин хӀумма а дац. И протекторатехь кхоьруш бу уьш. Россия ю кхоьруш. ХӀорш а бу кхоьруш Россина тӀе болх беш, церан лайш хир дезаш йолу котамаш. Цундела они хотят и протектората, и демократический Россия дӀахӀоттахьа, значит, и протекторат юкъе яйтан, просто нохчий вовшен ца летийта. Не гӀазкхий, а нохчий вовшен ца летийта оьшуш ю и протекторат. За это время хаза образовательный, хаза экономический хӀума наладить дойтуш, деш, иштта дӀайгӀийта езаш ю и система. ЧӀогӀа ца еза царна хьехаеш, а вай бусалба, вай нохчий шаьш къастийна, нохчий а хуьлуш, цкъа бусалба хуьлуш, иштта кхин цхьа хӀума ма ду, тӀаккха цхьа хьажи вирд доцуш санна дуьйцу кхара къамел. Хьажи вирдехь буьзна и мел йолу республикехь муха, царех лета бохуш, дӀахьокху, дӀахьакха бохкуш. Цундела оьшу и протекторат, кхетий хьо, кхаьрга герз ца деттийта. Юккъехь хаза. Хаза на 20-30 лет хьан протекторат дина, за это время ши чкъор хаза образование луш, хьалкхий а деш, хаза вай традици, вай мел долу культура, Ӏадаташ, вай мел дерг дӀа а кхайкхадеш, хаза и цара чукхоьллина йолу и бред яц, хьал и молларчий ши Ӏасанаш а оьций, дӀа а хӀуьттий цу маьждигехь, порят всё время и арабскую историю нам дуй, в ней коьрта чу юьйцуш дац, и нохчий потихоньку дӀа а тоьттуш, нохчалла дӀа а тоьттуш дуй, и чкъор хуьйцуш, и молодёжь хуьйцуш, и оцу кхечу цара шайн берашна передавать деш, всё арабизировать деш ду вай. А и арабизаци оцу гӀазкхашна болахь ю шайга йолуш. Цундела чӀогӀа сема хила деза, нохчий къам, жима къам дӀахьакха гӀерташ ду, кхин хӀумма а дац. Мотт а ша берг дӀабаккха гӀерташ бохкуш бу, къахьоьгуш бу, раствориться ца дайтийта гӀерташ хӀокху дуьнен чохь дуй. Цундела вай идентичность чӀогӀа ларъян еза вай, каждый чу, чӀогӀа осознать дан деза и хӀумаш. Работать надо, хаза болх бан беза, каждый ша хьекъал ду бохучо болх бан беза кху некъа тӀехь. Къахьега деза. И насчёт протектората дерг, да, иза просто гӀаьскхишна самый неприемлемый хӀума ду иза, хӀунда аьлча вай цхьа чу са а деана паччахьалкхе хуьлу тӀаккха, вай под поддержкой, под прикрытием хуьлу. ТӀаккха цул царна удар хуьлуш хӀума дац, как империя потихоньку церан импери кога кӀелара арадовлу-кх вай. Рассыпаться дан йолу-кх церан импери. Цундела церан хӀокху бусалба де дӀахӀоттадеш берш бац, царна дӀа чу кхуссу иза. Хуй шай иза. Утка. Цхьа хӀун а динарг иштта американчу кефираш бу, церан халифат дӀахӀоттуьйтур яц протекторат хилахь. Вуьшта халифат дӀахӀотта ма еза, иштта чеченский территори захватить йина, цигахь герзаш йиций, мажош дӀа а хецна, говраш тӀе, эмкалш тӀе, иштта и даийтуш, подношить, кефирши коьртош дохуш. Дальше иштта на всём Кавказе имарат дӀахӀоттийр ю, потом халифат дӀахӀоттийр ю бохуш, цхьа иштта в этих чаяниях иштта находиться деш ма буй цхьаболу нах. Недалёкий берш бац. Та им подкидывают, что Америка хьаегӀа, иштта протекторат туда-сюда гӀаьскхаш, и царна подкидывать до. Та вукхара, о, вайн протекторат ца оьшу, такие ша буьйлало. Цу юкъахь цара президиум ву. ХӀун дина, вайн протекторат ца езий, туда-сюда. Ва хӀара ма ву, массарел чӀогӀа и хилийта еза бохуш, лелавеш ма ву хӀара. ХӀара ма ву на первом суку хьалауллур оцу. ИГИЛ дац. ХӀара санна берш хӀара. Тоже и мувахьидаш хьагула а бина, цу чохь протекторат вайн ца еза, вайн хӀун дина, кефираш хьуй, арахьара вайн ницкъ боцуш санна гойтуш ду, цхьа хӀун дина ду аьлла. Но цхьа муха хир дан, цхьана бежло юкъе цхьа ягнёнок иштта ваха а хиъна къамел деш, иштта. Вайн хӀара Павел Бушун хуьлуш вуьш бу иштта цунна тӀе а хьоьжуш, багара иштта хиш йоьхуш. Делахь иштта, хьо кира вайгӀа дац, вон цецвоккхур вара хьо, джахӀил, фасикъ бохуш дац. То есть хӀара санна верг на первом суку хьалауллур ма ву, да? Я не знаю, или шаьш цхьа дуьйцург я цхьа лелорг цхьа хир ду кхунах, наверное. Вроде баккхий нах бу. Цхьа вообще личностан иза ала гӀерташ хӀума а дац. ХӀара иштта ца дийцича просто ца долуш дац кхара. Цхьа детский мысли ю, уьш выговаривать еш. Вроде бы взрослый нах бу, при Джохаре хилла бу, при парламентах обеих созывах хилла нах бу, кхин а ду. Ваха а хиъна царна ИГИЛ-ан юкъе, короче, да? Цхьа хӀун а динарг, протекторат вайн хилла, хӀун а динарг хир дуй, мин а динарг хир дуй, бохуш. И тут же ша оцу протекторатан брезгать ца до Франци, Европе, Париже, Сан-Франциско, де букъ тӀе, короче, дац. Рио-де-Жанейро хьа а вогӀу, дац. Кефиршигара протекторат оьцуш, помогите, я политический беженец бохуш, дац, лела а лелаш. Ну, нохчийн къоман ца мага ю-кх иза, хьарамин ю-кх иза, нохчийн къоман чу са да кхане хилла хьарам деш ду-кх хӀара. ИбрахӀим, иза дика элира, Мурада аьлла хӀума тӀехь иштта вуьйш Ӏаш вара со. Царна разница яц аса нахана элира. Муьлххачу хенахь переобуваться ца дийр долуш бу уьш. ХӀинца тахана и переобуваться ца деш болу нах бац. Цара хӀинца раз аьлла, дика, действительно, протекторат хир ю, демократи вай Ӏадаташ признать деш дуй хиъча. Раз аьлла, переобуваться ца дича, иццехь, короче, дац, хӀунда вукху бухахь болчарна, Европехь болчарна, массарна а структурашна хуур ма дай, хӀара нах переобуваться деш бу. Юха уьш хьалха кхосса а белла дац, юха вай арабаьккхина болу некъ юха хадор бац цара. Уьш иштта бохкалуш буй хууш, бохкалур берш буй а хууш дац, уьш раз аьлла, перекинуться а дина, юха а вай демократи хила еза къемат де аьлла, юха арабевлла, хӀара нах гуттар а бохкалуш бу аьлла. Юха а вай тахана дуьйцуш дара хӀума, юха а хадор дац цара вай. Карор ю те вайна эцу хӀумаш тӀехь? Царна чӀогӀа хаьа царна эцу хӀумаш тӀехь лела, и выход хир ю те вай эцу хӀуман тӀехь? Бара, Адлан, юха ала йиш юй суна, ца хезира аьлла. Мурад, иза ахь элира, и нах бац, муьлххачу хенахь дац шайна и власть ешши, хӀара власть ешши, переобуваться дийр долуш бу и нах бац уьш. А вайна хаа а хаьа уьш. Шайна пайда болу агӀо дац, доцу-кх цара. ШариӀат лоцуш берш бу, важа агӀо лоцуш берш бу, кхин шайна пайда болу агӀо. ТӀаккха хӀинца хӀокху западный странашна хаа ма хаьий, уьш хӀун нах буй, хӀинца хьалха а бевлла лелаш берш. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна шайн оцу нах протекторатах, эцу вай конституцех шайн пайда хуьлий хиъча, эс тӀе уьш бевлча, юха а эцу Европо уьш бохкалур буй хууш, юха а подстава яц цара вайна еш. Юха а подстава ца йо вайна цара, эцу наха. Цара Европо хӀара нах хӀун бу хууш, признать дийр ма дац вай хӀума тӀаккха. ХӀорш хьая, хӀара, юха а хӀорш бу-кх хьалха баьхкинарш аьлла. Признать дийр дац, тӀаккха юха а вайна подстава яц цара еш. Выход муха хир ю те цигахь? Аднан, хьо цец ма валалахь, демократино къемат де чу дохьур ду бохуш, хӀинца къамел деш болу нах буй? Уьш нагахь Делан болх хилла демократи цига чу ягӀахь, божарш нускал кучамаш лело бакъо еза шайна бохуш, цигахь уьш меттахбевлча, цец ма валалахь цара. Цара еш яц и подстава, нохчийн къомо ша еш ю и шена. Вай тахана къоман бала хила беза хӀокху хӀуманна. Тахана шена тӀехь лаьтташ долу хьал, и хӀунда лаьтташ ду хаа деза нохчийн къоманна. Вайн массарна хаа дезаш ду и, и хӀунда лаьтташ ду хӀара хьал, даимна а вай иштта ирчу хьолехь хӀунда ду техьа вай аьлла. И оцун бахьана хӀоранна хаа дезаш ду, бала кхача безаш бу. Вай дӀадуьйцуш ма ду, вай ваьш бала а кхаьчча, вай сама а девлла, гӀарчӀ аьлла, тоха а делла, вай ваьш вай гӀуллакх ца дахь, вайца бала болуш цхьа да вац хӀокху дуьнен чохь, цхьаллиг цхьа да. Ну, ахь и дайта дезаш ду и гӀуллакх. Кхетий, тахана хьо а ӀадӀийча, со а ӀадӀийча, кхин верг а ӀадӀийча, таппел ӀадӀийча, аферист ерг, йохкаелларг, ша ерг хьалха а йолий, уггар хӀума хьадолучехь ерш, уьш хуьлуш ю даимна, йохкаелларг а, аферист а, эш буттуш ерг а, тешнабехк беш ерг а, ша ерг хуьлуш ю сом хьадолучехь. Кхетий, цундела и нах гӀерта массо а Ӏуьрга а, тӀаккха хьан а гӀуллакх цо дуьйцу, сан а гӀуллакх цо дуьйцу. ТӀаккха кханалан цуьнан гӀуллакх дика хуьлу, вайшиъ тахана санна балехь вуьсу. Например, хьайна тахана цхьаммо Ӏадлан бохуш, хьан цӀе а йохуш, царна чу а хайна цхьа къамел дича, и хьайна мила ву хууш хилча, ахь дита ма ца дуьту и? Ахьа а ца дуьту, цхьанна нохчичо шена тӀе хӀума доцу хӀума кхоьллича цхьа, цхьа хӀума тӀе, шена тӀехь доцу хӀума дийцича, жоьпе ма озо вай и стаг, хьан волахь хьуна, хӀун мичахь хӀун гина хьуна, хьо хӀун дуьйцуш ву сан цӀарах бохуш. Я цхьаьнций цхьа барт бина, цхьа бизнес хуьлу хьан, цхьа хӀума хьо деш хилча, хьоьга хаьттина хӀума а доцуш, хьоьга дагаваьлла а воцуш, хьуна букъ тӀе яхьаш догӀна, шен гӀуллакх деш, хьуна тешнабехк беш воллуш хилча, иза а ахь дойтур ма дац. Иза ду тахана вай дан дезаш дерг. Иза вайна тӀе кхуллуьйтуш йолу цӀе юй, вайна юкъахь лелаш йолу хӀара цхьацца йолу боьхамаш юй, хӀокхара кхуллуш йолу цӀе юй, и хӀора нохчичо ала дезаш ду. Вистхила везаш ву, сацо дезаш ду и хӀума. Вай и ца до, вай иштта Ӏад Ӏаш ду шадерш цхьамма дийр дара иза-м бохуш, цхьаъ вогӀур ву моьттуш. Цундела вайна иштта хьан тӀекхуьйсуш ду и шадерг, цундела вай тахана дуьненна хьалха радикалаш ду, террористаш ду, бандиташ ду, экстремисташ ду, ден букъ бу. Вай бехк бу иза. Вай кхача безаш бу и бала. Вайна тӀекхуьуш долу хӀума вай кхоссийта дезаш дац. Нохчийн цӀе а йоккхуш, цхьа дина вон хӀума а вай ара а девлла, тхан цӀераш ма яха, тхо оскорблять ма де. Оха дайтина дац, тхан ницкъ кхаьчча оха дойтур дац, я тхоьх хьакхалуш бац и нах. Шун берш бу тхуна и нах ала дезаш ду вай, къомо, вай и ца до. КхидӀа долу къаьмнаш ма до ша мел волчу шен гӀуллакх. Массо а метте малейший шайн гражданинах цхьа хӀума хьакхаделча а, посольство а, кхин а дипломаташ, кхин верг дӀа а кхойкхуш, жоьпе а озош. Ткъа вай цхьа а хӀума яц, цхьанна дӀакхайкха а, хьакхайкха а, я тӀегӀотта а, дӀагӀотта а. ХӀокху аренца Европехь гуш ма ду вайна. Элементарный за эти 25 лет цхьа точка яц-кх нохчийн. Шайн нохчийн гӀуллакх дийца а, къасто а, защищать дан а цхьа хӀума дина ма дац вай. ХӀунда ца дина? Ша верг бусулба дин дуьйцуш, и хӀума дӀа дин чуьра аравер ву хьо бохуш. И кхерам иштта уьш дуй, оцунах вай поддаваться а деш. Хьан и болх беш берш гӀазкхий бу. Церан агенташ бу, агентура ю кхузахь. И дин использовать деш. Вайн гуш ма ду, чача чохь цхьа ма хуьйш. Не то что балха вахара иза. Государственный здание чу стройки ваха а ца мега бохуш. И бурда чу а юьттуш. И подхватывать еш Ӏаш ма ду вай. Цундела вай тахана гӀуллакх иштта ду-кх массо а меттехь. Цхьа а дош дац, я цхьа а ларам бац, цхьа а хӀума яц. Ша верг хьадди-ведди лелаш ву-кх шена гӀо мичара хир дара те бохуш. Цхьа адвокат воцуш, цунах гӀуллакх ца хилча, води-води кхин адвокат воцуш, цхьана организаци обратиться деш, цхьа а ма тергал ца деш. Иштта лела-кх. Цундела хьайн личный, хьайн бала буй, хьайна оцу къомана вай сагатта, хӀораммо вай вовшийн сагатта деш далахьара, иштта хир дацара. И ду вай болх. Кхин хӀума дац. И иштта хаза лууш вара со, и дац, действительно, с 90-х первый том дӀабаьлча, 7-го года ду вай иза, дац. И адамо меттах далара чӀогӀа ледара ду. Эцу хенахь дуьйна дӀа дац, тешам дӀабаьлла, вукху агӀо дӀабаьлла, вукху агӀо дӀабаьлла. Ну, бакъ ду, эцу адаманна хаа дезара тахана дац, шаьш дӀанисделларш бу, хӀокху Европехь бу, гӀийла бохкуш бац, меций бац, нормально ду. Всё равно хаа дезара эцу адамашна шайна хьалха а бевлла нах лелийта ца безий, шайн Ӏадаташ дуй, шайн законаш дуй, хаа дезара царна эцу нахана, и царна хууш хезаш дац, и нах хьалха а бевлла, ну, вай ма къомах дац, къамелаш деш, цхьана меттехь лелар бацара, лелуьйтур бацара. Эцу адамо дац, мелла а меттах даьлла, тахана аша цхьа, делахь хӀун дийр ду бохуш дац, нисделли вай, тоьар ду, алхьамдулиллахӀ, са а даьӀи вай, 20 шарахь са даьӀи вай, кхидерг хили, ну, всё равно хьуна тӀехь, хьо таппел Ӏад Ӏийчи вуьш ву, дуьхьал ваьлчи вуьш ву, хӀун разница ю? Цул ве таппел Ӏад Ӏаччул а дац, дуьхьал ваьлла. Валар ву яц. И боху ду хьуна аьлчи, элементарно хьо таппел Ӏад Ӏийчи вай бераш дуьйш Ӏаш бац уьш тахана дац хьалха кхуьйсуш. Миччанахь дӀа а бохуьйту цара, Сири а бохуьйту цара, Украине а бохуьйту цара, кхечанахь а бохуьйту цара, Ӏад Ӏаш долуш а вай. Вай бераш ма дай цара. И хьалха вай бераш ма дарий цара хьалха кхуьйсуш. Охрана ши, махрана ши, хӀун яха дина ги, хӀара вуй, хӀара нефтяной уцин юй, хӀара нефтяной уцин юй бохуш. И вай бераш ма дарий цара хьалха кхуьйсуш, вовшийн дойуш деш, тӀаккха цул тӀаьхьа и тахана вай бераш ма дай, вай таппел Ӏад Ӏаш долуш а, вай адамаш таппел шайн бераш дохка а духкуш Ӏаш бу-кх вай тахана баккхий нах. Онда ду-кх и шайн ца хууш санна и дац шаьш шайн бераш духкий. И тӀаккха и вай адам таппел Ӏад Ӏаш хилча, тӀаккха кхана Ӏуьйранна а, кхана лама а хӀу кхин доьхнарг дийр дац цара. Дера дийр, дера дийр. Эцу адаман действительно хаа дезара, Дала мукъалахь хуур ду тахана, хало лайний хаьа, вай нах дац, психика дика йоций хаьа, бехкаш бахка а ца лаьа, делахь ца лаьа. Хьайн нахана бохкуш бу-кх ахь, хьан бохкуш бу ахь. Ду делахь таппел кӀезий хилла дац, лай амал эцна, лела йиш ма яц вай. Вай муха лелар ду дац, кхана Ӏуьйранна вай берийн бераш муха дуьйцур ду вай. Иштта кӀилло хилла леллера бохуш дац. Иштта цхьа юьхькӀам болуш хӀума дац эцу хӀуманна тӀехь. Иштта цхьа вай къомах отталуш ду, и хьан цхьана кертах отталуш дац иза, цӀелла къомах отталуш ду иза. Хуург хир ду-кх вайн, Дала тӀаьхье беркате йойла-кх вайн. Амин. Дела, цхьана агӀор бехк а бац вай нехан. Аса, со а вац цхьанна бехк буьллуш цхьа. Ну, дела бехк цхьана хӀуманна буьллу. Шена тӀехь лаьтташ долу хӀуманна цхьа иштта бала кхачар, сагатдар тахана. ХӀокху чохь долу вай кхин верг шен бод бу, шен гӀуллакх деш Ӏад Ӏа луш яхь. Цхьа яхь ву ца вуьтуш, шен иштта кхечу долу къаьмнаш царна цхьа яхь йолуш, делахь кхера йолу маршо, пачхьалкх, тхан хӀунда яц те? Тхо хӀун хилла ду те? Нохчийн къам ледара ду те массарел? Армянаш йолу пачхьалкх йоцуш тхо иштта ледара хьал ду те тхайниг бохуш, иштта цхьа яхь ву ца вуьтуш, да, дӀа ма гӀерта хьайга далуг дан гӀерташ, дош аьлла а, вахана а, веана а. Дела оцу дуьххьара тӀом дӀабаьлча оцу и гӀазкхий цхьа Делан къинхетам хилла, арабаьлла, арадаккха делла, иштта цхьа бахьана хӀоьттина хӀума хилча, эцехь ца ларадина вай гӀазкхаша царна церан пропагандаца, агентураца ца ларина, хьерадевлла, поддаться ца дина, тӀаккха къам а уже и хӀума кӀорда дина, и дош доций, я хӀорш кӀаддан гӀерташ боций, шаьш кхета ма кхетта, къам а юхаделира вайн массарна а шолгӀа тӀом баьлча. Къамо мел гӀо дира, первый тӀом болуш мел гӀо дара, ша долу къам дара первый тӀом болуш арадаьлларг. Оцу кхаа шарахь кхара кегийна болу гӀурт барий, со а хилла цу юкъахь. Кхин хьуьйлера зуламаш хӀумаш ца лелийнехь а, цу юкъахь хилла со а, сан бакъдерг дийцича, цу хенахь хӀинца долу хьекъал дацара, жима вара. ТӀаккха кхуза хьавеанчул тӀаьхьа Цу цӀахь а хан ма яьккхиний вай дона. ХӀуъа дина а дона, тарвала гӀерташ, дӀа выжить дан гӀерташ, хӀумаш лелийна-кх вай хӀораммо а цу гӀазкхи оцу боьхалла юкъахь. Тахана цу цӀа Ӏаш болу нах санна тӀаккха. ЦӀера волург цӀера ваьлла хьавеана, со а хьавеана, хьавеанчул тӀаьхьа а сайн и хӀума ца диталуш. Кхуза а, иштта Ичкери маршо бохуш хилча, ша дерг цхьа ангел ду моьттара. Цхьа дог теш вара кхо. Ю иштта царна дӀакхета, юха цара лелош дерг цхьа лар тӀехь ца го хьуна, цхьа тӀаьхье йолуш хӀума ца го хьуна. Юха царна юххера дӀа а волий, кхечарех дӀакхета, юха цаьрца лелаш, внутренний кухня хьуна стагаца лелаш бен ма ца евзий, цуьнгахь доллург ца девза хьуна. Со эцу Жамбулат бохуш волчуьнца а жима лелла со. Церан политикана реза а ца вала. Царех дӀакъаьстира со. Ю эцу ЗакаевгӀарех дӀакхийтира. Цара ас кху чохь масийттаза дийцина цаьрца сайн хилларг со дӀакъастар. Церан политика со реза ца хилира. ТӀаьхье йолуш политика яцара цара лелош ерг. Но тем не менее, дӀадовлийша шу кӀаддан дийр долуш дац, аьлла, дог диллина, юьстах ца ваьлла, тахана со кхин верг, кхин верг, иштта со санна кхеттарг, хӀара хӀун ду, мила ду, кхара хӀун леладо, хӀорш мича кхача гӀерташ бу, кхета ма кхеттехь вай, юьстах а девлла, вай хьекъал дерг, вай кхетам берг хьалаьцна, и дӀахьош ду вай, и нахе дӀадуьйцуш ду. Вай хӀокху чохь даим ма-аллара, цхьанна де личность юьйцуш дац вай, я цуьнан жизнь юьйцуш дац. Ледарло, гӀалат далаза цхьа а адам дац шен дахарехь. Цундела адамийн дахарца вай бала бац, цо хӀуъа лелийнехь. Амма пачхьалкхан гӀуллакх, къоман гӀуллакх дуьйцуш волу стаг вуй ара а ваьлла. Оцо дуьйцург лар тӀехь дацахь, пайда хир болуш дацахь, я и стаг кхето веза, и кхетар волуш вацахь, цунна юххера дӀа а ваьлла, хьайн кхетам болу политика дӀаяхьа еза. Иштта и политика дӀахьош ду вай. Юьстах а девлла, дӀаяьккхина а делахь, пал йоккха лелош ерг аьлла, Ӏад Ӏалуш а дона. И а ца деш, всё равно вайга дан луург деш ду. Цундела вай дӀадуьйцуш ду, вайна дан луург, кхара дан гӀертарг вай дуьйцуш ду, критиковать деш ду. Кхеран политика ю критиковать деш. И вай бакъо ю. ТӀаккха вай критиковать дан йиш йолуш бу уьш а, амма дерг дуй и дийца деза. Доцург йийца, хӀумаш тӀекхуьйсуш, и хӀумаш ца лелош, и осал хӀумаш ца лелош. Дерг дуй и дийца деза массара а. ТӀаккха нахана гур ду иза. Наха ладугӀур ду. Тахана хӀокху тӀехӀоьттина долу хьолаца адам самадолуш ду. Хьалхалерчуьнга хьаьжча, шуна массарна а хаьа, кхо шо хьалха кху аренца нехан хилла йолу ойла суна вообще ца, иштта суна бевзаш болу, хӀокху маршонна юкъехь бу бохуш болу нах боцчеран, суна посторонний лелаш болу нехан. Вообще хӀокху хӀуманца а, даже вай пачхьалкхан байракха а, цхьа хӀума ца Ӏаш, нахаца ган ца гора-кх, а тахана каждый второй вай пачхьалкхан байракх ю гуш, машина чохь ю, массарна а Делан къинхетам бу иштта хилар, и адам иштта цхьа хӀума, цхьа толчок ю вайна езарг вай къомана тӀаккха. Тахана дуьне а самадаьлла, Россица долу хӀуманна а глобально меттахдаьлла ду хӀара хӀума, тӀаккха цу Россехь долу хӀума къасталц хӀорш юхабевр болуш бац. ТӀаккха цу хӀуманах уьш юхабевр бу моьттуш, Нохчийчохь санна иштта цхьа ловзар хилла дӀадер ду моьттуш берш Ӏехабелла бу. Йиццехь сама а бевлла дона, дохко а бевлла, шайн нийса некъа тӀе дӀахӀиттахь шанс ю хӀоранна а. Иштта хӀумаш ду кхузахь, цундела иштта нах санна юьстах а девлла, Ӏалуш а и ца деш, вайга дан луург дан гӀерташ, дӀагӀерташ ду-кх вай. Хьан а хӀуъа дийца а, мел чӀогӀа кхара хӀуъа дийца а, доцург тӀе а летар дац, тӀера дерг дӀа а дийр дац. я вай цхьанна дех ийзалуш я догуш дац. Вайна тӀехь дерг, пожалуйста, любой хӀума а хьадийца дерг, вай критик тӀелоцур ю. Иштта хӀума ду-кх, Адлан. Аьтто бойла, аьтто бойла, иштта ойла мел йолчунна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Бакъ ду. И дог-ойла хилчи а доккха хӀума ду иза таханлера дийнахь, дац? ТӀаккха жимма бахьанаш лелош далахь, кхин а доккха хӀума ду иза. Алсам бахьанаш лелош далахь, кхин а доккха ду иза. Вай леладар тера, вай дог-ойла хилар тера хир ду-кх вай хьал. И ца хууш вай а дац, нийса лелаш дацахь. Вешан Ӏадаташ тӀехь, вешан дайша хьадеана долу хӀуманна тӀехь вай дешаш дацахь, вешан, муха эр ду иза, берийн тунцхойх дешаш дацахь, берийн марзхойх дешаш дацахь, вешан тунцхой лоруш бацахь, вешан йишийн марзхой лоруш дацахь, иштта дӀадоьду-кх и, вовшийн юккъехь иштта настолько дац, дӀадоьдуш ду и хӀума. Вай эцу хӀуманна тӀера девлчи, и сема олу-кх цунах. И сема яц, и восьмёрка а хӀоьттина, и чӀог яц, еттел йолаелаш, пал бу иза. Цу чу тулгӀа тоьхна, цхьа наха нисъе езаш ю иза. Вай вешан сема тӀера девлла а дац, вай нохчий ду а бохуш, вай хьаьрбой хилалур дац вай. ГӀазкхий а хилалур дац вай. Мел чӀогӀа вайна лиъча а дац. ТӀаккха и хӀумаш Ӏадда а дитина шайн бух хилча, эцу хӀуманна тӀе уьш бохуш ца хилчи, вай простой болу нахана хаийта дезаш ду-кх уьш араюьйлуш, жоьлгаш ю, уьш лар тӀехь нах боций, цара вайна юьхькӀам ца биний, уьш вай бахьанехь вай гуттар а юьхьӀаьржа хӀиттош лелаш буй, хаийта дезаш ду-кх эцу нахана. Эцу тӀаккха нахана хуур дацара теша, лаар-кх вайн, адамаш а долуш, тахана ара а девлла, мичча дахча а дац, тхо адам ма ду, тхан хӀума, тхан Ӏадаташ а шоьлла а кӀелдуьйш ма дац, миччанхьа дӀагайта а, дийца а лаар-кх вайн, хӀунда аьлча и маршо бахьана долуш, и вешан Ӏадаташ бахьана долуш, вара да кхелхина-кх вай. Дуккха а хӀинцца вайна хьалха дац, за 300 тысяч стаг кхелхина-кх вай, и Ӏадат бахьана долуш. И 92-й годера и Конституци защищать еш дац, и мел долу халкъ ара а даьлла дац, вешан юьрташ атийти вай, вешан гӀаланаш, вешан шичой, маьхчой, вешан бераш дӀадоьхки вай, меженаш а лехьош дац. Эцу хӀуманна тӀехь чекхдовла гӀерташ, вай вара дас хьадеана маьрша ву юхара бохуш, да? ХӀинца тахана эцу тӀехь вайна юьхькӀам хир бац, вай цуьнан пусар деш дацахь, эцу хӀуманна. Пусар дан деза вай. Хуург хир ду вайн. Вайн наха меттах бевр бу, шайн наной дагабахка беза царна. Шайн ненахой муха лелла дагабахка беза, шайн деда-даьш муха хилла дагабахка беза, шайн хӀума. Ӏал-Бухарера Ӏадбита беза, Ӏал хӀун яхдинарш Ӏадбита беза и нах дац, вай вешан нах бийца беза вай, вешан хӀума дийца деза вай, вешан шадерг дан а долуш лелла нах ду вай. ТӀаккха тахана хӀокху дуьненна хьалха чӀогӀа цхьа кӀезиг дина вайх, цхьа гӀиллакх доцуш санна, цхьа ларам боцуш санна, я дуьненан хӀума ца девзаш санна, я адамалла йоцуш санна, я гӀиллакх доцуш санна дац цхьа, хӀумма йоцу хӀумаш йолуш санна дац, чӀогӀа новкъа ду иза, дац, хала ду и хӀумаш, ла, Дала мукъалахь, диканиг хир ду вайн. Массара а иштта каждыйчо шега-шегара бахьанаш лелийчхьана эцу хӀуманна тӀехь, и бахьанаш цӀена а, хаза а далахь, Дала юьхькӀам вайна хаа бина-кх цо иза. Вайна ган а гуш бина-кх цо, вай лелош долу хӀума цӀена а далахь, хаза а далахь, товш а далахь, цо ша бойу юьхькӀам хаийтина-кх вайна. КхидӀа а бийр бу вайна, Дала мукъалахь, вай цӀена хилчхьана. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Амин. Эцу Англиной, Америкой шаьш юхаер яц ма бара. Цунах дика хезий шуна цхьаьна? До победного дня дона. Короче, Россия шаьш къарлур ду я кӀадлур ду аьлла, шаьш Украина Ӏадуьтур ю моьттуш. Яла чӀогӀа галъяьлла дона. до победного дня дона. ХӀинца Англи шен базанаш еш, Украине хӀума дан гӀерташ ю. Это означает, что они оттуда не уйдут, пока не победят. Да, реально, иштта ю, Мурад, потому что слухи, слухи. А, дори. Даже вай и дийр ду, важа дийр ду, американцаш бу шайн ленд-лиз ю бохуш. Баш и ленд-лиз хьагуш ма яц. Цундела и Зеленский тахана лелачу дийнахь и шайн ленд-лиз цара ца йоьдуш, шайн махкахь и заводаш дагахь ву-кх и герз дан. Ленд-лизом обязательно им объявить ца яра, иза-м дӀа чу йоьдуш яра просто, важа ядерный держава йолу дела. Шайн аккуратно провоцировать ца еш. Как говорится, обезьяна с гранатой дуй хууш, шайн болх хьабеш бара уьш-м. Церан ресурс шайга, финансирование шайга лагӀъеш ма бу уьш, время тянуть еш. Царна хӀун ду моьтту хьуна. Массанхьа ша долу каналаш дӀа ма къевлиний цара, Россия къовлуш а ду, къайлаха оцу Турцица лелош йолу и бизнес дӀа ца къевли цара церан, къайлаха еш яра цара. Иштта цхьа движение яра кхара лелош, но факт, что цо къурд алалц юхабевр бу аьлла хеташ вац со кхин. И надежда Китайх и Индех яра, и шиъ хьахӀотту суьртехь. Западица йолу отношенеш йогӀу лууш яц, они тоже не дураки тахана, гуш ма дай царна глобальный долу хӀума Россица. Ша верг дуьхьал ваьлла лаьтташ долу Россица отношенеш нисдина дуьненаца. Шайн гӀуллакх догӀор ду аьлла ца хета суна цара. Иштта, короче, движение ю-кх цаьрга дӀахьош ерг. Кеманаш делла бохуш, цхьаъ дуьйцуш ма вара, Тесла хьо варий цхьа кеманаш делла бохуш? ХӀан-хӀа, Мурад, кеманаш делла ца бара ас. Дуьххьара украинский кеманаш дац, цара Россия бомбить йина. Как бы Россия территорию юй, хьаяьккхинарг а йоцуш цара. То есть прям к ним залететь дина. Эри герш деш йолу и нефть скважинаш и уьш бомбить еш бу-кх уьш Россияхь, и дронаш и уьш дӀа чу а хоьхкуш. Иза-м и дара, оцу Швецехь болу Къуръанний, сунний дӀахӀотташ берш бац. Уьш шайн паспорт этӀа а дина, бусалба пачхьалкхе дӀа ца боьлху, селхана юха Къуръан дагийна бах цига цхьана хьерачу. ХӀинца-м уже оьгӀаз бахана цхьа жима меттах бовла хӀума дан ма дезара церан, массарна такфираш деш Ӏаш болу. ДогӀу кӀант вай динарг а чӀогӀа къонахчул дара Францехь корта бахкар. Иза подстрекать вина, цуьнга шен са дӀа а далийтина цига. Дальше иштта Ӏойла дуй те, хаза паспорт хӀума, шу кефирский паспорт. Делан неӀалт хуьлда шуна. Аша Къуръанаш ду кхузахь дегуш, тхуна кхин, и шу ехкал саца аьлла оьшуш ма яц аьлла. И церан паспорт, шу гражданствош оьшуш ма яц. Шу хӀун аьлла, позитиваш оьшуш яц аьлла. Цхьа жесть еш, ган ца гина шуна селхана тахана. Дин чуьра арадех волу Абу Халиди Тузики ву боху цигахь сецош, юкъахь де ду боху. ДӀаваха гӀерташ цигара, да, цара дӀа ца вохуьйтуш. Ӏа дӀагӀара шу шиъ дона, шу хилар чӀогӀа юьхькӀам бохуш. Я, кхин суна цхьа са дӀадала дезаш цхьа иштта хӀума ма дац цигахь. Просто и боьха кифераш бац, Къуръанаш дегуш, уже дӀа оьхьаза ма бевлла уьш. И хӀума деш хилча меллаша дац, топ тоьхна. Всё, короче. Кхин тхуна тхан йиш яц, иштта меттехь Ӏар. Тхо, короче, Ататюрко, например, Конституци юкъа Ататюрк вала, но зато бусулба нах бу цигахь, маьждигаш ду, Къуръанаш ца дегадо, Турция дӀадоьлху тхо аьлла, я цхьана Мавритани, Судани жизни баха. Я не думаю, что это стержень тоьар. Афганистаном вообще, а цига дӀабигчи оцу кеман крылош тӀе а тийсалуш, цигара кеман тӀаьхьа а тийсалуш, дӀаюхабохур бара уьш. Ну, хотя бы Турция дӀабахча, цхьа жимма, цхьа иман хьагур дара, тӀедогӀу дац, Дела. Закон хьажахь, ма кӀентий хилла уьш. Боккъала, короче, демократи езаш ца хилла-кх царна боккъала. Делан дуьхьа лелаш бара хӀорш аьлла, иштта. Цхьа вопросам задаваться ца до аша иштта. Суна-м цхьа тамашийна хетара. Кефиршкара дань хьаоьцуш ма бу уьш. И олу цара, да, цхьа иштта шайга. Вай и къамел деш дона, сан юьхь юьйхуш. Вай Европе Ӏа эхь ца хета хьуна хьайна иштта хӀокху кефирш и паспорт кисина диллина, кхеран законаш лардеш, иштта оьшучехь хьайна адвокат лоцуш кефирский, через кефирский закон хьайн судиться а деш, иштта и хӀумаш лело эхь ца хета хьуна, иштта хьайх хьожа ца йогӀу хьуна аьлча. Кефиршкара дань вайна чу со олу цара, дац, цара любой хӀума ма карадо, дац, шайн гӀуллакх дӀанисда. Галс йолийча олу цара ма. Афганистанехь ца йолийта, да, Европехь кефирш болччохь йолийта только. Ас уже ма-аллара, впервые в 21-м веке русню бомбили. Так что события выше. Не территорию, захваченную у Украины, а именно кеманаш царна залететь деш, чохь сага а волуш, истребитель, бомбардировщикаш дуй, цаьрца царна залететь дина. По-наглому чу тӀе бомбаш кхийсина шуна гӀазкхашна. Позорище ю шуна чу. Тесла, хӀинца Арестович ма волина цара мачитто шайн украинаш. Гиний шуна? Мила вара? Церан известный блогерш бац, мел болу известный, миллионный подписчикаш болуш болу церан дукха болу блогерш, полный рост мачитто волина-кх Арестович гӀазкхашна. ТӀе болх беш ву бохуш. Тесла, и ахь бохуш дерг, хӀинца и украинский самолёташ тӀехь залететь дина цара цига, хӀинца американский церан самолёташ тӀехь залететь дан йиш яцара, именно шайн украинский тӀехь залететь дан йиш яра цара. И боху дуй хьайн? Американский самолёташ хӀинца хьа ца делла царна. Американцаш бац самолёташ луш берш, датчанаший, нидерландаший бу. Ну и ещё шведаш а дала мега. Швециш лохь вообще чӀогӀа дика хир ду, хӀунда аьлча датчанаший, нидерландаший старый самолёташ ду церан. Вообще и самолёту рознь это. Оцу кхин герзе санна, цхьа старый самолёташ делла, чтобы гӀазкхий бац совсем цхьа дӀа ца бахийта сразу. Цхьа и хӀума леладан а мега цара. Ну, американцашка, короче, самолёташ дала ца лаьа, луш берш датчанаший, нидерландаший бу, тӀаккха цара и луш дерг, иза дара цара сецош. То есть цхьа Путиница цхьа какой-то, видимо, ахь и ца дохь, тхох и дийр даций, ахь ца дохь, важа дийр даций бохуш цхьа хиллачунах тера ду цо. Цундела американцы сами не дают самолёты. Их дают вот эти. Но цара луш дерш довольно этот, хьо начале 2000-х, конце 90-х цхьа модернизировать дина деш ду уьш. Царна на 100 километров го примерно. Вражеский самолёт ду иза, на 100 километров го. ГӀазкхашчарна а го примерно иштта, может, чуть меньше, может. А хӀинца даьлла деш ду? Тесла, иза, ас боху дара хьуна аьлча, политический агӀо яц, эца агӀо, иза политический агӀо, хӀинца украинский дехьа долу мегаш, хӀара заграничный дехьа долу ца мегаш, иштта политический хӀума дац. Ага, вахархо. Это означает, что гӀазкхаши ПВО яц, и совсем хӀора дийн украинцера ПВО установкаш йохош ю, то есть ихний противовоздушный щит уже настолько большие дыры имеет, настолько они не могут прикрыть себя, что к ним начали не дронами залетать, а рисковать ца деш, а лётчик ещё больше самолёт, да, ими залетели. То есть это означает, что у них огромная дыра, и украинцы очень много установок ПВО уничтожили. Что им просто Арктикера, Камчаткера, даже и Курильские острова шера хьатекхина цара, ерриг шай страна хилла йолу ПВО яц, противовоздушная оборона. Украина гона хьатекхина цара. И то их так уничтожали, что это означает, что у них вот это дело совсем уже. Они, кстати, не могут в Украину залетать. ГӀазкхий. Дальше дуьненца дукха ПВО системаш елла Украине. Украина жима йоккха яц иштта гӀазкхаш санна территория. То есть его легче прикрыть. А гӀазкхаш, о, здоровенный, одна седьмая суши. То есть там будет столько дыр, столько коридоров, столько неприкрытых мест, что просто бей не хочу. Единственное, ракеташ вот царна украинцы шаьш яийна етта езар ю. Но то, что они самолётами залетают, это уже очень хороший знак. Буьйса дика, салам-маршалла. Шаьш яийна аьлча, шайга кхара дӀалур ю просто собрать йича али бая. Собрать аьлча, да, компоненташ эца йиш хир ю, но украинцы шаьш а йийр йолуш ю уьш, просто им нужно мобилизоваться и ца хай еза хӀума наладить е. ГӀазкхашна, наоборот, эца и де а царна, наоборот, сложностеш ю, а хьакхана и эца, и компоненташ эца аьтто болуш. Так что будет только в положении. Украинцаш, цу машинаш яц, царна цара еш йолу тюнингиг. Хьо, сравнить дича, герз а чӀогӀа дийр долуш бу уьш машинаш, чӀогӀа тюнинг еш ма бу украинцаш. Говза бу уьш хӀуманна тӀехь. Герз а дийр долу цара иштта мощный. Деш ду цара, иштта деш ду цара, юха и дан таро ю церан. Советский Союз долчу самый, мо это, квалифицированный кадраш долуш, инженерш болуш меттиг яра Украина. Так что она цу хӀуманна тӀехь говза бу уьш действительно, цхьа проблема яц, царна просто аьтто баьлча. Подводный дрон ца гина хьуна? Подводный дрон дина цара, Маричка олуш, 1000 километр доьда а доьдуш. ХӀинца, но одно дело. ЯгӀар сов, масийтта стаг тӀе а хаийна, дӀа а виго цуьнгара. Вообще бесшумный. ТӀе йоьдуш вообще хаза ца гӀаш. О, мощный йина цара. Йоккха, инзаре йоккха дрон ю. Не, не, подводный, чохь адам доцуш ю, подводный дрон. А адам деш, это совсем другое. Эца, аса боху ду, оцу тӀехула цара, хи тӀехула шай дӀаюьгуш хенахь, масийтта стаг тӀе а хиъна, цу тӀе дӀавоьдуш вара уьш. Испытанеш еш бара уьш просто бан двигатель. А вуьшта ма шен чохь искусственный интеллект долуш, шен сонарш йолуш, и глубинаш ю оцу Чёрное море. По нему, видимо, ориентироваться деш дина цара. GPS хӀума под водой кхочуш яц. Зато ты знаешь, мичахь меттехь хӀун глубина ю. И ты можешь по карте глубин в район выйти, куда тебе надо, короче. На этом основано хир ю 100%. Атта ду иштта. Вистхила мегар дарий, буьйса дика, салам-маршалла догӀучу. Маршалла. ИбрахӀимца дина хаттар хьокъехь, цхьа хӀума коьрта деанера суна, цхьа хӀумаш дага суна ма догӀу. Тумсоги цаьрга вообще хӀума уже хоьттуш дац, 1-0 йоьдуш ма йи, 500 миллионов. Дуьхьал иш 1-0 ца хуьлий, 10-0, сухую битам бу уьш. Шайн пайхамар цӀе ларво уьш нах ца хилий, шайн Къуръан сий дайта уьш нах ца хилий. Суна за последние лет 100, кхетий, кхечу пачхьалкхехь ша тӀе а лаьцна хьавеана. Шен доьзална шена даа, мала, вуза вина, больница, образование, короче, шайна ерг ша егар охьахаьна волу стаг вац, чисто не до цара хьалаьцна къаьмнаш, Ӏарбойн цигахь бан бац и дукхахберш, и гонда къаьмнаш ду хьалхара дӀахьохкуш. ХӀинца вай и крайний позицехь ма дуй, вай первый чу хахка дезаш дерш ду, уьш йистехь дерш вай ду. Боху ду, Ӏарбо гайта боху ас суна за последний лет 100 велла Европехь, пайхамаре сийлара дина, пайхамарийн хӀума ца алийтиний, Къуръан хӀума ца алийтиний. Боьрза стаг хила хуьлий те цу Ӏарбоша, интересно ду суна, висний те церан дӀа? Хила цхьа вайнаш бу-кх цара, Замбиев. Хилар, седьмом, восьмом веке, хӀинца бац. Ахча ду шайн пачхьалкх ю церан, миллиардами ахча долуш нах ма бу уьш. Валлахи, биллахи, вуй цара шайн критикинаг ма вуй цара миччанхьа. Ва хӀунда ца баьхьа шуна, хӀокхарна хаа ма хаьа, именно хьадайтан тӀаккха дога тахь аьлла дӀахадор ю. Хьаькамаш буй уьш, чӀогӀа ларлуш ма буй кхарах. Ша цӀарах санна ма кхоьруш кху нахана, ша дерг хаьа хууш. А до обычный цхьа бидалаг вуй, цунна до чу охьахууш, нах язйо, аравала, вало, ялсаман неӀарш йогӀун хьайиллина Ӏаш, гуреш богӀун неӀарий хӀиттина хьоьжуш Ӏаш бохуш. Цхьа вообще цхьа понятие йоцуш волу стаг, иза хӀуманаш хила а дуьхьа, ара а ваьккхи, цо и дойкар дойту. Иштта хьадогӀуш ду кхара, кхин цига гена хьежий, думать дан оьшу. Тумсо просто хьа а баьккхина цхьа охьабиллина корта гичи, охьа вай шин кӀирнах реанимаци хьулар ву. Тумсо шен жизни вообще дагадойтур дац йо. Инкассатор. Коьрта жов еча, Самвел, короче, да? Силиконовый хала ма цунна цо неӀнаг, хӀонаг еза хууш. Ибрахим, цо просто сам ваьлла ца бахара ша коьрта. Я проснулся от того, что кто-то яростно наносил мне удары молотком по голове. От интенсивных нанесений ударов чем-то железным. Бага эчка чам. Да, и ещё забрался на него и сидел на нём. Неизвестно. Тешаш, представь, Аллаху гӀодина. Аллаху гӀодина. Цхьа Avengers чохь хуьлий цхьа, я Капитан Америка там, или Танос. Ша и санна, он такой. Суперспособность, ма Тесла. Тешар дальше. В это не поверит тот, кто не верит в Аллаха. Никогда. Цундела, в это не поверит тот, кто не верит в Аллаха. Валлахи, я так говорю. Машалла. Манипуляция, манипуляция. Яри еш, на, ойла ца яйти, шеконаш ца бахати, Дала ца динарг хуьлуш дац аьлла, ойла хилийта. Еш цуьнан дӀасауьйтуш болу ши бӀаьрги, цо бетта етташ йолу кай, цуьнан эшна буьттуш болу нехан ша йолу замаш. Ван, и тӀуьла буьттуш нахана. ГӀелвеллера бара, цо и шена коьрта жӀов йиттина, гӀелвеллера. Представь де, ас цу хенахь и движение цунах хилла аьллачу хенахь, со-м бакъдерг дийцича тешаш вацара цу сказках. И именно и санна йолу жӀов ма юй сан, и цо хьагайтинарг санна йолу. Просто иштта цхьа сантиметр кхин лакха айам со вахьа а ца ваьхьира. Иштта сантиметр коьрта тӀера оторвать просто дӀахецна ас и жӀов яц. Лела дац, цул конкретно тентак ма ваьккхинера со. ХӀокхо гӀелваллалц коьрта жӀов йиттира шена цо бохуш. Обычно, дӀабуьйшуш хилла керта хӀума тоьхча, хӀара вайна самаваьлла-кх. Машалла. Любимчик Аллаха ву хӀара. Тор 4 яра я 5 яра, я кхийса чохь тумсо волуш, тор и царна лечу. Цигахь хӀун ду хаьий, Ӏарбо буй а хьакхин болу там, вонай, вонай. Иза, по-моему, айхьа хьахира, ас шен пропустить дий. Царна иштта стаг хьавеана, царна Къуръан дагийра, то есть эти люди на это вообще не реагируют. Ну, пошёл, поджёг, и что теперь? Кхетий, там чётко понимают, что там ежегодно миллионами экземпляров их утилизируют, Даже в самой типографии цхьана раз тӀехула печать еш, короче, дӀаяханарг сразу утилизировать ма йо цигахь, ша йолу. Лево, право, короче, гал иккхина йоьдург яц. То есть там нормально вменяемо нах бац, они, ну, Делах тешар, это всё понятно, но хӀокхара и чудуьллуш долу хӀуманаш дуй, ва хӀун динарг, шаркъан дуьхьал, ва хӀун динарг, Къуръан даги шуна, хӀун динарг ди шуна, как будто бы цхьа Дела лазвича санна дац, цхьа и кеп хӀоттийра. Ну, тут само вот смысл не в том, что Ӏарбош, короче, намного иштта взросло буй оцу хӀуманна. ХӀинца сам смысл вот этого всего в том, что эти идеологи, вербовщики, которые сидят, людям это вбивают, внушают, вербуют, суна жӀов еш, что самое лашун, неверующего это не поверит, а он и шая дага и чу а дуьллуш, и ИГИЛ чу а юьллуш нахана, а ша юха перед фактом дӀахӀиттича, вообще как будто бы ничего не было, шен хаза а ца хезча санна, как будто бы в Швеции ничего не происходит, короче, да? На полный игнор хӀоттийна иштта. Та и цара Ӏехош волу зритель вуй, цунна просто ган дезаш ду хӀара. Прям до Шарли Эбдо тӀе летташ, именно эца Ӏарбаш баца а беш, бохка а бохкуш лелийна хӀума Ӏаьржанаш бу, хӀокхахь дӀадеӀаг вайнаг ву, это. А уьш шаьш мила боьрш бац те, я боьрш бац уьш, я Ӏовдал бац уьш, цу шиннах цхьаъ хӀума ду, я и шаьш бераш бац. Ӏовдал бац, царна хаьа, хӀокхарна чу юьтуш йолу бред юй, и бред юй хаьа кхаъ царна. Царна и дин хьокъехь дерг довза ма девза шайн Ӏарб, шайн мотт болуш оцу Къуръан тӀехь баьззинарг. Цу чохь ша дерг хӀун ду, мила ду. Они понимают, цундела царна хӀара хӀокхарна чу юьтуш йолу бред юй, и оцу Къуръан чохь йоций хаьа царна. Цундела они не дураки. ХӀорш бу и Къуръан хьа а эцна. Везан Дела, хӀун боху те Дала хӀокху чохь хӀара? Дала даийтина ду кхара Къуръан. ХӀокху чохь хӀун ду те аьлла хьа а диллина, ваха а хиъна дуй, и Ӏама а дина, изучить а дина. Шена аттана дуй, аттана шена хаийта, и хӀума деш бац. ЛадуьйгӀуш бу хьуьлла цхьаццанхьара цхьа шайхо аьлли, хьуьлле оцо аьлли, вукхо аьлли. ТӀаккха и чу юьтуш ю специально. Иштта пользу шайн, ради своей цели цхьа наха лелош ма дай и хӀумаш. Суна хӀинца хӀун дагадогӀу примерно? ХӀинца и Къуръан, и хӀума дагадар, да, понятно, цхьа хӀинца и дин лелош болу, оцу хӀуманах тешаш лелаш болу нахах цхьа ца башар санна хӀума хуьлу и, да, Ӏоттало иза, понятно, это тоже понятно. И ас одобрить деш хӀума дац, и хьаъ а дахь а, и Къуръан дагадахь, хӀу ю, и Тора дагадахь, Библи ягаяхь, я это, короче, ас къобалдеш хӀума дац и, хӀунда аьлча цхьа нах лара лоруш, уважать деш лелош долу хӀуманна. Но тем не менее, цхьана хӀуманна ойла йо ас. ХӀинца иштта хьо опасный стаг ву, хьо, короче, хьо кхераме стаг ву, Дала оьгӀазло йийр ю, Дала Ӏазап дийр ду, я хӀара дийр ду, олу-кх хӀинца наха, иштта ахь цхьа хӀума дийцчи, ахь цхьа хӀума дичи, цхьа дин хьо къаьккхи, иштта ахь цхьа хьайн кхетам болуш хӀума аьлчи, вообще цец а. Но и Къуръан дагош волу стаг вац. ХӀинца ас олуш долу хӀума дуй, примерно, хӀинца дин хьокъехь, Далла гергахь ас сайн кхетамехь олуш долу хӀума дуй, цул а, ахь хӀинца сопоставить дича, цул а страшно хӀума ду-кх и Къуръан дагадар, Делах ца вашар хӀума ма дуй, ша вообще вешаш вац, ша и хӀума, короче, шена чепуха ду и хӀума, ша доказать до шуна олий, иштта дагош ду-кх цара и, например. Ну, и Къуръан дагадар кхин а чӀогӀа страшно хилчи, хӀинца суна ша дуьйцуш дерг дац, хьо боьха хӀума ю, хьо опасный ву, хьо Дала хьуна хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш волу стага. И цо дагочу хенахь ца йоккху цо и ойла дац, Дала цхьа Ӏазап дийр ду цунна, Дала жоп лур ду цуьнга олий. Значит, и шегара цунна цхьаъ дан гӀерташ ву-кх и тӀаккха, тӀаккха шеконаш ца хуьлу цунна тӀаккха, Дала цхьаъ дийр ду бохуш долу хӀуманна тӀехь, оцу хьокъехь. Деле защитить ца дало, я Дала цу хӀуманах цхьаъ дийр дац, ша ца дахь, аьлла, иштта ца нисло и тӀаккха. Иштта и ойла хилира сан цу хӀуманна, да, цу Далла гуш ма ду и, любой хӀума Дала ша жоп доьхур ма ду хьаьнга а. Делахь иштта наивный берш использовать бо-кх. И де, важа де, цӀера хьадаг ца догӀуш, Къуръан дагичи, хӀума ца деаш, тапочкаш йо ара а ваьлла, дӀавахчахьана ваьлла ву цига бохуш. Иштта цхьана использовать бо-кх эцу элементарный турецкий посольство хьалха дагийра, цхьанна турако кӀа дан ца дира. Цхьаммо миллионами бу-кх уьш Европехь, миллионами. Церан посольство хьалха дагийра, ни один турок ничего не сделал. Иштта Ӏарбой, вай ду-кх, массо а Ӏуьрг чу кхуьйсуш ду вай, использовать деш ду вай. Короче, вайна цхьаьна кхочуш ду иза. Из 1,5 миллиарда мусульман миллион бен доцуш долу, хӀуно Ӏазапехь долуш долу, цхьа деша, цхьанна хӀуманна дай боцуш, гӀелонгахь бохкуш болу нохчашна кхочуш ду те? Новкъа ду хаьа, Мурад. ХӀинца кхечаш верг, керста стаг хуьлий, кхин хуьлий, ну, европейцаш хилийта. Церан дин бакъ дац аьлча, ша ца теша аьлча, даже и дин терроризм ю аьлча, царна оьгӀаз ца боьлху уьш. Е цул тӀаьхьа юха цхьа царах сторониться а деш, прям цхьа ца хуьлу цхьа. Ну, муха эр ду хьуна, цхьа шайн прям даг чохь дерг дуьйцу къастийна, цара лело дезарг по правилам. Боккъала а церан хуьлуш йолу и злость, цхьа ненависть, цхьа отторжение, шадолу хӀума дац, и кхечи, именно вай нохчашна бен ца хуьлу-кх церан и хӀума дац. Оцу хӀуманна мукъана а ваьлла яхьара цара. ХӀей, шу тхойца хӀун ду кхечу нахера? Кхечу нахана шу йоцу реакци, шу тхуна хилла, шу тхойца царний хӀун гамо ю, цхьа иштта нахана юкъера баьккхина, даже дин тӀехула ца боху, нахана юкъера хаьржина, именно тхойга оццул чӀогӀа злость, ненависть шу хилла, хӀей. Оха хӀун дина шуна, шу ду дац ца хууш, ма йина тхо шу санна, и ша йолу, оцу идеологи юкъехь, иза политический ислам юкъехь а кхиа а кхиъна. Тхо тхаьш на волне а долуш, хӀуно чӀогӀа на волне а долуш, ну, ца хилла со радикал бохург аьлча, цкъа а цкъа. Тхо лелла ду. МагӀара тхан динан тӀе шу кхийда, аьлла, именно вай коча бохуш, мел ву кхечерг ала доцу хӀума дац, кхечерг че, то есть вайга ала доцу хӀума дац, шаьш кхечерг ца бахахь, вайга иттаза ала доцу хӀума, уггар хьалха а бевлла, хьера а бевлла, вайга бохуш бу-кх и нах, чӀогӀа тамашийна хӀума ду-кх и цхьа. Иштта гергарло лелош ма ю ша йолу бусалба пачхьалкхаш, ша берш гӀазкхашца идеально отношенеш, гергарлонаш долуш, всю жизнь при советской власти дуьйна по сегодняшний день хьабохуш ма бу уьш, цундела царна вайх дош аьлла, Россица никогда шайн гергарло догӀор дац. ТӀаккха сами подумайте, Путинан оьшуш волу любой шайх нарисовать вийр ву-кх цара, дац? Любой шайх, хьавай шу метта. ХӀара нах бара, совца гӀерташ бац хӀорш дона. Цхьа шайх везара тхуна дона. ХӀорш цхьа жимма успокоить бан волу. Ах, бен Салман хьан хьажо дац? ХӀара ву шуна волу. Эцу Навальный санна чувуллий, дӀавуллий, тоьхний, Ӏоьттиний олий. Цхьа спектакль хӀоттий, чӀогӀа хьийзош ву и бакъдерг дуьйцу аьлла, чу воьллина ву и бохуш дац. Навальный ву-кх чохь воллуш я дона, шен ноутбук йолуш, шен интернет вести еш Ӏаш. Али, всё равно хӀумашах Россия, тӀекхиа деза вай, хӀокху дуьнен чохь лелош йолу политика яц вай, нахана действительно, дукха нахана иштта цхьа кафирший, бусулба нах я Ӏуьйра цхьана заманахь дац цхьа пачхьалкхаш йоцуш, цхьа дозанаш доцуш, цхьа шайн луъ-луъчехь шайн цхьа меттиг билгалйоккхий, къаьмнаш шайн иштта цхьа определиться а дой, юха цхьа дов даьлча, цхьа поле тӀе дӀа а хӀуьттуш, дехьа-сехьа ши толпа чу-чуьйцуш хилла йолу заманаш яц, уьш и зама ю моьтту дукха нахана тахана. И дан ма дац, и хӀумаш дӀадевлла дукха хан ма ю тахана. Бусулбий, керстий, и хӀумаш вообще дан а ма дац. Бусулбанаш керст пачхьалкхашкахь бу, керстанаш бусулба пачхьалкхашкахь Ӏаш ма бу шайн вовшийн ларам болуш, шадерг долуш, вовшийн сий тӀе, дин тӀе ца кхийдачарна. Шайн ма-луъу дӀалелаш ма бу кху Европехь мел дукха бу бусулба нах Ӏаш. Иштта европейцаш бу бусулба пачхьалкхашкахь, Западехь, американцаш, Америкехь, даржашкахь дона бусулба нах бу. Иштта американцаш, иштта Ӏаш ма ду хӀара адам. Ну, вайна уллуш гарз ю, даима дац бусулба нах. Хьо даже церан дин тӀе веачи, хьо цхьана хенахь бусулба хилла бохуш, царна везар вац хьуна хьо бохуш дац. Валлахь, ца хаьа суна-м дона, вай ца дезаш болу кафирш, ах, сол къам гиъ хаийна, лелош ду-кх вай, гиъ хаийна. Цхьанна бусулба пачхьалкхо тӀеоьцуш дац вай дона. Наоборот, дац те шадерг? Тера-м ду. Шайна вай девзашехь ду гиъ хаийна лелош боху я? Ишна дан ма дац, аса-м просто сарказмом аьлла дац, керстий, бусалбий бохуш, и понятиш я ма яц хӀокху дуьнен чохь. Например, тахана хӀокху Европехь вайн любойчун доказательство ма ду иза. Хьоьга хьо бусалба ву аьлла, хьо веача хьо хӀун динехь ву, хьо бусалба ву, я тхуна хьо ца веза, я хӀара ду аьлла. Ну, конечно, къоман юкъахь шайн цхьа нацисташ хуьлу, кхин а хуьлу, вайна юкъахь а бу массо а къоманаш. Ну, Ӏедал дуй, государство юй, оцуьнан ма дац и хӀума. Законаш ма ду хӀора пачхьалкхехь, любой стаг уважать веш, любой стаг дин а, цуьнан культура а, цуьнан национальность шайга уважать еш. Хьо дӀаваханчу меттехь а, хьо вахана пачхьалкхехь, церан закон а, хӀума а, церан нах а ларам болуш хьо нийса дӀалелаш хилчахьана, цхьа а хьоьга хӀума бохуш ма вац, хьо бусалба вуй, керста вуй бохуш. И хӀуманаш ца го вай. Хьо нийса ца кхетта ас бохучух. Вайниша, шен шайн каерга йоккхур йолуш, хам дӀа а ца беш, оцу бугӀа юккъе чу урс тухур долуш, ну, шен хьагина сурт дац, ну, шаберш, конечно, хир бац иштта. Шен хьагина долу сурт иштта ма дуй царна. И иштта доллушехь, всё равно, хӀинца хьо Швецехь цхьаъ Къуръан дагадеш вуй, кхин дуй аьлла, хьаоьхуш, и нах безбеш, паникаш йохуш царна, церан Ӏедал белхалой бац, цхьа секьюритиш бу, уьш муьлш бу. Царна никогда в жизни Россияхь дийр дацара хьуна и хӀума. Сразу тӀе дубинкаш тухур яра хьуна царна, герз а тухур дара хьуна царна, хьаъ лаьцна дӀа а вигна, законно пайда боцчу воккхур хьуна, опустить вийр хьуна, шайн тӀе хьалаэлан баьхьар бацара и нах цигахь, хьо меттехь, хӀокхара ловза а беш, лелабе дела, иштта паники болуш уьш а бу. ХӀорш супер, супер добрый нах ма бу хӀара, нах хӀокхеран санна адамалла хӀокху дуьнен тӀехь хилар цец ца ваьлла, вообще цецваьлла ца ваьлла. ЧӀогӀа цхьа невозможно хӀума ма ду. Евронохчий добрый бац, добрый ма аьлча, добрый боцурш бара кхарна юкъахь мо. И 70 лет далахь кхин хан, 70-80 лет бен дацара, хӀорш а дуьнен бале бевлла аьлла. Просто демократи ю, и ду шадерг, шайн закон лардо кхара. Оцу законах кхоьруш бегабо, и ду шадерг, демократи ю, цундела свобода ю массарна а. Кхузахь диктатура елахьара, нохчий давно хьалалайна, шаберш подряд хьалалайна аракхиссина хир бара диктатура елахьара, я чубоьхкина хир бара, я Ӏазапехь латтош хир бара. Эццахь вай Нохчийчохь вайна дага ма догӀу, цхьана дийнахь хьалалабина вьетнамчаш оцу махкара аракхиссина вайна дага ма догӀу. Ша болу вьетнамчаш хьалалайна. Нахана бехк буьллучех ма дай вай. Шен хӀума а ца гуш дуй. Цундела и ду шадерг, демократи ю. Цундела хӀораммо ша динарг шена кхочий Ӏад дуьсу. Нохчаша дукха, дукха гӀурт кегабина Европехь, дукха зуламаш дина, дукха террористический организацеш юкъахь теракташ ян гӀерташ хьалийцина дукха хӀумаш хилла. А нам повезло, что здесь демократия, вайна ца кхаьчча, ша динчунна кхочу. Диктатура елахьара дуй, я исламский диктатура, я коммунистический диктатура, я кхин диктатура, идеологи кхузахь елахьара, давно ша дерш дуй, иштта къаьмнаш дуй кхузара, вай Ӏаш долу меттера къаьмнаш иштта цхьа цӀацӀамаш чу-чу гӀортина, вай гомахь оьшуш, иштта хьал хир дара хьуна вай кхузахь. ХӀорш шайн законах кхоьруш бацахьара. А этого мы не понимаем. И ю и вай юьйцу свобода. А хӀорш хӀокхеран культура ший, хӀокху къаьмнаш шай цхьа иштта ментальность ший, уьш сравнивать деш дац. Причём тут хьан, мила ву кхузахь дон, кхечу къаьмнаш цхьа а хӀума дуьйцуш цхьа а ма вац. Вай нохчий ду, вай ваьш культура ю, гӀиллакх ду, обычайш ю, ша дерг ду. Просто маьрша хила хир ду-кх вай. Цхьаннах кхоьруш хир дац вай. Даже вай дӀахӀоттийна волу президент валахь, мила валахь, цунна открыто миччахь дӀа а гӀиттина, критиковать ван йиш хир ю вай тахана. ЦӀахь санна, Ахмат, сийла делахь, Рамзан-хьаьжа, ма кӀант ву бохуш, лаахь а, ца лаахь а дона. Даг чохь цхьа хьагӀ гамо йолуш, багахь хье бохуш, къежа а къежаш лаьттар дац. Кхетий? Любойчунна тӀера дӀа а кхуьйсуш лелар ду, вай мнение дӀа а олуш, маьрша, демократи йолчу иштта хуьлу. А диктатура нах хуьлу, тамугӀна вахьара. Исламский даже, скажем, исламский пачхьалкх аьлла хӀорш примерно хилча а дуй. ХӀокхара Кадыров вицвийр ма ву, кхара просто и Кадыров да вис и олар вайна бохуш тӀебогӀур ма бу нах кхара. Цо-м шена цхьаъ аьлча, хьа а валавой, семья, цхьа семья шайга тӀе а озайой, къинтӀера валий, хӀун ваьдина, тхан боьха хӀума, къотӀалгӀайн хӀума олий, дӀадерзадо. А хӀокхара стаг вуьйр ма ву сразу шариатан дуьхьал ваьлла ву, Далла дуьхьал ваьлла ву хӀара бохуш дац. Хьа а валош, шайн новкъа мел верг дуй. ХӀинца и дукха нах буй, и шариат деза, шариат хила деза бохуш болу дукха нах буй, церан кхетам бац оцу хӀуманна, и хӀун ду ца хаьа царна. И хилча, просто шаьш каеттар луш ма бу цу юкъахь и хӀума дуьйцуш болу дукха нах. И нах коьрте бахьа, цара вообще къамел хьан дойтур ма дац цаьрга а цхьаьнгге. И ду бохуш дерг, тӀаккха тӀаьхьа хир ду и уже. Тогда поздно будет, суна хӀара моьттарий, суна иштта моьттарий, суна шариат иштта дуй ца хаарий. Там не прокатит. Хьо цара элла долу шариатан, хьо лаахь а ца лаахь, хьо реза хила веза, хӀу ца хуьлий, хьа а валий, нахана дӀа а гойтуш, хӀара Далла дуьхьал ваьлла ву. ХӀара Делан законан дуьхьал ваьлла ву. Всё, кхоьссина корта дӀайохуьйтур ю тӀера. Кхоьссина куьг дӀадохуьйтур ду, ког дӀабохуьйтур бу, мотт хьабоккхур бу. Юха кхана-м хьо метта вена дохко ваьлча, юха хьуна тӀелаталур ма дац и куьг а, ког а. Всё, пожизненно будешь инвалидом ходить. Мурад. И шариатский пачхьалкх ю цара хӀоттониг. Я хӀокхарна ца хаьа дукхане и хӀун ду. Мурад, потихоньку. И цхьа хӀума дагадайта ахь суна. Оцу цӀахь хӀокхарна деза шариӀат доцуш цхьа а пункт ца хаьа суна, единственное, хӀокхара арабевлла Ӏедална цхьа новкъарло йолу хӀумаш леладахь. ТӀаккха цхьаъ хир ду кхарна, а вуьшта шайн боххург деш, дӀалелчхьана, власть а ю кхарна, Къуръан, сунна, шадерг чисто сунна защищать деш, власть а ю цу цӀахь. Шайна ма-луъу, чисто нохчийн гӀиллакхашкахь Ӏа йиш йолуш, короче. Уггар чӀогӀа дика меттиг дуьнен тӀехь. Афганистанел 100 раз гӀоле ю-кх иза, хӀара Саудовский Аравиял, кхечара. ХӀорш ахча дезарна кхузахь Ӏаш бу, хӀинца реально, короче, цхьа а вообще я отмазка ца хета суна церан. Иштта аккуратно. ДӀаерзича хӀун дара те вай? 2 минот бен. 2 минот аьлча, 1 минот ду. Дала тобор нийса. Луург дайша. Мегар ду оцу ютубица долу и дов дӀадирзича. Чу дӀа чу юьллур ю вай. ЦӀечун иштта. Ибрахим. Хьажаза век Телеграм чу хьажий шарифун. Вокх чу дӀа чу юьллур ю шуна. Ибрахим, бомбина сагатдеш верг мила вара и хоьттуш цхьа, чохь ву шуна и чат чохь? Бамба Ӏадита, Ибрахим, хеш ву со. Окху чу кхуссур ю, юха Facebook чу кхуссур ю, видео. Дала мукъ лахь. Де, иштта кху чуьра ссылка дӀайисхуьссу шайн кера долчу мас. Ас уже Facebook чу и 28 числа сентября и 30 сентября тоже туда я перекинул, Facebook, так что там тоже вы сможете посмотреть. Да. Ӏадика, массери, марша. Ӏадика Дала йойла. Я, беркате. Ӏадика Дала йойла.